วัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการจัดงาน Startup Thailand 2017 Scale Up Asia วันนี้เราเดินทางเข้าสู่วันที่ 4 แล้วซึ่งเป็นวันสุดท้ายในการจัดงานวันนี้นะคะถือว่าตลอดทั้งวันแต่ละหัวข้อและแต่ละกิจกรรมที่เกิดขึ้นจะสร้างประโยชน์ให้สำหรับเหล่า Startup แล้วก็ผู้ประกอบการได้อย่างแท้จริงค่ะเพราะนี่คือหัวใจและคำตอบในการจัดงานตลอดระยะเวลาทั้ง 4 วันนะคะสำหรับการจัดงานในวันที่ 4 นี้เรามาพร้อมกับทีม Vertical Development and Innovation District เราจะมาสร้างเมืองในการพัฒนาผู้ประกอบการร่วมกันนะคะโดยการแชร์ประสบการณ์จากสปีกเกอร์ระดับโลกมากมายที่เขามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาสตาร์ทอัพและผู้ประกอบการในวงการชั้นนำนี้ระดับโลกเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเริ่มต้นกับคีย์โน้ตหัวข้อแรกในวันนี้นะคะเราขอนำทุกท่านมาติดตามกันเกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์ในการสร้างมหาวิทยาลัยแห่งผู้ประกอบการเขามีการจัดวางระบบและนวัตกรรมอย่างไรเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาในมหาวิทยาลัยได้กลายเป็นผู้ประกอบการที่เข้มแข็งในอนาคตมาติดตามกันนะคะเพราะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์จากทางมหาวิทยาลัยโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะที่จะมาแชร์ประสบการณ์นี้ให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันนะคะ Good morning all those in Gate. We are pleased to extend a warmest welcome to everyone to the Startup Thailand 2017 Scale Up Asia. Let's kick off the first keynotes of the day. It's very insightful and we would like to bring you to join in the University Entrepreneurship and Innovation System at the University of Tokyo.Carry around me to introduce you our distinguished speaker. Professor Chiego Kakami is General Manager, Office of Innovation and Entrepreneurship, Divisions of University Corporation Relationship at the University of Tokyo, Japan. And we are now to welcome him on the stage. Ladies and gentlemen, please welcome Professor Dr. Chiego Kakami.Good morning, everyone. Thank you so much indeed. And I'm very much honored to be part of this great community. First of all, I'll be expressing my special thanks to National Innovation Agency and Thailand's Ministry of Science and Technology for inviting me to this great conference of Startup Thailand 2017. And also, I'd like to also express my special thanks to NATO for connecting me with this great community of innovation and entrepreneurship. Today, I would like to spend almost a half an hour to talk about my experience on how in Japan we have been doing to encourage academic entrepreneurship for the last decade or so. So we have done a trial and error, did lots of failures and mistakes, but I think we have been doing a little bit better, little by little, day by day, or maybe year by year. So I hope my talk would have some help to discuss further how Thailand and Japan work together to encourage entrepreneurship and innovation. Well, let me start with this interesting slide.The gentleman over there, gentleman from the left, second person from the left, Professor Suga. When I first met with him almost a decade or so, he was wearing a ponytail and also, t-shirt and jeans. He is a great, interesting professor. And he looks a little bit formal, but I think he got the prize. You see this one.This is Prime Minister Abe. Prime Minister Abe, for the first time in history, tried to recognize young entrepreneur, just putting Prime Minister's name on it. So what we call a Prime Minister's Award. The company called Peptide Dream. By the way, Professor Suga's technology. He came back to University of Tokyo almost 10 years ago, I guess.And he was a professor of New York State University, Buffalo. He made lots of patents over there. And also he came back to University of Tokyo and come up with lots of inventions. And our tech transfer office, we call it TLO, Technology Licensing Organization, tried to help Professor Suga to create what was a patent portfolio to do business. And this company, Peptide Dream, was created
And then the gentleman next to Professor Suga was Mr. Kiichi Kubota. He's a CEO of the peptide dream. So those two gentlemen happened to come across somehow to create a new company called Peptide Dream. The gentleman, younger gentleman next to Mr. Kubota is Mr. Goji. Mr. Goji used to be official of METI. He's a young official at METI, but he decided after he finished his MBA at Stanford University, he decided to join the venture capital community. So he's the president and was managing partner of the venture capital company called University of Tokyo Edge Capital. We call it the UTech for short. So this UTech, and again, University of Tokyo Edge Capital was created back in 2004. When Japan's national university became what we call incorporated, it's what we call a university reform back in 2004. It's a dramatic reform, and I'll be talking a little bit about details later. But again, Mr. Goji, finishing his career as a METI official, and he joined the venture capital community. He's a president. He is trying to help this great biotechnology company, Peptide Dream, and very successfully. This company went public several years ago, and then the company moved to the first section Tokyo Stock Exchange. The market capitalization of this company is a little bit over $4 billion. That's a huge capitalization. Very successful. This company got the National Prime Minister's Award last year, and this company was fully recognized by the Prime Minister. Again, Prime Minister Abe tried to recognize young entrepreneur teams, putting Prime Minister's name on it. That's a very dramatic reform in Japan right now. This Peptide Dream is the biotechnology company, founded by Professor Suga and Mr. Kubota together. And University of Tokyo Edge Capital, our venture capital arm, dedicated University of Tokyo, tried to help. And our tech transfer office, technology license organization, University of Tokyo TLO, tried to help for patent or intellectual property rights management. And by the way, this company was incubated by us, and I'm managing incubation facility within the campus. So this company is a typical university startup using university technology, helped by tech transfer office. University of Tokyo's own sort of venture capital arm, dedicated University of Tokyo, tried to help them, and this company became a very successful entrepreneur team. But still, they are on the way for another new stage for the growth. But again, this company has been so successful. Again, market cap is $4 billion. University of Tokyo Edge Capital, which is very unique. This company was founded in 2004. This company is not a subsidiary of the University of Tokyo. By the way, at that time in 2004, to create any investment or venture capital company at all at that time. But now we are allowed to create a company, another investment company called University of Tokyo Innovation Platform Organization. So we have now having two investment or venture capital company within the campus. By the way, UTech has three funds. First fund is almost like $80 million. Second fund is $70 million, and the third fund is approximately $140 million. So altogether, $300 million funds, which is huge funds. They have invested more than 75 companies so far. Some of them very successful, and Peptide Dream is the most successful, transaction at the time of the initial public offering. The startups, on an accumulation basis, this data came from the Ministry of Economy and Trade and Industry. As of April last year, 2016. University of Tokyo seems to be doing well, ranked #1, and which is followed by the other national universities.
Today, I'm representing University of Tokyo. I'm very proud of this data. But I have another data of a list of University of Tokyo related startups. I have a data of a little bit more than 300 university startups based on university technology or student ideas and so on for the last decade or so. So we're trying to help either researcher of the University of Tokyo or student of the University of Tokyo by using their own technologies or ideas. So both researcher and student together. What happened to the University of Tokyo for the last decade or so? This is a very important event. That's what I call the incorporation of a national university. It's not a privatization, incorporation of the national university. University of Tokyo will be celebrating 140th anniversary this particular year. So history-wise, it's a huge, long history. But before 2004, University of Tokyo, on a simplified fashion, it was part of the Ministry of Education. Now, 2004, University of Tokyo became independent organization where president of the university should run the business, even though still University of Tokyo should rely on tax money from the government. But when I joined the University of Tokyo back in 2002 as a professor of the Graduate School of Pharmaceutical Sciences in 2002, rate of dependence on the tax money, on the money from the government, was almost like 51%. But now it's almost like 35%. Government said, because we have a problem, so therefore we have to decrease budget to allocate to you, each national university. I'm sorry to say, but even though we have to decrease the budget, but you have to think about yourself, how you can compete in a global university competition by putting your differentiation of each national university its own effort. So at the expense of the liberty or freedom or discretion, whatever you call, university should be faced with a situation where a budget from the government, Ministry of Education, has been decreasing for the last decade or so. Again, 51% in 2002, almost 35% now. So in order to maintain quality and quantity of education research, you have to get access to external funding, which might include donation from your graduates, or maybe competitive grant from either Ministry of Education, Ministry of Economy, Trade and Industry, maybe any other competitive grants, which might include NATO grants and so on. So it's a highly competitive situation. At the time of incorporation of National University, there are two major dramatic changes. First one was, as I indicated, budget is now limited, so therefore we have to get access to external funding. So in order to increase the budget for research, we have to get closer to the industry to get the what we call a joint research project. That's one thing. A second thing is that this is more important for the entrepreneurship university. That is the change of the intellectual property management role. Before 2004, as long as you're a researcher, you come up with your invention. You have to report your invention, but your invention is basically yours. But after 2004, as a researcher of the University of Tokyo, your invention belonged to the university. So that's a dramatic change. Again, before 2004, your invention, you have to report your invention, but I think your invention is yours. But after 2004 April, your invention should be reported to the university. And the university itself should be the patent owner of the intellectual property rights which you, as inventor, come up with. But again, the inventor should be rewarded. So therefore, we have made a tremendous changes of the rules of intellectual property management rule, which is very similar to that of the United States, frankly speaking. For example, you are an inventor, and your invention happens to be sexy enough to get the revenue. That's what I call a royalty. So after deduction of necessary expenses, the remaining portion, we call it the profit, for example, and the profit, 30% profit comes to the university itself. 30% comes to the department you belong to as a researcher, and the remaining 40% comes to you as an inventor.
So that is something that we change, the intellectual property management role. So now university is the owner of the intellectual property rights after 2004. So therefore, 2004, I moved from Graduate School of Pharmaceutical Sciences to this organization called Division of University Corporate Relations, where I became a professor. And also, of course, I teach entrepreneurship innovation, but at the same time, I do practice. I'm running incubation facility. I've been a board member of the venture capital company of UTech, for example. And also I do accept any kind of inquiry regarding your intention about your entrepreneurship, either from students or researcher. So any kind of consultation. So money, incubation, any consultation. And also we're trying to create what I call the mentoring network in University of Tokyo. I have a list of almost 60, 70 mentors to help entrepreneur teams to put the business more realistic. So again, for the last decades, we're trying to make every effort to create what we call an innovation ecosystem around the campus. So, incorporation National University is a very, very important event for Japan. And after that, every national university trying to come up with the idea how they have the capacity to help academic entrepreneurs, even students or researchers. Again, this is a royalty rule change, as I indicated. Again, 40% comes to the inventor. But again, intellectual property rights should be owned by the university. That is a very important rule change. This is how I see the innovation in Japan. I'm currently, trying to help, again, researcher and the students develop a business based upon the ideas and technologies. At the same time, I'm in charge of collaboration, the big industry. How we can work together. Toyota Motors, University of Tokyo work together to come up with the idea of artificial intelligence for autonomous car, for example. And we have made what we call a Hitachi University of Tokyo lab for a particular technology arena. And also we have made University of Tokyo and NEC for artificial intelligence and a research project together. So we're trying to make an effort to work with the larger organization at the same time. But quite interestingly, sometimes a larger organization, in order to make a type of innovation for those corporations, of course, sometimes they work together with researcher to create a joint research project. But at the same time, there are so many startups right now to help large organizations to let them acquire technology, not from the university itself, but from the university startups. So therefore, all of a sudden, this triangle seemed to be a more important chart for both university, big corporation, even startups. So that is very important. So I'm running the incubation facility where currently approximately 30 companies being incubated by us. So sometimes those corporations might be helped. But the larger organization, either a business partner, sometimes they are involved with the ownership of the particular startups in order to make sure that the relationship should be more smooth. So therefore, this triangle is some of the chart I always keep in mind. So I work together, big organizations, startups, and so on. On top of it, my organization is a practice organization, even though I teach. But again, historically, University of Tokyo has no business school within the campus. So therefore, I started entrepreneurship education in 2005, second year of my service to this organization. So far, 13-year history of entrepreneurship education. So entrepreneurship education in the middle, and the incubation, and also the venture capital function, and also any kind of collaboration. We are trying to play a go-between role between the large organization and the University of Tokyo. So again, this triangle seems to be a very important one. Japan, as you may be aware, big corporations used to be doing everything, what's called a linear model. So central research function tried to do a basic research and applied research at the same product development. But now, as you may be fully aware, large organizations are not able to do that
everything for it. They can't afford to do it. And also, the corporate governance, which is a very important topic in Japan right now. Shareholders try to push larger organizations to increase return on equity, for example. So in order to do that, large companies are not able to cope with their own sort of research development function only. They have to get access to technology from outside. For example, some of my companies and University of Tokyo startup, one of them is what I call a shaft. My student created a company called the Shaft. That's a 2-foot robotics company. That was acquired by Google. And then SoftBank tried to buy back that particular company almost 2 weeks ago or so, I guess. But again, Google, for example, tried to buy 30, 40 companies a year. Even Google itself, Android operation system was acquisition. How about YouTube? Yes. And how about Google Earth? Yes. DeepMind, Go, AlphaGo, for example, champion of a Go was defeated by the AlphaGo, but again, that particular company was a UK company, DeepMind. So if you just take a look at the Google itself, that's the whole system is an acquisition history. For example, General Electric, for example, at the time of Jack Welch, he was a CEO from 1981 to the 2001, 20 years. He was involved almost 900 merger and acquisitions. That's significantly. So some of them, of course, startups and so on. Again, big companies now in Japan are also trying to help themselves make an innovation, not only coming up from themselves within the organization, but also they are trying to get access to external technologies from outside. So that seems to be a very big change. When I was invited by Keidanren, that's a Japanese big organization federation, 5 years ago, and I was talking about my experience, a big company said that, oh, Professor Kagami, you're doing just great. What can I do to help you? It's almost like a corporate social responsibility context. But now it's a dramatic change. So big companies now fully aware, without relationship with the startups, they're not able to compete anymore in a global market competition. So therefore, I think the mentality of big corporation now seems to be changing, little by little, year by year. On top of it, corporate governance, pressure from the shareholders now try to encourage Japanese big companies try to work together with startups. I do also help large organizations to create a collaboration with the university. We produce almost like 1,600 collaborative research project, by which we create a lot of intellectual property rights, by the way, and has been really increasing so far. But the problem is that even though we have a lot of joint research projects with the big industry, but innovation does not come up so often. Still, my problem is that, working together, big industry, that's very important. But in terms of innovation, innovation means to me is a real products and services which might be helpful to the society. It's not a scientific innovation, and I'm talking of the innovation, that means that the products and services. But the big companies are not able to create a real innovative products within the organization. But somehow they have problems. It's a probably inevitable problem for a big organization. As I indicated, in Google and General Electric, they're trying to get access to external technologies. Companies try to put the entrepreneurship into the organization by depending on external technologies companies. This is a sort of a menu of the University of Tokyo for promoting university entrepreneurship. A consultation and also mentoring. That's very important, to make all the business plan of young entrepreneur teams realistic from the market perspective. And also we have a venture capital investment company. As I indicated, University of Tokyo EduCapital has been doing a great job indeed for the last decade or so. And also University of Tokyo Innovation Platform Corporation was created as a 100% subsidiary of University of Tokyo. By the way, this initiative was given by the Japanese government. Minister of METI and the Minister of Education together. And also we got approximately $400 million from the government to make this investment company. This money, altogether $1 billion, came to University of Tokyo, Kyoto University, and Osaka University, and the Tohoku University only, 4 universities. So by which we're trying to help technology-based entrepreneurs
using university technology for making happen for innovation. Again, incubation is a very important element, and I'm running the incubation facility where almost like 30 companies being incubated. And also we are adding one more space within the campus in almost equivalent space in addition to that. And also education seems very important. It's quite interestingly, our organization, practice organization. But again, somehow we are able to offer education. Sometimes we discover great entrepreneurs through the process of education. Of course, educating young people to be much more innovation-driven, that's a very important thing. But at the same time, frankly speaking, we sometimes discover very intelligent but highly entrepreneurial young people, either researcher or students, to help them to take a look at the possibility of being a great entrepreneur based upon university technologies. About education, University of Tokyo Entrepreneur Dojo. Dojo is like a judo practice, and we started 2015. Every year, approximately 200, 250 students enroll for the program. But we're trying to make this a program. By the way, this program, we used not to offer academic credits. But for the last two years or so, we're trying to connect our programs with the undergraduate of engineering, and then we are able to offer academic credits to the students who are enrolled for the program. So this particular year, we are lucky enough to have a little bit over 550 students for this program, thanks to the change of the programs. Now we offer academic credits. So last year 350, this year almost 550 students enrolled for the program. So at the end of the program, we have a business competition. And winners of the business competition either dispatched to Beijing to have an exchange program with the Beijing University, Peking University together, and also some of the students dispatched to the South by Southwest exhibition in Austin, Texas, in the United States. So every year we send almost 10 teams. Last year, by the way, this particular year in March, our student team got the what we call a Student Innovation Award at the South by Southwest. By the way, this award is a very well-known award because 2007, I think Twitter got the prize, and 2011, Airbnb got the prize. Happily enough, the Tokyo team got the prize for this particular year. And most of the students for my program are graduate school students, engineering department. So therefore, they sometimes have their own sort of invention. So that is very unique. In most of the cases, invention, either professor and a student, sometimes joint inventorship sometimes. So again, this is the profile of the students enrolled for my program for the last decade or so. And also we added another program, and thanks to the help by the Ministry of Education for the last 3 years, and also we are starting another program called Edge Next. This is EDGE program. We are starting the EDGE Next program from this particular year for the next 5 years. This program designed for the researcher, either PhD students or postdoctoral researchers who have never thought about the business. So the most important thing is that they have great papers. That sounds very sexy as a paper. They might be a list of the great scholars, but again, a great paper does not necessarily mean the business. So the most important thing is that how you really interpret academic paper to transform the academic paper to the showcase looks like a business, smell like a business, I should say. So what I can do, recruit some of the postdoc researchers and PhD students, again, who have never thought about the business, and start with the academic papers. So we're trying to make a question. If there's any way of using that particular technology, who could be beneficial by the technology for some reason? So we're trying to try to interpret from the customer's perspective by using that particular technology. So in the end of the program, business, showcase looks a really good business. And we're trying to encourage them to be exposed, the Silicon Valley venture capitalists, to let the students be exposed to the business community
and to make a 5-minute pitch and get feedback from the venture capitalists in Silicon Valley. So we have done that kind of education program for the last 3 years, and then we're trying to do that again for the next 5 years or so. Again, this is a public-private innovation fund program as indicated. A government tried to encourage leading 4 research universities in Japan, including University of Tokyo, try to capitalizing on the research efforts to make it happen for innovation through university startups. And we got almost like a 50 billion Japanese yen, that means $500 million to use that money for university startups. So again, there are so many, I think, great initiatives, and NEDO made a great initiatives as NEDO experts indicated yesterday, and a technology commercialization program, startup innovator programs, and STS and SCA. Those programs are very beneficial to the university startups because through those programs, university technology could be exposed to the business community, by which those entrepreneurs should go for the next step. So thanks to the NEDO, thanks to the any other government efforts, University of Tokyo I feel that it has been really encouraged by the government. Again, the government is fully involved for technology startups based on university technology. This is the last slide. I'm involved with this Asian Entrepreneurship World competition for the last 5 years. I'm one of the hosts of the program. We invite young entrepreneur teams from 16 Asian countries. We have added Israel and New Zealand for this particular year. So altogether 16 countries. Approximately 30 entrepreneur teams are invited by our own expense. And then we invite them to, in Japan, the place called Kashiwanoha. It's a Chiba prefecture, not Tokyo. But there we have, University of Tokyo, we have own campus over there. And Mitsui Fudosan, that's a real estate company, it's a big sponsor. Thanks to the other sponsorship, we're organizing the competition. The most important thing is that Japan should be still one of the centers in Asia to try to encourage young entrepreneurs. So probably the young entrepreneurial teams from Asian countries might have a business access to a big Japanese corporation. That would happen. And also Japanese venture capitalists might be interested in making an investment to startups in Asia. So therefore, this conference is organized fully in English language. So semi-final competition, a mentoring session, and also final session, all English language. So, as you may be aware, Japan is not necessarily so a great country where English is in the language of the conference. But again, this conference is fully English-spoken conferences. And, for the last 5 years, very successful. And some of the companies, even, Thailand, and my connection with the Thammasat and so on, we invite some professor of Thammasat to bring pick up some of the great sexy entrepreneur teams to Japan, and we have a competition. But again, this is not a competition at all. This is beyond the competition. We furnish a sort of a friendship, and also we are creating, how can I say, infrastructure, more or less, how we can really encourage young entrepreneur teams as Asian as a whole. And a Japanese venture capital community, angel investor, and also university as a whole might be playing some roles for it. Okay, this is the last slide, and I'm sure that you may have lots of questions. I'm working here and there, so if you have a question, please let me know. I would be more than happy to answer. But thank you very much indeed for your attention. Thanks. This is Professor Dr. Shigeo Kagami. Thank you very much to you. The experience that you share is valuable insight for us, and thank you for making the first sessions of the day productive as well. สำหรับในช่วงต่อไปทุกท่านคะเรานำทุกท่านมาติดตามกันนะคะเพราะว่าเราจะสามารถ connect ให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวในอาเซียนได้อย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันนี้เรามี travel tech startup เกิดขึ้นมากมายใครที่อยู่ในแวดวงนี้อย่าพลาดค่ะเพราะว่าหัวข้อนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ Well, everyone, if you are travel and hospitality tech startup or entrepreneur, the next session will bring you to the panel discussion on the Thailand as a platform for ASEAN travel tech.
Stay tuned with us for the experts from the tourism, travel technology, digital travel marketing, and distribution channel. The expert will join with us on the stage and exchange their knowledge and experiences as well as the idea for you to do business to become the ASEAN travel tech startup as well. We are honored with the presence from our distinguished panelists who join with us on the stage, and I'm sure this session is the promising session that make fun and enjoyment by all to everyone as well. Can we allow me to introduce the panelists upon the stage? First up, please welcome Mr. Simon Agroy, Vice President Corporate Strategy and Business Development, Amadeus Asia Limited. I think I'll go in the middle. Thank you. Second up, please welcome Mr. Songwood Apirakit, Managing Director, Thai and Amadeus Southeast Asia. Next up, Mr. Sivek Satel, the Advisor of Tourism Council of Thailand. Next up, Mr. Amonche Jinda Apirak from Take Me Tour. And please welcome moderator, Mr. Bart Beller, Managing Director, Autumn Consulting Belgium. Welcome all gentlemen, and here is your floor. Hi. Well, thank you very much for the introduction. Let me first introduce myself. I'm the moderator for today of the panel. My name is Bart Beller. Some of you might have seen me yesterday doing a presentation on corporations and startups. The introducers spoke about travel tech in ASEAN, travel tech, maybe Thailand having to become a hub or a platform. The real reason why we have this panel is because I want to know whether I made the right decision leaving Amadeus, the market leader in travel tech, last Friday, and come to Bangkok and set up a hub for travel tech. Now, that's a joke, of course. The first thing is we're going to discuss on travel tech indeed, how it is related to the other ecosystems, what the private and public sector can do. And I would like, first of all, the panel members themselves, a very esteemed panel here with a lot of experience, to introduce themselves, what angle they can bring to the panel, and yeah, Mr. Songwood. สวัสดีครับ Good morning everyone. My name is Songwood Apirakit. I'm the managing director of the Thai Amadeus. People are wondering what is Thai Amadeus. Thai Amadeus is a joint venture company between Thai government and Amadeus IT from Spain. We are the one who do the B2B business and oversee all the IT system behind all the travel agency in 4 countries, which are Thailand, Myanmar, Laos, and Cambodia. Thanks. Good, Simon. Okay. So I'm Simon Aykroyd. I head up corporate strategy and business development for Amadeus, the mother group in Asia Pacific. So we're in partnership with Kun Songwood here. And Amadeus is an IT provider to the travel industry. It's the world's biggest IT provider. We're a quoted company with a market cap of around $25 billion, and we are in 200 countries serving airlines, hotels, travel agents, rail, the whole spectrum of travel. สวัสดีครับ My name is Shivek Sajdev. I'm on board of the Tourism Council of Thailand. You can think of us as the go-to guys, so we're in between the operators and the government. So we're just in between, yeah, basically just that. Thanks. สวัสดีครับ Hi, my name is Taro, CEO and co-founder of Take Me Tour. Take Me Tour basically is the largest marketplace for local tours in Thailand. We connect more than 30 million travelers coming to Thailand every single year with the real local people for the local experiences. Okay, thank you. I see we have 45 minutes. We still have 45 minutes, even though we are already talking 5 minutes, so maybe the timer should go.
Let me quickly introduce the area, the space, okay? Travel tech itself is the largest e-commerce business in the world. It has 10% of global GDP. And when you visit startup conferences, events, you don't see this as a vertical. You always have a fintech space, an education space, a stage where you do something on health tech, but travel tech itself doesn't have that. Can you explain maybe, Simon, if I can go to you first, can you explain me what you think are the reasons for that? Well, first of all, I agree, it's a surprise. But I think that's partly a surprise to me because I come from the travel industry, from tourism industry, so I'm very aware of it and I see it all as one large opportunity. But maybe from the outside, it looks a bit more fragmented. So when we see how fintech worked, for example, in Thailand, there are natural go-to players that pull everything together. So the banks formed a very important part of that. But in tourism, it's much more fragmented. There is no sort of single driving force of corporates that pulls everything together. It's also an extremely broad category. So we talk about 10% of GDP, but it covers a huge amount of spectrum of players in there. So you have airlines and hotels, you have the online travel players. It's very, very broad and very fragmented, and it just hasn't quite gelled into one vertical just yet. I don't know why, but maybe we'll discover today why that is. Kun Shivek, I mean, maybe because the whole point is also, I mean, I'm not going to ask all the questions, so I would like this to be a conversation so everybody can do it. I don't have a job, that's good. Kun Shivek, what do you think about what Simon just said? I mean, that it's more about the way the industry itself right? is. I was supposed to say these things, but yeah, he said it before me now. But I agree with this. We had this conversation when we were walking up here, you know, saying that you can identify the big players in the banking or the securities industry, and those are the guys who comes together, you know, and create this, you can say, platform. And there is an initiative or a drive to push them forward. The same thing applies to health tech as well. There's only a few majority, you know, hospital chain in Thailand. So that's why the benefits are inclined and aligned to their strategy to create something to drive the market forward. Whereas in the tourism industry, it's all fragmented, you're right, and it's all scattered, and it's localized to different particular regions as well. You know, if you're looking at Thailand, for example, it's all different. If you go to one place from place A to place B, or from Bangkok to Phuket and Krabi, you will find that the landscape is actually different. It's not the same. So it's very hard to have that, you know, general push and drive to create a platform where everyone can participate on. So yeah, to answer your question, I agree with what Simon just said. It's what I just wanted to say as well. Okay, so there is, one hand, there is a need to become such a platform. The other thing is that it's going to be difficult because it's kind of fragmented. Now, why do you think that fintech and health tech are successful in doing that? What are the reasons that they are successful? Not the reason why travel tech is not successful. What's the reason that Kung Song would? Yeah, I would say, since I have background from the bank treasury, I would say that there are certain demand and certain need that customer needed but are not fulfilled yet. For example, those who don't have the access to financial facility in the traditional way, and even some of those can get access but not enough, meaning underserved. And there are also some certain group of people who gain the access but misuse them, right? These are the problem, and also as well as the high margin. As you see in the Thai market, there are some high margin between loan and deposit. As you see, that's for certain agreement that people want to move away from such high fee, right? And in this particular sector of banking business in Thailand, there are quite oligopoly somehow. Not many big player, and they can put in $1 million
into that area. That's why the fintech is become phenomenal. Right. Maybe it's good to give the word also to Kuntaro as being really the startup in the panel. Is it mainly also the investment that is behind fintech, or are there other things that you as a startup in the 2 years and a half that you exist have seen come across and need? So for me, I was actually discussing with my friends and then start having questions like similar to what you asked, like why we are such a big country such as Thailand for travel, why there's just a handful of travel startups or even like very small amount of travel startups. And to me, I feel like for fintech, there's a people either like private sector who actually would like to push that. It's actually related to what Simon and Kun Sivek just said. So there's more like a conglomerate somehow that like they want to push this because they have their own benefits as well. But for travel, there's like not counting airlines and hotel or accommodations, like the rest of them are very like small and fragmented. So people might want or might not want because they feel like if they just push the whole thing, either they cannot do it as a whole or either they just do it for someone else. And I feel like people might not want to push it. And then people have been thinking, okay, then there should be government jobs. And obviously still not happening yet. Can I? Sure. Can I just say something? Don't ask me whether you can say something. Just want to say make sure something. you saw my signal. Well, basically what I feel right now is that there are expertise and there are barriers, in fintech and health tech. You need some sort of an expertise to be in that industry. Whereas in travel industry, what Taro said, clicked on my mind, saying that, they're all scattered, all fragmented, and you don't really need to have that expertise to come up with your own travel business, do you? I can just open a company, and I'm not talking about hotels, but many of the hotels and in the service industry in Thailand, it's ranging from traditional businesses, family businesses. They never went to hotel school. They never took any degree, but as you can see, they have their own hotel. So expertise are not there. But whereas in banking, you do have to have some expertise, and there are regulations in the banking industry as well. Same applies to the health tech industry. Yeah. Can I? Well, not entirely agree. And let me explain this from which angle it comes. I don't think the guy from Uber ever had a taxi business, or the guy from Airbnb ever had a hotel. What I'm trying to say, it's being from a certain schooling or only the education, and you remain within the box of what is known, okay? Taro probably, this is really local tours to local guides. This is something that wasn't done before. So he's facing definitely, explain a little bit maybe, Taro, what are the problems that you face because you do something different? So one of the main problems we are facing is the awareness. I would say because we try to do something new, so we will try to do something like let anyone can be the tour guide, can lead activities, can do something new. So I feel like this is something still new. So if you ask like a lot of travelers arriving in Thailand, many of them still don't know that they can do this kind of thing yet. So one of the biggest problem for us is actually awareness. Yeah. I think you do need expertise. Yeah, okay. So I think that's one of the things that's fundamentally missing. I think there are ideas that come up around travel where people they start with a good idea, with an intention to fulfill a service, to solve a problem they know, but ultimately that problem has to find customers, it has to find a revenue model, and it has to connect to what already exists in travel today. It's fragmented, I said it's true, but there are also some backbone technology parts that you would have to connect to. You can't rebuild this whole thing on your own. And for me, the thing that I see not yet working in travel, but that we have seen work in fintech and health tech, is that injection of skill and in the injection of expertise in this particular vertical, but it has to come from corporates. There is a part for me that I see, and I am a corporate, so I feel like I have an obligation to do it. You're talking to yourself, but, right? But I'm trying to encourage more corporates to do it. I see yesterday, and many events I've been to over the past few weeks in Thailand, the government is making an effort
They are trying, they're putting their backing behind it, and the startups are keen to receive something, but there's a middleman role, and that's where I think the corporates and people like me and other corporates need to do more. So if you're talking about corporates, Kung Song would maybe, which are the key players you think that should be involved from the private sector? I mean, Amadeus apparently is really keen to do that. Actually, I just would like to add to the point that Kun Simon is saying here is that if you go back to many industry, for example in banking, the IT people who came into bank, they actually don't have to know anything about the banking. But the IT that came to work for travel agency, you really need to learn. You need to have a learning curve to get to know this complex system or industry. It's not just overnight and then you can do everything. Therefore, to come back to your point is that these big organizations in this industry, they surely find that the competition is fiercely in coming year, and therefore they need to nurture the ongoing process of having these new blood people coming to the business in order to bring some expertise from other industry coming into travel in order to make it expand. Right. So if we're looking at, we've been talking a bit on the ecosystem itself, travel tech versus what are the success factors. If you look at Thailand specifically, not only on the tourism of Thailand, I think Thailand is ideally placed, but becoming really a hub in ASEAN. So you go a little bit broader than Thailand, right? If you look at that, which would be the key players that you, from the private sector, that you would like to be involved in such a community or an ecosystem? Taro, which ones do you want? Would love to start with the government. Also the difficult one, the most difficult one. But I We'll think talk about the government later. Let's first go for the corporates. the corporates. I mean, back to I also would like to add on a bit on what Simon said previously. So the involvement of the corporate, I do feel like they will greatly help startup. But I would like also to add, like they have to feel that they need to be innovative, not just because they are forced to do so. Because if they just realize once they are forced to do so, you will be, I mean, things won't be that efficient. And also in the country level, so for Thailand, so we have to be, we need someone who is visionary enough to actually see that we need it right now, not only when we need it, or not only when we are forced to do so. So I think, I'm not sure, I think it might be similar to what Japan did. So the Olympics coming up, so they need to revise a lot of regulations and laws to cope with the upcoming Olympics. But I think we need to see that ahead of time, and then then we can do this disruptive technology efficiently. Do you see any corporates that exist today in Thailand that are ready to make that innovation leap, the ones that will come and help you? There might be some. Like I would say those, I mean, once we travel, so everyone needs to start with the airlines and accommodation space. So those big conglomerate or the company in either airlines or accommodation space need to move. Can you give me some names, Simon? Yeah, I mean, I want some names. I want to hear some names in ASEAN of corporations that should come together and really put something behind it, like what has been done by the banks in fintech. Give me some names. I'll give you some focus. Well, I think there's a group of names. The OTAs would be clearly a group, the Agodas and those kind of people, they're key. But I think that's a very narrow vision of travel tech. And I think maybe there's been a bit too much focus in the startup scene on that OTA part, on the B2C problems. I'd like to see more on solving the B2B problems. So Thailand has for example, Thailand has a huge amount of tourism experience from the servicing perspective. So a massive amount of hotels, very much in the long tail. All those hotels, not necessarily the 5-star chain hotels, but the smaller hotels, they need to be brought up to date. Their systems need to be overhauled and they need focus. So some hotel organization, an institution of hotels, whatever representative body that
that could be, they need to come forward and sort of aggregate all of that fragmented three-star hotel players. And you would need the same from the LCCs, the low-cost carriers need to come together. I mean, it's more pockets of focus than it is specific companies. And in fact, I think if you say specific companies, they tend to take the issue and steer it in the direction of their own benefit. So it should be more neutral, I think. I would like to give some background information for the audience. When Kun Simon saying about the OTA, OTA is online travel agency. When he's saying about LCC, that is low-cost carrier airlines such as Thai Asia, Nok Air, Thai Smile. And I just would like to add to your point is that what is the advantage of Thailand in becoming a hub? For example, surely we see we are in the middle of Southeast Asia. That is the one advantage we have. And if you look at the statistic, if you look at the Suvarnabhumi, how they are become bigger, they grow, the number of passengers growing around 17% from 2015 to 16. And the government is spending 3.5 billion, actually $1 billion in the next 10 years to make Suvarnabhumi growing second time from what we have right now. That's where there is the opportunity for the travel tech and other servicing. And also for developing country, and as we are also, more and more activity in the economics is moving from industrialized going to the service sector, such as travel agency and travel tech, as we are talking about here. Right. So Thailand has some USPs, right, to be based in this tourism, 17%, like you were saying, etc. I'm going to do something challenging now. I don't know how it will work out. Taro, where is your company incorporated? We both incorporate in Thailand and in Singapore. Okay, Yep. and Singapore. Yep. Why also Singapore? Because I mean, back then, once we incorporated like 4 years ago, so Thailand still nothing, no one really talk about startups. We also ourselves don't really know what startups means. And then once we see the support, I mean, not the support, like the effectiveness of incorporations, like either like electronic documents, electronically signed, and those kind of like support that help us work efficiently. So we also choose Singapore as well as Thailand as a place where we incorporate. That makes, of course, my bridge to the public sector. If you're looking at the public sector itself, so we have USPs in Thailand to become this hub. We gather all the corporations to really put some sponsoring, maybe some funding in to build this, and expertise, more important, and maybe even their customers. The bridge to the public sector, what do you think, Kun Songwood, maybe from your angle, what do you think the Thai government should be doing? Right. I myself have been involving in some of certain government agencies, such as the committee in the National Legislative Assembly. We have been seeing many things happen around us. For example, the one in Singapore, how come people who like to do business, they incorporate in Singapore, but they come to have their operation base, very big base in Thailand, in many business, as you can mention the name. The big guy in big player in hotel, the big player in retail shopping, they all came to Thailand as an operation base. And we as a government-related agency, we see that there are some gap in missing out where people cannot really come here easily. There is no one-stop service here, and that's where we should focus on how we can provide such assistance to have these corporate from outside or even inside. We really we need to promote the SME here to be able to stand up, to be able to fight with the big guy. I would like to add to that. Right. A couple of something we perhaps have to recognize within the tech community in Thailand, but specifically about tourism tech, is still quite young. You mentioned it, 4 years ago, nobody really was talking about startups.
And it reminds me of a conversation I had in a different panel a while ago, and the lady next to me was making the point about the difference between the startup scene in Silicon Valley and in China. And the question she was asked is, do you think China could be the next Silicon Valley? And she made a very valid point. She said that it's very difficult to play catch up that quickly. In Silicon Valley, they're already on their third generation of mentors. So you started with Microsoft and HP, and the second generation was then Google, Yahoo. Then you have the Airbnb and Uber. So there's a huge amount of common knowledge and think tank that's been built up in Silicon Valley. So they are a long way ahead. And she was saying that China will find it hard to catch up. Well, if China's going to find it hard to catch up, Thailand's going to find it really hard to catch up. So we will need to import and facilitate the expertise coming in, which means regulation around permits, work visas, incentives, special structures to allow or to entice that foreign expertise in, because we are playing catch up in this particular space. Shivak, I mean, you're advising the Tourism Council. You've probably been sitting in meetings where this has been discussed, etc. Can you give some insight on what is happening on those meetings? You really want me to do that, right? Yes, please. Well, in just a general overview, it's, again, I still have to, I try to paint this picture for you guys to understand that from my perspective, and I've seen around, I've been around Thailand and I've seen a few places, the knowledge is important, and that's one thing which is not conveyed. I still feel that if you're pushing it from the corporate side, or from the government side, but you have to make sure that people in the industry themselves understand the directions. And there's a big gap. It's very difficult as one formal body trying to communicate throughout Thailand. There's a lot of red tapes. There's a lot of barriers for us to go through. So it's still not clear. I still discussed with you before coming on the stage that for me, I still can't, it's not tangible to me yet, this travel tech industry, which is why, I feel that your joke is going to turn into reality when you come here trying to set one up, because it doesn't exist. Well, that's great, because that's a huge opportunity, Dan. Yeah. I mean, if it was very clear, everybody would be doing something in it. So that's, like Simon said. I would say it does exist. I can't feel it. No, not in Thailand. Yeah, not in Thailand. But if you go to India, yeah, true. Yeah. Then it's story. very tangible. There is, within each of the VCs that are funding in India, you'll see that there is some travel focus. None of them have yet been dedicated to it, but you'll see there is an intent on it. And the tech is very deep. It goes B2B. Maybe I can add something to that. A few more maybe things. You don't know Kunshivik. Yeah, just a few more things I'd like to add, because prior to this, we were talking about the support from the government, right? If you go around and see the support, this is what I've seen. Again, it's not the other categories are there. There's fintech support, there's health tech support, there's social enterprise support, but I've not seen travel tech. That's correct. I haven't seen exactly the reason why we are discussing and it's the panel. Ridiculous, because for Thailand itself, this is your bread and butter. Do you know that, just to give an extra reason to do something in travel tech. One is, of course, Thailand is the bread and butter, like you said. You need some corporations, public sector to come together, etc. But for startups as well, and this is something maybe that I learned that when I was still working for Amadeus and setting up Amadeus Next here in Asia. Do you know that like 16% of the unicorns is travel? 16% of the unicorns is travel? I mean, maybe Sam, you can elaborate a little bit on that. Why do you think that's not so well known? They don't tend to get viewed from that perspective. So it depends how you define travel, really. I think if you define travel as everything you do when you leave your front door, then yes, you include Uber and you include Airbnb. So they participate in those 16 unicorn status companies. In fact, if you add that now, the latest big stuff will be around bike sharing. So the Mobike and Ofo, they're unicorns as well. So sometimes people don't appreciate the full breadth of travel. And it's back to the fragmentation problem again. Things get classified not so much within tourism or travel, they get classified as standalones. And that's something that we as an industry that want to change this, it's our responsibility to change it. Making the link of fintech, oh, that's the banks, it's easier sure. than travel tech. Well, it's airlines, hotels, it's so many things, right? Okay. And I would like to add that in many industries, it's true, even for travel, I found the phenomenon that the rich get richer
once you are become the big guy, you have your importantness, can influence, you can get a cheaper price in terms of volume, in economics of scale that make you advantage. But then the small one can just come in and maybe just do at your living cost, but not become very rich. And that, if we can change the infrastructure somehow in Thailand to make it possible for this SME to be bigger, that would be a dream for us. Taro, I mean, this for me is a bridge to you, okay? So, I mean, you have to fight up to the big guys. So first of all, do you acknowledge that that is a big problem and it's very difficult? And secondly, what are your plans? How are you going to beat the big guys? So I think expertise are one of the things that we need more support and more help, because obviously travel industry have been around for very long time. So as a startup, so we would like to do something to disrupt them or something new. So we need a lot of inputs on external expertise as one thing. And for your second thing is how do we compete with the big guy? So I would say one of the things that we could see as a strong competitive advantage are because we have a local knowledge here. Also, because I mean, especially because I have been talking with few other guys around, and it seems like in Southeast Asia, the local knowledge are very important. You can see a lot of big unicorn finding it difficulties in order to operate or scale to Southeast Asia. Because they are like, I mean, people have been saying that Southeast Asia are like one of the huge economic region. However, there are so many different countries that do speak different languages. They have different culture. So you here. So in order to crack this region, I think the local knowledge are another things that very important. I don't think it's so much about big versus small. We're a big company, a big back end of technology, and more so than ever, we know that we need smaller companies with the local expertise, with the local presence. I think there's now a general understanding that the two can work very well together. And I would say, we're talking about the platform for ASEAN as a whole, that's the opportunity that faces Thailand as well. Create this central platform, which is the solid backbone of tourism in Asia, and then allow the local experts to attach to it to then build their local models. So try to be the center of the ecosystem. That's what the platform concept is about, and solve the problem or aim for supporting the region as a whole, not just the Thai part. Right, and one of the big problem encountered to those both small and big guys here are the people, the professional. Now we are having the problem that the IT, the company that came to base operation in Thailand now having quite a problem in finding people to fill that job. Because of why? Because of the education inside Thailand right now. I see is a problem. We are teaching people to be employer. We never teach them how to be the business owner or do have the entrepreneurship knowledge. All of those. This is the problem, and we need to do this quick. Otherwise, we won't be able to be the hub for the ASEAN. Barry, can I just, is it okay? Can I just bring us back to the point Simon was trying to say? The same model popped up in my head. You know, I was going down to Phuket, Krabi. They're really happy with the OTA. I mean, it seems like OTA are the guys who invested plenty of money creating that ecosystem for the hotels and for the these guys to plug in. And it's a model which is quite successful. I mean, it's successful. It's successful to the part where now the government are stepping in. I can say this, right? There's no problem. It's recorded, I understand, but it's up to a point where the government are stepping in and say, hey, this is too much. So we have to make sure that you know about that, right? Yeah. So we have to make sure that whoever does this in the future, it has to be laid out in a way where the government is also partly involved, so that it does not, these things don't happen again. Because going down to different places, like Krabi, Phuket, again, hotels are happy with OTA because they don't have to employ a single IT resource or IT staff. They don't have to have any knowledge on how to create their own booking system. They just have the OTA there as an ecosystem for them just to supply their room inventories and sales to start.
Yeah. Simon, does that apply in the rest of the world as well, that hotels are happy with OTAs? No. They're Can you explain unhappy a little with bit? They're not OTAs though. I mean, based on the commissions they have to give up. They're not. Totally agree. But there is a strong benefit to the smaller long-tail hotels. They get an instant kick, and in fact, the other models around the world, the OTA will supply the property management system to the smaller hotel. He then uses it because it's in his benefit to manage his property better, and the availability of the rooms is almost a byproduct for the OTA. So the technology has been given, and those hotels in India are now on the way up. Think about models like So you Oyo try and to Ida. engulf you in, basically, to take you in. Yeah, and help. but the three-star hotels, then it's different models, Oyo, Nida, but Ibibo Group as well. They give the technology to the hotel for free. They manage their property better. And along with that, sometimes there's a brand recognition that comes along. So the consumer knows what they're getting at that three-star hotel instead of it being a complete gamble. I see once you can get in that cycle, I think it can work very well. Thailand could learn a lot from that. And it seems to be quite sustainable as well. Yeah. Absolutely. In the long run. All right. And also, I would like to add that from the government side, from what I have been seeing and listening, now we are going to have the stock exchange board for listed the startup company as a separate on a stock market, right? And we are having some of the useful web. I list 3 of them right now. For example, thailandstartup.org, that's one. The second one is new.set.or.th. That's second one. The third one is thailandtechshow.com. 3 of those are quite useful. If any of the audience here would like to get the hands on that. And as well that the new project of the EEC, the Eastern Economics Corridor, that would be the prototype where how can we become bigger in this 21st century. Okay. Right. So there are a lot of reasons for Thailand becoming the hub. We've learned from the fintech. There is definitely a need. Not everybody understands how broad travel tech is. What I also learned, like last year, I think, I mean, if you look at Singapore is a big startup ecosystem, but if you look at focus, a lot of fintech is there, right? I know that Malaysia is at this moment focusing on big data. So if you look at certain Asian countries, I mean, Thailand might become that hub within ASEAN, right? Now, great, we have corporations that are willing to put expertise in, maybe some money. The government, once they've done some policies to really make it easier for startups to go about it, we find some OTAs that also bring consumers in. So what do you do? So now everybody is supporting it, now somebody needs to take it up. What do you do? What would you, as a startup, Taro, like to have with all that money from corporates, from the government support, suppose that's all there, what do you need? So, I mean, assuming that we have all the money support, assuming we have all the things, I mean, all those are still something to discuss further on that. But, I mean, apart from that, I think we would need just probably, I mean, as I already mentioned, like expertise and the talent. So I think with expertise and talent, people who can execute it. So I think we can really like push things out. But I mean, talking about Thailand, so back to like Thailand as a platform, as you say, not just only like, oh, we operate for travel here, but as a platform. So we have a geography advantage of being one of the big hubs for travel in Asia, even in the world. But these days, if we want to be the platform for travel startups, so technology doesn't need, I mean, that would not see as an advantage that much anymore. So that's why we really need to position ourselves as tech-friendly and also friendly in several ways. So those tech startups can actually really be here and disrupt even Thai, Asian, or in the world travel tech scene. I've got a question for you, Bart. So you're asking us what we should do and who should take the first move and how it should start and what is needed to get the platform going, to get the startups up to the skill they need, assuming that we have money and support from the government. You're asking the same question to me now. I'm going to ask you, based on your experience
in Silicon Valley, discussions you had over there. What is it that we should focus on importing to Thailand? What is the model? What's the golden model that we should be bringing here? Well, normally a moderator asks the questions, right? Okay. Okay, I'll give you a look into, I mean, I've been a couple of times to the Valley the last 6 months. I've in New York, also some travel tech ecosystems in Europe. And the things are there, okay? So you have the big incubators, the big accelerators. I mean, stories full of startups, thousands of startups, VCs, there is money. The whole supporting part is there. Government is supporting it, that's there. So from that angle, it's well organized. On the other hand, what I hear startups say is that it's very short term. So they go into an incubation or into an acceleration, it's 3 months, and then they fall in a gap. Yeah? So they learn something, it's like a school, a crash course in how to do growth marketing, how to do lean startup, how to get outside of your building, validate, iterate. But after those 3 months, they fall into a gap. And the gap is then filled by 500 startups maybe, by, I mean the VC of course. The investors that put seed capital in, like 100,000 USD, and that is a spray and pray. They're just betting on many startups and just hoping that ultimately one of them becomes the unicorn who is paying for all the others. But the startup themselves, they have this feeling of, what now? I have 100,000 euro, I have 200,000 euro, I got a lot of courses, now suddenly I cannot be a business. It's not because you had a crash course to becoming a surge, right, that you suddenly can start operating people. So this is something that I think that startups, definitely from that angle, there is more need to help them, to maybe even co-build them in a way. So when you have all these things, I'm really more looking at the model of a science in the US, where they had this startup studio, you know. It's a model where the guys are thinking about an idea, and these guys had the idea of having a razor, the $1 razor club, the $1 billion razor club. Well, they had this idea, and they launched it, and they iterated, and they built it, and ultimately it became this is something I think that startups also could use. So we're getting a bit closer towards that. I see that there has been some CVC, or there are some plans for CVCs in travel and tourism. I don't know whether we've actually gone into the startup studio model. I haven't seen any startup studio models. Have you? I think that there's some, like, few of them, but haven't been very well known. Yeah, I think there is one here in Bangkok, Santora Kanama, but that's mainly a startup studio that is starting from the ideation phase. So you see some problems in an industry, and you start doing ideation, and then you get out of the building, you test it, and once you test it, you go outside and hire an entrepreneur. The thing what I'm seeing is that the startups themselves, when you are already a startup, when you have already some minimum viable product, they need better help to enable them to scale quicker to a Series A. So that's something that I validated really also in the Valley and in Madrid and in Amsterdam and Berlin. So might be definitely a model. Right. There is also another big word called sandbox, right? That people in the government have been discussed and trying to put in place for these small guys to have a playground to try their business model. And I think if it become a true one, a realistic one, then it should be useful. As well as I would like to add that money is all around in Thailand, and from outside we are globalization. Money is not an issue. An issue is in the process of how we nurturing this system to go sustain, right? That's a really good. I mean, I'm looking also at the time, and I need to wrap up a little bit the panel at this moment. So this is great. So I started with saying, did I make the right decision to leave Amadeus and come to Bangkok? There is a lot of opportunity apparently. So happy there's a lot of money. Really great. The thing is that how you're gonna go about this, I mean, really basing yourself in Bangkok, becoming a platform or a hub is something else. So I would like to thank at this moment mainly the panel. I'm very happy that I'm here and I have an opportunity
to really set up something. So I will talk to all of these guys, of course, afterwards to see whether they really mean what they said. So thank you very much, Kun Sungwat, Kun Simon, Kun Srivek, and Kun Taro, and that's it. Thank you. All gentlemen, and thank you to you, Mr. Bellers, for making this session very fun talks and interesting. Thank you. We take a bow to you. One more round of applause. น่าสนใจจริงๆนะคะหลายไอเดียที่มาฝากให้กับทุกท่านเป็นไอเดียที่พวกเราคิดถึงหมดเลยค่ะเพียงแต่ว่าเราจะสามารถนำไปประยุกต์อย่างใดบ้างเหล่านี้ก็ต้องอยู่ที่ทุกท่านค่ะร่วมมือกันนะคะสำหรับในช่วงต่อไปค่ะเราขอนำทุกท่านมาติดตามกันดีกว่าใครที่กำลังอยู่ในช่วงของการมองหาการลงทุนใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะจะเป็นประโยชน์สำหรับเหล่า Angelเราขอให้ทุกท่านมาติดตามกันนะคะเพราะว่าหัวข้อนี้จะทำให้ทุกท่านนั้นได้เห็นค่ะว่าโอกาสในการสร้างวัฒนธรรมในการลงทุนให้กับ Angel Investor นั้นมีโอกาสอย่างไรบ้างคุณจะเห็นอย่างไรว่าสตาร์ทอัพเหล่านี้ธุรกิจด้านนี้เหมาะในการลงทุนและเห็นศักยภาพในการลงทุนมากขึ้นนะคะมาติดตามกันค่ะ Well everyone what are Angel and where to do this investor fit to our entrepreneurial culture. But this keynote speech on building angel investment culture will help everyone to build your own investment strategy and begin looking for the next big opportunity. Carry around me to introduce you guys about our world-class keynote speakers. We're glad to have CEO and founders of Angel Den, the UK's largest angel crowdfunding platform, who was named the most powerful figure in alternative finance. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Bill Marlow, founder and CEO Angel Den UK. Thank you, guys. Yeah, I'm glad that picture's gone. That's good. Hi, my name's Bill. I'm going to talk slowly. I've done this for many years, and Thai people, English people find it difficult to understand what I'm saying, so I'm going to talk very slowly. As our wonderful compere said, Angel's Den, we're not a crowdfunding platform, we're an angel funding platform. We're the largest in Europe, we're the largest in Asia. We have over 21,000 high net worths who are looking to invest into deals. And that's taken us That's taken us 10 years. 10 years to get to that stage. And what I'm going to talk to you very quickly about this morning is our experience in 10 countries, over 10 years, with 20,000 business angels, 200,000 business plans, and we've reviewed more than 200,000. That's a lot of business plans. So I also have the honor this afternoon of judging some pitching competitions, and there are no businesses that I have not seen pitched badly. I think the very essence of what I want to talk about today is this, that what I see in a lot of ecosystems, even in the UK, even in the States, is that it's incredibly simple to set up a business. Anybody can set up a business. That it really is not the difficult thing. And I think lots of people in Thailand have set up businesses. I've been honored once again to talk to 50 or 60 of them through in the main hall. And lots of them are very, very good ideas. But the
for any ecosystem to survive, the startups within that ecosystem also have to survive. And I think the big problem that a lot of companies come up against is that the most difficult thing that they say that they're looking for is to raise money. Raising money is difficult, but it certainly is not the most difficult thing that you will ever do. The most difficult thing you will ever do is to stay in business. And if you are to accept that, most of the businesses I see through there, what are they looking for? They're looking for money. We see 110 business plans a day at Angel's Den. 110 a day. And each one of them asks us for the wrong thing. All of them ask us for money, whereas in fact what they really need is mentorship. What they really need is business experience. What they really, really need is business contacts. And so if you're in travel tech and you were lucky enough to get burned to invest into your business, and he gave you 100, that would be amazing. But what you need to understand is that his contacts are worth 50,000 compared to the 100. And I'm not yet seeing that in Thailand. I'm seeing some companies who understand and appreciate the value of mentorship, who value what business angels do. So I spent, I see some of them in the audience. Well done. I spent 2 days ago, we were training 50 angels in Thailand. And those poor people, I feel sorry for you guys. You've got to listen to me for half an hour. They had to listen to me all day, 9 o'clock till 5 o'clock. And that's a huge change. I was in Phuket for the last startup conference, and I was privileged to also speak on this stage 1 year ago here. And there has been a step change in that year. I think it's difficult when you're in an ecosystem to actually see what changes there have been, but I think the quality of the pitches has very much improved. There has been more innovation, less copycat companies. As I walk through, when I walked through the exhibition last year, I would say 40–50% of the people might have had some posters and marketing collateral, brochures, handouts, business cards in another language. Today, it's about 80%, because there has to be an acceptance that if a startup in Thailand is going to be successful, it cannot exist just in Thailand. It also has to move in ASEAN. It probably has to be available across the world to make the kind of money that it should be making. We kind of covered the first 2 points, and I'm not going to labor them. There is much more to the ecosystem and angels. You'd expect me to stand up here and tell you how to build an angel environment. I'm not going to do that. What I'm going to do is talk about what, in my humble opinion, and I'm going to be rude, so I apologize to my Thai audience. But I think I have an interesting perspective on the marketplace from my experience. And I think one of the major reasons for our success has been the huge number of mistakes that we have made in our 10 years. It's only 10 years, but I think we've made 100 years worth of mistakes. And this, in many ways, is my gift to you, Thailand, that you can carry on as you are, but I think it's going to be very difficult for the ecosystem to actually grow if these observations are not taken into account.
across the ecosystem, we're looking at government policy, we're looking at incubators, accelerators, we're looking at education, we're looking at business angels, yay. We're looking at the full panoply of things. But in every ecosystem that I come across, the critical path, the thing that is totally missing, and the thing that is most vital are business mentors. Those people who have been there and seen it and done it, who've experienced it, who've spent many years in business, who spent many years understanding what cash flow is, have spent many years exiting businesses. They might not have amazingly relevant skills, but they know how to run a business. Now, those people are the most valuable resource in the ecosystem. Obviously, we've got startups. Obviously, we're in Thailand, so I'm not even going to bother asking you guys questions. Oh, except one of the greatest achievements of my life was 2 days ago, training 50 angels. Do you know what I got? Do you know what I managed to do? I got Thai people to ask questions. Yep. They asked me questions, and they debated with me, and they said, no, that's not right, or I don't agree with that, or I disagree, or I don't like that. It was a fantastic moment. A great moment for me. I can see you guys are getting frightened that I'm going to ask questions. But I also witnessed 2 days ago the NSTDA bringing in an initiative across Thailand looking at setting up more mentors. And it's coming down the way, so looking at the largest companies in Thailand, taking their executives, taking the people that are working under them and helping turn those people into mentors. And much like the angels who came along, they will be successful angels. They will be successful angels because they had the humility to understand that they did not understand everything, that there was something that they could be taught. Every month across the world, I think we've trained 2,800 angels now across the world. But every month, say in Goldman Sachs in London, we train 20 to 30 angels there. And they will be successful because they had the humility to understand that whilst they are masters of the universe, in some banana trading derivative swaption thing, they have no idea how to value a startup, an unlisted, unquoted, illiquid stock that you cannot sell. I love the fact that the SET here has set up a mechanism to start financing businesses here. That's world leading. It's exciting. Let's see how it goes. But also the legals. The legals in Thailand are very complicated. If you just think it's really easy, then you're probably going to lose a lot of your money. If you think that valuing and doing the due diligence on a company is easy, how difficult can it be? Really, really hard. But guess what? Across the world, it's not just about taking the first people who want to be mentors. It is, you have to train people how to be mentors. It's not about turning people from Bank of Bangkok, they will then come and talk to fintech companies and turn everybody into Bank of Bangkok. It is difficult to be a mentor, and you have to appreciate that you have to leave your ego behind. It's not about your opinions. You have to believe that the company itself can actually do it and that you can help them through. So I'm heartened. My whole speech was going to be about the lack of mentors in Thailand. And here is NSTDA actually looking at it. Wonderful. I'm excited. I really am excited. This is my, 5th time in 2 years to Thailand. I spent a lot of my time in the other ASEAN countries. We've got big offices in Singapore. We've got big offices in Hong Kong. I'm not excited about them. I'm much more excited about the potential here in Thailand. And I'm excited because the entrepreneurs are getting their act together. The government is actually having it's trying its best. It's trying its best in terms of policy. The mentor initiative is incredible. The other thing that
I believe that Thailand must do is understand what angels really want. And so this took us 24, 25 months to figure out. So for 25 months, we assumed, wrongly, that angels were investing to make money. It's not an unreasonable assumption, but it was wrong. We had 2,100 angels at that time, and we asked them, why are you investing? Making money comes in at number 3. Number 2 is about giving something back to the ecosystem, helping younger people not make the mistakes that they themselves have made, mentoring. Ego, because 92% of them are male. Women angels make much better angels, but we don't have time to cover that. But the number one reason that people are looking to put their money into a business in return for equity is that they need something to get out of bed in the morning for and stimulate their grey matter. Our average angel is male. Our average angel is late 40s, maybe early 50s. He's probably working in a job that he doesn't enjoy. He's going to be a banker, he's going to be a lawyer, he's going to be an accountant. But every morning, he's going to wake up and say, do you know what? I just need something else to do with my life. And it kind of, I didn't understand that. And it's quite shocking, I think, to hear that. I mean, everyone, I imagine, although you won't tell me because you're Thai, so I'm not going to ask. But everyone kind of assumes that angels are going to invest just to make money. But if they do, if angels are just investing to make money, then they're stupid. Invest in the worst property in Chiang Mai. The worst property in Chiang Mai will produce you 4%, 5% growth a year. The house is still going to be there. Rather than investing in a 29-year-old with a startup that's been going for 12 months, 13 months with arguable IP, that's not the reason to invest. If genuinely you've looked at the full panoply of investment and opportunities out there, and you believe that angel investment is the best way to do it, then you will probably lose quite a lot of your money. However, we've got over 20,000 people who are willing to do it. And why do they do it? They do it because, for the reasons I've given, that there is nothing that is more satisfying than taking a company, but using your experience. So they spent 28 and a half years on average. 28 and a half years doing something really boring. 28 and a half years building contacts. So why not start monetizing those contacts? Why not use the experience that you have got? And it is the experience and your skills at mentoring which are going to make the huge difference. In Europe, really bad companies at ridiculous valuations are getting funded right here, right now. There's no problem. There is no shortage of capital. But guess what happens to them? They go out of business in 14, 15 months. They go out of business because they didn't understand that one does not simply just need money. Here I've talked to 3 people, Bangkok Venture Capital Association has got 20 million fund, somebody else has got a 30 million fund, somebody else has got a 40 million fund. Honestly, if you just want the funding, I can even see there's what you guys are calling crowdfunding. That's getting popular here as well. But it kind of misses the point. It's not about just getting the money on board. If any startups are out there and you just want to get the money, think again. Seriously. Clever money into your business is going to win every time. Every time. Unless you think you know it all already. Who here thinks they know it all already? Part of the problem with being an entrepreneur is that you have to be egotistical. You actually have to have an amazing drive. You actually have to think it's going like that. But meanwhile, back in the real world,
You have to take experience from other people. Here's my controversial slide that we're going to slip through really quickly. No, we're not. I spend a fair amount of time in Vietnam, and Vietnam has a very different relationship with failure. It's not as bad a thing as it is here in Thailand. It is not a badge of honor, whereas in London or in New York or in the Valley, people will not invest in you until you have failed. Failure is as acceptable as winning. It has to be, unless you happen to get it right the very first time. Unless you just get it, which you're not going to be able to, well, unless you're absolute geniuses, and I'm not too sure that's the case. But we have to here move to actually accepting failure in a much more proactive sense. If we don't, innovation is going to be incredibly difficult. And I see in the last month that Vietnam has overtaken Singapore in the World Intellectual Property Office, the Cornell and the INSEAD indexes. And guess what? You know, Laos is there. Cambodia's snapping at its heels. If we just stand still here in Thailand, we're going to slip further and further down. There has to be, when next you see somebody and you've seen that they failed, don't market against them. We were chatting much earlier about the ugly baby syndrome as well. So the whole of Thai society is about humility and about empathy and being very pleasant. It's one of the favorite, no, it's my favorite place on the planet to come because of the culture, because everybody's so friendly. And that's fantastic. But in the world of entrepreneurship, if someone's got an ugly baby, you need to tell them. You need to go, dude, your startup is rubbish. Your startup, it doesn't work. Your business model sucks. Your CFO is rubbish. You need to be able, see, I'm driving people out. People are getting offended. And it's lit. This is just my truth. Who knows what's right and wrong? But I understand. Well, I don't know how Thai people come and talk to me after how people think about this. But we have to get to that stage, and it's about mentors actually grabbing companies and going, dude, that is not the way to do it. That is not a business. This is not a business. This is just a good idea. But we haven't funded a good idea in 23 months. No one is funding a good idea. You have to have a business, as far as we're concerned, and we're going to cover that. You have to be cruel to be kind. It is kind. It's kind in the long run, but I understand it hits against Thai values, it hits against Thai morals, to actually be able to go, look, you could have something here if you did this and this and this. Constructive criticism, not just go, bah, it's rubbish. I see that in ASEAN countries. Hong Kong's really bad at constructive, very good at going, no, it's rubbish. I also notice from the 2-3 years, so who am I? I'm no expert, that valuations are starting to rise in Thailand. But valuations are starting to rise and people cannot justify why they're starting to rise. They just kind of are. Because I think people are starting to believe their own nonsense. And other people are kind of justifying it. And then dumb money is coming in and justifying that as well. Does it mean that they're valued at that and that they should be valued at that? In my humble opinion, no. If you're looking for money, here's some tips. Get advice on your valuation. Where do you get it from? I can value any business in 4 seconds. Come and talk to me later. 200,000 business plans, I do valuations. Don't ask for more money than you need. I see that a lot, and I'm judging the business plans across here at 1:30. It's a very difficult question, how much money do you need? Because you've probably never done it before in the startup world. You don't know how much it's going to take, how much it's going to cost, but it's not a trick question. Just work out how much money you need. And it's not going to be $1 million.
I hate people asking for $1 million or $500,000. Exactly. Really? Exactly? No sensible investor is going to take money from his back pocket and put it either into your back pocket or into the company's bank. They want to see it applied in the business. Do not tell lies in your business plan because you will get found out, and when you get found out, you will be dead. Have the humility. We've talked about that. I checked all my facts before I came here, and I see that 51% of the population in Thailand is women. If you have a startup and you do not have a woman on your board, you're stupid. 51% of the population, 84% of the buying decisions are made by women. If you are in an FMCG or B2B business and you don't have a woman on board, I can probably tell you're going to fail. You're going to fail because you're missing out on a whole bunch of advice, not just from angels and from mentors. It also shows that you're stupid. Everyone knows that. Everyone knows that 80% of startups fail, yeah? In our 10 years, across 10 countries, 7% of our startups have failed. 93% of all the businesses that we've ever funded are still going. 93%. If somebody comes along and says, you know, I want $1 million, and they go, yeah, fantastic, you seem like a nice chap, and I like you, and I liked your video. There you go, there's $1 million. Good luck, see ya. You will lose your money if you do not accept that you also have to do the hard work. You have to mentor them. You don't have to mentor them. If you want to keep your money, I would advise it. You need to give them your experience. You need to give them your contacts. You'd be dumb not to. We super curate the deals. To see one deal that gets to pitch at Angel's Den, we need to see 155. We reject 154 businesses. What do they need? They need sales. And once again, that's kind of controversial in Thailand. Lots of people haven't got sales, and it's very easy for me to stand up here and go, yeah, you need sales. It's 3 words. I understand that for startups here, the most difficult thing you will ever do is sell something. I would not advise any angel to invest before you've got sales. If you don't have sales, you've just got an idea. If you cannot prove your business model, and beyond proving your business model, you have to have sold something to someone who's not your mum, and have the processes, the systems, and controls in place to be able to replicate that sale. That is my definition of our business. If you don't have a business, very difficult. USP, if you don't have a USP which is protectable, if you don't have a copyright, a trademark, some sort of patent, if you don't have first mover advantage, if you don't have an intellectual advantage, in my humble opinion, you do not have a business. It is incumbent on the shareholders of Google to come in, thank you very much for proving a market, and then kill you. Guess what? They will, because this is business. But that wouldn't happen in Thailand, would it? Yeah. Yes, it will. It will. And I can see it out there. It's really lots of the companies I'm talking to. Awesome companies, awesome ideas, really, really good entrepreneurs. Is there any barrier to entry to somebody? No. Would I invest my money in it? No. Purpose and passion. Given that angels are not investing primarily to make money, they're not philanthropists, yeah? Don't get me wrong. They're not looking to give their money away. They want to make money. But their major rationale for doing it is that they like you. That is it. By far and away, the biggest reason our deals get funded are the most likable ones.
the ones that make eye contact, the ones that shake hands when they meet you, the ones that are dressed the same. No one's going to be dressed the same as me, but you get the drift. If someone's wearing a suit and tie and they see me, they're not going to like me. That's fine. You don't like the way I'm dressed, and who does? Then you're probably not going to like my business. Do you drink red wine or white wine? Which football club do you is more exciting for you? Are questions which are just as relevant as, oh, I'm going to make 100 times money. No, you're not. No, you're not. We see 400 angels a day come to the site. How many of them look at the numbers on the business plan? 4 of them. Because they know your numbers are nonsense. Because they know you have no idea. Any one of our angels that we trained them not to even bother looking at the numbers. Sure, you have to look at it when you get to the valuation. But, I'm going to make 217 times money. Oh, I'm going to make 218. Oh, I shall invest in you then, young man. Would not be a question that anyone's going to ask. Anyone looking to raise money here, if you could tell me what your bank balance is going to be in 3 weeks' time, I'd be so impressed. I'm an accountant and investment banker. No idea what our bank balance is going to be. Don't care either. That's how bad an accountant and investment banker I was. Not one of our angels is ever going to say, yes, and what I want to see is your 3-year cash projection. Americans will ask that. American-trained angels will ask that. But American-trained angels lose 80% of their money. They accept that. They use the efficient markets hypothesis. They invest in 9.6 deals across different sectors, across different stages, and they go 80% of them are going to go under, 10% is going to go, and 10% is going to pay me back all the money I've got. That was the reason we set up Angels Den, to crush that. Because for you guys looking to raise money, 80% of you are going to go under? This is kind of what Angels Den is all about. This little red dot. I'm not going to spell it out to you, but guess what? To set up in business, you have to be kind of good at it. You have to love it. If you are not working 14, 15 hours a day in your startup, you're probably not going to succeed. Probably not going to succeed. The world needs it. The world needs it. Not Thailand. Not a region of Bangkok. The world has to need it to actually get the scalability that you're going to be doing for it. And then, call me an old-fashioned kind of guy, you need to get paid for it. Without spelling it out to you, you're good at it and you love it, that's your passion. Carrying on. The red dot is where we want companies to be. You need to be good at it, you need to love it, you need to find your passion, your mission, your protection, your profession, and your vocation. If you don't, you're going to find it really hard. If it's just something you're pretending to be into, you're going to find it really hard. You'll probably go under. If you cannot get your pitch across, at least with passion, I think you're going to find it very difficult. I hope I haven't upset you too much. That has been me. Thank you very much for your time and for your energy, and I'll be over there and you can come and hit me. Thank you. This is Mr. Bill Morrow. Well, thank you so much. You always lock the stage for the Startup Thailand and Solvay, and your high energy presentation provide all the audience effective and advice for your presentation. Thank you to you. One more time, everyone, for Bill Morrow. Thank you. นี่เป็นแค่ช่วงแรกของในวันนี้เท่านั้นนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเพราะว่า
ทุกเนื้อหาที่เราได้มอบให้กับท่านนั้นจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับเหล่าสตาร์ทอัพแล้วก็องค์ประกอบอย่างยิ่งเลยนะคะช่วงบ่ายกลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะเราจะมีพิธีการสำคัญนะคะกับพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศไทยระหว่างสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนและหน่วยงานพันธมิตรค่ะกลับมาเจอกันอีกครั้งในช่วงเวลา 13 นาฬิกานะคะ Thank you very much for your active participation everyone and for the afternoon session will be resumed at 1 p.m. We have the highlight of the day will be the MOU ceremony on the Thailand Innovation District Initiative by Ministries of Science and Technology. See you after the one.
สวัสดีค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศไทย Thailand Innovation District ระหว่างสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรภายใต้โครงการ National Campaign Startup Thailandซึ่งในการจัดงานในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากดร.อัชกา ศรีบุญเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้เกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศไทยในครั้งนี้ค่ะเพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบถึงที่มาและความสำคัญในการร่วมมือในการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศไทยในลำดับแรกนี้นั้นดิฉันขอเรียนเชิญดร.พันอาจชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนให้เกียรติกล่าวรายละเอียดในเรื่องนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.พันอาจค่ะเรียนท่านดร.อัจฉกา ศรีบุญเรืองท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีท่านพรชัย ตระกูลวรานนท์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีท่านสมชายเทียมบุญประเสริฐท่านรองปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรองศาสตราจารย์ดร.สมเจต ธินพงศ์ท่านประธานกรรมการนวัตกรรมแห่งชาติท่านผู้บริหารสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านผมในนามของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่าสนช.กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผู้ดำเนินโครงการย่านนวัตกรรมหรือ Innovation District ในประเทศไทยขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติและหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคการศึกษาทั้งหมด27หน่วยงานเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศไทยในวันนี้ผมขอเรียนให้ท่านทราบถึงที่มาของความร่วมมือในครั้งนี้สืบเนื่องจากสนช.ได้ดำเนินยุทธศาสตร์การพัฒนานวัตกรรมเชิงพื้นที่หรือ Area Based Innovation ซึ่งได้เริ่มดำเนินการเพื่อส่งเสริมการยกระดับพื้นที่ที่มีศักยภาพให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษด้านนวัตกรรมโดยจำเป็นต้องบูรณาการองค์ความรู้และแผนการดำเนินการจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนและภาคการศึกษาเพื่อขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันและเพื่อสร้างความตระหนักรับรู้และเครือข่ายในการดำเนินงานการพัฒนาย่านนวัตกรรมคือการพัฒนาพื้นที่และกิจกรรมภายในเมืองหรือในย่านให้ดึงดูดกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจนวัตกรรมและธุรกิจใหม่มีการรวมกลุ่มเป็นคลัสเตอร์โดยการพัฒนาเครื่องมือและกลไกที่เอื้อต่อการประกอบธุรกิจและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้พักอาศัยและผู้ดำเนินกิจการภายในย่านให้มีการใช้นวัตกรรมการทำกิจกรรมแบ่งปันทรัพยากรและร่วมกันกำหนดเป้าหมายของการสร้างนวัตกรรมที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่จึงสามารถตอบสนองความต้องการแก่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งนักลงทุนนักพัฒนาที่ดินเจ้าของที่ดินสถาบันการศึกษาหน่วยงานวิจัยผู้ประกอบการรวมทั้งวิสาหกิจเริ่มต้นผู้ใช้บริการในพื้นที่และผู้ที่อยู่อาศัยในย่านโดยในขณะนี้สนช.ดำเนินการพัฒนาย่านนวัตกรรมทั้งหมด11ย่านประกอบไปด้วย7ย่านในกรุงเทพมหานครได้แก่1ย่านโยธี2ย่านปทุมวัน3ย่านคลองสาน4ย่านกล้วยน้ำไทย5ย่านรัตนโกสินทร์6ย่านลาดกระบัง7ย่านปุณณวิถีและ3ย่านในจังหวัดชลบุรีได้แก่ย่านบางแสนศรีราชาพัทยาและ1ย่านในจังหวัดระยองคืออุตภาวบัญชางและมีเป้าหมายในการดำเนินการเพิ่มเติมในจังหวัดเชียงใหม่ฉะเชิงเทราขอนแก่นและภูเก็ตผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศไทยหรือ Thailand Innovation District ในวันนี้โดยความร่วมมือหลังจากนี้จะเป็นการสนับสนุนการพัฒนาให้เกิดย่านนวัตกรรมโดยความร่วมมือและสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคการศึกษาที่เกี่ยวข้องจำเป็นต้องมีการวางแผนพัฒนาและดำเนินการสนับสนุนให้เกิด
การรับรู้ในระดับชาติและระดับสากลเพื่อนำไปสู่การกำหนดแนวทางกิจกรรมด้านนวัตกรรมในแต่ละย่านเช่นการจัดกิจกรรมเพื่อร่วมวางแผนและแก้ไขปัญหาในพื้นที่หรือการพัฒนาระบบในการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้พื้นที่โดยใช้นวัตกรรมที่เหมาะสมรวมทั้งการสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการและวิสาหกิจเริ่มต้นภายในย่านการร่วมกำหนดความเหมาะสมและบทบาทของการใช้พื้นที่ตามความคิดเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่รวมทั้งการดำเนินการพัฒนาตัวกระตุ้นหรือ incentive เพื่อดึงดูดให้เกิดการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และการพัฒนาที่ดินผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการได้รับความร่วมมือในการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศไทยตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในครั้งนี้จะส่งผลให้เกิดการพัฒนาทางเครือข่ายทางด้านเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงด้านกายภาพในอนาคตภายในย่านนวัตกรรมเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการวิสาหกิจเริ่มต้นผู้ลงทุนพัฒนาชุมชน SME บริษัทขนาดใหญ่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งต่อสังคมและประเทศชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนขอบคุณครับขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนเป็นอย่างสูงนะคะนั่นคือที่มาและรายละเอียดของโครงการนี้ที่ถือว่าจะเป็นความสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยอย่างยิ่งเลยค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะในการจัดงานครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานกรรมการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนให้เกียรติกล่าวในการเปิดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศไทยในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.สมเจต จินพงศ์ครับความจริงผมเดินเข้ามาก็เจอเพื่อนๆเต็มไปหมดนะฮะทักกันตลอดแนวนะฮะตั้งแต่หัวมุมนี้ไปจนได้ครึ่งทางนะครับท่านรัฐมนตรีมาพอดีนะฮะท่านรัฐมนตรีที่เคารพครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านรองปลัดแล้วก็พวกคณาจารย์ทุกภาคนะฮะภาคเอกชนภาครัฐจริงๆวันนี้มันมีประเด็นอย่างนี้ครับก็คือว่าเมื่อกี้คุณบรรอาจพูดว่าจะพัฒนาย่านนวัตกรรมนะฮะท่านรัฐมนตรีกับผมคุยกันอย่างนี้ว่าปกติสังคมของเราเนี่ยเข้าใจการพัฒนา product หรือ service ก็อยู่ในกลุ่ม product นะฮะหรือวันดีคืนดีก็ process อีกทีหนึ่งก็คือกระบวนการคิดกระบวนการอ่านกระบวนการทำงานในกิจกรรมของเราสมัยนี้เฮ้ยต้องมีนวัตกรรมนะ process ต่อมานาทีนี้เราพูดว่ามาพัฒนา place อีกทีนึงก็คือ fundamental ของสองอย่างนั้นนะนี่คือ subject นะฮะทีนี้ตรงนี้มันยุ่งวันดีคืนดีก็บอกพัฒนาdistrict ก็คือ place พัฒนา city เห็นไหมเมื่อเช้าผมไปเปิดนิดหน่อยเรื่องว่า smart city intelligent city green city health city หลากหลายก็แล้วแต่เธอจะเติม adjective แต่เบ็ดเสร็จก็คือเรื่อง place นะฮะต่อมาเนี่ยใหญ่กว่านี้อีกวันนี้ประเทศไทยพูดถึงเรื่อง corridor เห็นไหมฮะ corridor ก็คือ place นะ3 จังหวัดนะครับวันดีคืนดีก็เติม EECI นั่นแหละ Innovation Corridor นะครับจริงๆแล้วเนี่ยจีนก็กระดืบไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วเรียกว่า Belt นะฮะ Belt OBO นะ One Belt One Road ก็คือ Area Base อยู่ดีเนี่ยแต่เติมอีกนิดนึงคือ Maritime ด้วยนะฮะแต่หารู้ไหมว่าเหนือเบลเหนือทั้งหมดเนี่ยมีมานานแล้วเราเรียกบล็อกนะบล็อกเนี่ยคือเขตเศรษฐกิจบล็อกของประเทศไทยบล็อกว่าไงนะ3 เขตนะนั่นก็คือนวัตกรรมในเชิง institutional base ไปเติมสิทธิประโยชน์ให้เติมองค์ประกอบให้นะฮะเพื่อให้เกิด innovation เหมือนกันแต่ innovation ระดับที่หวังว่าจะ beat competition นะพัฒนาพื้นที่เห็นไหมนะมีเป้าหมายชัดเจนเนี่ยฮะปรัชญาของมันพื้นเป็นอย่างเงี้ยนะครับแต่โจทย์ที่2ต่างหากนะฮะเมื่อเข้าใจว่า imagine ว่าพื้นที่แล้วเนี่ยนะไม่ใช่ process ปกติแต่ในพื้นที่นี่พอดีมันรวม process ด้วยมันรวม product ด้วยเห็นไหมมันรวม people ด้วยนะครับเลยมันจะซับซ้อนกว่าพัฒนาอย่างอื่นนะฮะอันที่1แต่อันที่2แล้วที่พูดทั้งหมดเนี่ยจะทำอะไรนั่นนะ
จะใส่อะไรลงไปแล้วอย่างไรนะทำให้แต่โชคดีมันมีโมเดลนะโมเดล60 ปีที่แล้วคนอะไรนึกอะไรไม่ออกก็คือ SV โมเดลนะSilicon Valley นั่น innovation แต่อีก ecosystem หนึ่งวันนี้นึกอะไรไม่ออกอีก SV หนึ่งก็คือ Silicon Valley เห็นไหมฮะมีองค์ประกอบเหนือ Silicon Valley อีกตั้งหลายอย่างนะครับแล้วนะฮะอย่างน้อยๆก็มีการพัฒนาพื้นที่เห็นไหมแต่อาจจะตรงนั้นอาจจะเน้นเทรดเน้นเซอร์วิสเน้นmanufacturing นะครับแต่ของเราพอ11พื้นที่เนี่ยบวกไปเรื่อยๆเน้นอะไรนึกไม่ออกพอนึกไม่ออกพับเนี่ยนะครับนะท่านนึก2 อย่างพร้อมไงนะว่านึกถึงว่าแล้วท่านอยากจะได้เอาพุทอะไรแต่ขั้นแรกเลยเนี่ยนะอย่างน้อยๆมันมี stakeholder ในพื้นที่นะเมื่อกี้คุณบรรณาถพูดนะเราจะเชื่อมโยงคนอย่างนี้เบ็ดเสร็จเนี่ยไอคนพวกที่อยู่ใน stakeholder เนี่ยมีกี่คลัสเตอร์มีกี่กลุ่มนักวิชาการโน่นนี่ต้องเมลต้องละลายหลวมกันนะมาเราเรียกว่า connect กัน coherence กันแล้ว co-create กันไอ้นี่เริ่มยากแล้วเห็นไหมเรื่องที่1เนี่ยไปดูที่คน2เนี่ยนะครับไอพื้นที่นั้นเนี่ยมันมี premises มันมี propriety มันมีโรงเรียนโรงแรมโรงพยาบาลสมัยก่อนมีโรงรูดม่านด้วยในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยนะฮะ coherencing ของมันเป็นยังไงนะครับนะถึงเมื่อเช้าเราพูดถึงแม้กระทั่ง housing unit คือ housing property มันก็อยู่ใน place ของไอ้11 จุดนั้นนะครับอันที่3เนี่ย2 องค์ประกอบแล้วหนีไม่รอดนะฮะหนีไม่รอดก็คือตัว infrastructure วันนี้เนี่ยเห็นไหมประเทศไทยก็วางเชื่อไปให้แต่ละเชื่อแต่ละชิ้นนะฮะมี mobility มี logistics มี capacity แต่ถ้าไอ้รถไฟที่มันวิ่งเอามาใหม่ตัวมันเองไม่มีนะเพราะนั่นคือ product แต่พื้นที่นะฮะนั้น people นะ propriety ของพื้นที่แล้วก็infrastructure นะครับที่ให้เกิด mobility และ support เรานั้นมันก็ยุ่งพอสมควรนะครับแต่เสร็จแล้วเรื่องผลนะอันนี้ใช้วิชั่นไกลมากในการพัฒนาพื้นที่นะครับก็พูดเดี๋ยวนี้ว่าถ้า EC เนี่ยพัฒนาพื้นที่โดยหวังให้เข้ามาลงทุนเนี่ยประเทศไทยจะกลับอยู่ในรูปเดิมนะฮะก็เป็นแค่ FDI นะครับถ้าใส่เงินเยอะแยะไปแล้วหวังให้พื้นที่นั้นมากำหนด value chain ใหม่ climbing up ให้เขาพัฒนาพื้นที่ให้เขานะใส่ innovation ใส่โน่นใส่นี่ไปแต่ตอนจบว่าบอกเพื่อ FDI นะเลยลืมว่าไม่สามารถจะ generate startup ในพื้นที่ได้เห็นไหมมันก็เป็นโบราณเป็นเมื่อ36 ปีที่แล้วคือ Eastern Seaboard นะอันนี้ผมไม่ไปพูดเรื่องคนอื่นที่ชาวบ้านเขาทำอยู่แต่เบ็ดเสร็จนี่ก็คือ1 end product ก็คือ people นะฮะ people นะครับจะเป็น new generation startup จะเป็น ecosystem ของ enterprise ใหม่ๆนะ keep in mind อันที่2เนี่ยนะครับไอสิ่งที่เกิดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมจะพูดสั้นๆเนี่ยว่าทำไมต้องเป็น27เมื่อกี้คนบอกผมว่า28 หน่วยงานเพราะไอ้นวัตกรรมพันอย่างนี้นะจะยากกว่าไอ้ที่เดินไปเดินมาแล้วพูดกันเรื่อง product นะเราต้องใช้ทรัพยากรเยอะจนถึงจุดที่เราเรียกว่านวัตกรรมพันอย่างนี้ come out of working นะนวัตกรรมของ place เนี่ยของ innovation based area เนี่ย area based innovation can only come out of work นะฮะแล้ว co-working ด้วยกันนะครับแต่มีโมเดลมี subject in mind มีเป้าประสงค์นั้นท่านรัฐมนตรีที่เคารพครับผมถึงดีใจว่าวันนี้มีตั้ง28 หน่วยงานนะจะเอาของพันอย่างนี้ให้เกิดคุณค่าให้เกิด value reality ใช้ทรัพยากรทางความคิดเยอะนะครับแต่ผมพูดถึงปัจจัยองค์ประกอบที่เป็นตัวหลักที่ต้องขยับนะแล้วก็ส่วนเทคโนโลยีส่วนโมเดลิตี้ของมันเนี่ยก็ไม่เลวร้ายในโลกนี้มีตัวอย่างเยอะนะครับมีตัวอย่างเยอะพัฒนา innovation corridor โน่นสิงคโปร์มีมาเลเซียมีออสเตรเลียมีนะฮะตั้งแต่เวสเทิร์นซิดนีย์โน่นมีเยอะแยะไปนะครับแต่ผมคิดว่ามันใช้ความคิดพอสมควรนะและความคิดสร้างสรรค์ที่ต้องทำให้เกิด value reality ครับในโอกาสนี้ผมคิดว่า28 หน่วยงานก็จะเริ่มกัน co-working
co-innovating งานนี้ไอ้11 district บวกก็จะได้สำเร็จรุ่ล่วงท่านรัฐมนตรีครับขอบคุณครับขอบคุณท่านประธานกรรมการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนเป็นอย่างสูงนะคะที่เกียรติกล่าวเปิดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในโอกาสนี้นั่นเองค่ะและบัดนี้ที่ฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการสำคัญในวันนี้ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศไทยให้เกียรติขึ้นสู่บนเวทีขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการท่านผู้อำนวยการท่านรองอธิบดีท่านอธิการบดีท่านรองอธิการบดีและท่านผู้บริหารจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนจังหวัดขอนแก่นจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดภูเก็ตจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองกรุงเทพมหานครการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกรมธุรกิจพลังงานสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิศาสตร์สนเทศองค์การมหาชนสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเทศบาลตำบลบ้านฉางตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพามหาวิทยาลัยศิลปากรสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนสมาคมการค้าเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการเทคโนโลยีรายใหม่และในโอกาสสำคัญนี้ดิฉันขอเรียนเชิญดร.อัจฉกา ศรีบุญเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีท่านพรชัยตระกูลวรานนท์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรองศาสตราจารย์ดร.สมเจตทินพงศ์ประธานกรรมการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนให้เกียรติบนเวทีค่ะในวันนี้นะคะทุกท่านจะได้ร่วมเป็นสักขีพยานในโอกาสสำคัญกับพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศไทยระหว่างสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรและบัดนี้ได้เวลาแล้วนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศไทยเรียนเชิญค่ะThat will be the important milestone for MOU ceremonies on Thailand Innovation District Initiative. ทุกท่านจะได้เห็นภาพที่จะเกิดขึ้นบนหน้าจอบนเวทีนะคะกับการแสดงเจตจำนงของหน่วยงานพันธมิตรร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโอกาสสำคัญในครั้งนี้นะคะกับความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรค่ะในโอกาสนี้ต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีท่านประธานกรรมการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนท่านรองผู้ว่าราชการท่านผู้อำนวยการท่านรองอธิบดีท่านอธิการบดีท่านรองอธิการบดีและท่านผู้บริหารจากทุกหน่วยงานเป็นอย่างสูงค่ะโดยความร่วมมือในครั้งนี้จะร่วมกันในการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศไทยให้เกิดขึ้นโดยส่งเสริมให้เกิดระบบนิเวศเพื่อส่งเสริมวิสาหกิจเริ่มต้นโดยนวัตกรรมนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่จะสร้างผู้ประกอบการสตาร์ทอัพสร้างงานสร้างคุณค่าที่มีลักษณะเฉพาะของแต่ละพื้นที่สุดท้ายนี้ค่ะต้องขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานในโอกาสนี้ค่ะในโอกาสนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะและสำหรับกิจกรรมสำคัญในการจัดงาน Startup Thailand 2017 Scale Up Asia จะเริ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงเวลา 13:30 น.แล้วพบกันสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงกับการจัดงาน Startup Thailand 2017 Scale Up Asia ค่ะวันนี้เราได้เดินทางกันนะคะผ่านนวัตกรรมไอเดียความคิดแรงบันดาลใจในเรื่องของการสร้างให้เป็นผู้ประกอบการค่ะเมื่อสักครู่นี้ได้มีพิธีการสำคัญนะคะกับการในช่วงของพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศไทยค่ะทุกท่านจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นผ่านการแชร์มุมมองและประสบการณ์นะคะจากทุกท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกันบนเวทีค่ะเพราะในช่วงนี้เราขอนำทุกท่านมาติดตามกันกับช่วงของ Building Up Innovation District for Next Generationรุ่นต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการในรุ่นต่อไปรุ่นใหม่หรือว่า next generation นั้นเขาจะสามารถเก็บเกี่ยวอะไรได้นะคะจากการมีการพัฒนาย่านนวัตกรรมในแต่ละประเทศนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วมาพบกันดีกว่านะคะ Ladies and gentlemen, it's the time for the Building Up Innovation District from the next generation. I would like to invite our first speaker to be on the stage from Barcelona 20 at Innovation District, Spain. Please join me in welcoming on the stage Mr. Jordi Malaker, Director of Catalonia Investment Office in Singapore. Well, hello, good afternoon, everybody. First of all, thank you very much for inviting me here today to provide a bit of an explanation of the Innovation District of Barcelona, the 22 at. Before I forget, I would like to, the first thing I need to say is I would like to invite you all to visit Barcelona. It's one of the most, in my opinion, that's my hometown, one of the most beautiful cities, and I would think that you will all love it, and you're very much welcome there. As I only have 15 minutes, I'll just go straight into the presentation. The 22 at Barcelona's 22 at Innovation Project is in fact one of the very first innovation districts worldwide since it started in the year 2000. But prior to providing information on the project itself and the district, let me give you a little bit of what was the situation of that district just before the project. We start a little bit with Barcelona information. Barcelona is in fact a pretty small city of just 1.5 million people over slightly less than 100 square kilometers. If you take up though the metropolitan region of the city of Barcelona, it encompasses another roughly 160 towns, 6 of which would be over 100,000 people. So altogether, it goes up to roughly 4.7 million inhabitants. Okay, this is a very interesting slide. This would be the map of what was the urban planning built in 1859, made up in 1859 by engineer Mr. Ildefons. The old city of Barcelona would be that small area on the left side that you see next to the green mass. That area was the medieval city, the Middle Ages city of Barcelona. Mr. Cerdà designed this urban planning, the enlargement, and in fact, in Catalan language, this area is called the Eixample, which literally means the enlargement. And as you can see, it's essentially a grid of horizontal and vertical avenues, each one of the same dimension, and crossed diagonally up until the seaside by this large avenue, which is aptly called Diagonal Avenue. Roughly at around the same time, Barcelona started its industrial revolution period. Barcelona was in fact the center of the industrial revolution in Spain, and it was in the city itself, so much so that it was called the Catalan Manchester. During that roughly 1 century, in this area, there was plenty of investments into initially textile factories, subsequently metal industries and food industries as well. The very first renewal of the city after this period came when Barcelona 1992 games. At that time, as you can see on the pictures on the left side, the seaside of Barcelona had been basically forgotten. The city lived backwards to the sea. With the Olympic Games nomination, the investment was poured into this region so as to regain the sea for the citizens and for the sea activities during the Olympic Games. Also subsequently, right after the Olympic Games, finally the Diagonal Avenue was finished in the sense that it was extended all the way to the sea as it had been planned in 1860. But what happened over this century
is that, as I was telling you, there was plenty of investments in very traditional industries, low-value industries, that come to this period in time, 1960, 1970, could no longer sustain their activity in the city of Barcelona. They were too low-value added, and they moved, they closed down. And as a consequence, there was an area of Barcelona where the industry had been that was filled up with, as you can see there, old factories, dilapidated buildings that had no use anymore. So it came to a point towards the 90s that the city hall had to decide what to do with this area. What was decided was, in fact, the 22-ad project, the making up of this area into an innovation district. The 22-ad project, it's twofold in the sense that on the one hand, it is essentially an urban renewal of the area, of the district where the industries were. And on the other hand, it was a project that seeks to meet the new needs of the new knowledge economy. The project is still ongoing. It is usually thought that Barcelona is, the 22-ad project is already finished. And in fact, there are regularly over 100 delegations every year from worldwide visiting the 22-ad project. In fact, it is still ongoing. The actual deployment of infrastructure started in the year 2004. So only 4 years after the plan was initially conceptualized. Why so? Because during the initial 4 years, there had to be plenty of negotiations between the city hall and the residents of this area so as to convince them to move forward with the plan. This is basically a picture of what the plan encompasses. So we're not talking of, obviously, first and foremost would be the ad activities, the so-called ad activities, which essentially mean research and innovation activities. But not only that, it's still an urban part of the city. It's a part of the Barcelona city, and it's in fact quite central. So the plan, it also encompassed developing areas for the local residents, such as green areas, new modern infrastructure, training facilities, which are called the 7-ad facilities, new mobility, which, as you can see in the picture, the tram. And not only that, but there was also this idea of keeping the industrial heritage, keeping the memory of what that area had been. So using the old industrial buildings, the old factories, renovating them, and providing them with new economic uses and activities. And this slide provides you an idea of, roughly an idea of how was this financed. At the end of the day, the city hall would not be able to finance all of these on its own, so it was necessary to involve pretty much the private sector. What the city hall did was, for each one of the blocks in the grid, in that particular area, it intensified its land use so that basically what previously had been industrial uses were now given to new economic activities, but there was, again, a more intensified use of the land, and that extra use of the land was given to the training activities, to public housing, and to green areas. In order to finance it, the government called up property developers from all of Spain, from all of Europe as well. Each of these developers that was awarded a specific project would have to compensate the neighbors of that project, of that piece of land, and also provide 30% of the land to the city hall. That 30% of the land would be given, 10% for social housing, 10% for green areas, and 10% for the training activities. What did they get in exchange? On the one hand, the new modern infrastructure that the city hall was putting up in all the area, but most importantly, the city hall would allow them to build at the higher height, the taller height than was previously allowed. So what they lost in land, they recovered in height of the building. And what are these new infrastructures that we're talking about? It's essentially 35 kilometers of streets where there would be new energy and telecom networks, centrally distributed heating and air conditioning, new mobility, again, the tram that crosses Diagonal Avenue, and selective pneumatic waste collection. So in terms of the actual economic activities that the City Hall decided to focus in D22 at district, let me point out that this was a very top-down model, meaning it was the City Hall itself that decided what activities to focus on. And it was decided also to follow a cluster model.
And that cluster model, what it means is that not only would promote for companies to set into the district, but also foster the development or construction of new university centers, technology centers, business incubators, and public institutions themselves that the City Hall would move into the region, into the district. Obviously, these are the 5 sectors that were decided to focus the activity on. Each sector, each cluster would have a lead agency, and each lead agency will be usually a top research and development center in that particular field. So in this case, you have IT, information technologies and mobile and media. The lead agency is Eurecat, which is the largest technology center in Catalonia. For the design activities, it would be Barcelona Design Center. For medical technologies, BioCat Agency. And for the energy sector, Barcelona Innovation Technologies, or BTEC in short. I'll just provide an example, an example of one of the clusters, because otherwise it would take too long. But essentially, what you can see here, each cluster, in this case the media cluster, is a combination of companies. Relevant companies in this sector would be Audiovimeda, RBA, MediaPro is a Spanish large media corporation, government institutions that move their premises into the district, the Spanish National Radio, Barcelona TV, public universities that carry out studies in these areas, technology centers, incubators, residences for students and for visiting researchers, and also the dissemination center, Cibernarium in this case. This is essentially another training center, but with a very different model or concept from the traditional education center. At Cibernarium in specific, what they do is they have up to 180 different activities, each activity around a very specific theme, and each activity lasting no more than 3 sessions of 1 to 4 hours. So these are, again, very specific practical methods that are taught to people who is already in the industry, not in graduating stage. The same picture for the information technology cluster. Here you have an actual picture of part of the 22 ad district where you can see the concentration of the different type of companies and institutions in a pretty small area, which is critical to the correct functioning of a cluster model. The energy cluster, Akbar is a Barcelona water company, and this is a very large energy company in Spain. And you have the medical technologies cluster, and lastly, the design and fashion cluster. Yeah? Each one of them, again, with the same structure. Companies, institutions, universities, tech centers, incubators, and dissemination center. Again, currently, there are up to 10 university campuses within the district. These are universities that have campuses in different parts of Barcelona as well, but those that are critical to the economic areas that want to be developed here would be located at this area. And 15 research and development centers. As I mentioned earlier, there's also student and research visitors area specifically developed for the project. And this would be one of the very latest projects. It's still not open. In fact, it's expected to be open next year. This is the building on the left side. It's an old industrial textile mill, textile factory, which has been allocated purely to private innovation centers. The particularity of this project is that roughly 1/3 of it is allocated to Cisco. And Cisco, in fact, contributes to the renovation of the building by putting up, I think, around 3 million euro in advanced rental payment for the next 15 years. And finally, you have a little bit of the numbers of the overall project. We're talking about, again, about 200 hectares, 4 million square meters of new gross floor space, out of which 10%, 20% is allocated to not only to productive activities, but also to public housing, green areas, and training facilities. The project has a final number of 310 million euros of investment infrastructures. Again, this is currently being developed. Truth is, the project would have to be finished by now, but during the
years of the economic crisis, it was obviously slowed down. Up until from the year 2000 to the year 2015, 8,200 companies were set up in the 22 district. Out of these 8,000, roughly 60% were of new creation, so there's a very strong startup activity within the district. It's a very conducive area for the startups. There was a creation of 93,000 qualified jobs, out of which 50% are people with university degree. And the final slide, this is the current up-to-date total investment of the project and the breakdown into buildings, infrastructures, and land. And that rounds up my presentation. I hope that you find interesting and you may find some information of use to the development of the Thailand Innovation District. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Jordi Malaker, Director of Catalonia Investment Office in Singapore. Coming up next will be on the stage from Thailand, League of Innovation District, Thailand. Please join me in welcoming Dr. Panat Chairat from National Innovation Agency Public Organization. Sawasdee เปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยนะครับพัฒนาการของย่านนวัตกรรมของเมืองไทยอาจจะไม่เยอะหรือมีรายละเอียดเท่ากับของ22 Ad ที่สเปนนะครับวันนี้ผมอยากจะมาแชร์พัฒนาการของย่านนวัตกรรมที่เราพูดถึงการลงนามไปเมื่อกี้เนี่ยยกตัวอย่างมา1ย่านนะครับจาก11ย่านว่า1 กว่าปีที่ผ่านมาเราทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาในอีก20 ปีนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอยากจะนำเสนอในบริบทของย่านนวัตกรรมโยธีถ้าเราดูแล้วเนี่ยในภาพรวมนะครับประเทศไทยมีการบ่งชี้ย่านนวัตกรรมทั้งในกรุงเทพมหานครและในต่างจังหวัดอยู่มากพอสมควรนะครับเรามีเมืองที่มีศักยภาพในการพัฒนาย่านนวัตกรรมหลายเมืองนะครับเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันเป็นเมืองที่มีความสำคัญมากในภูมิภาคเอเชียรวมทั้งเป็นเมืองที่มีความโดดเด่นในระดับโลกนะครับรวมทั้งเราติดอันดับชาร์ตหลายชาร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นชาร์ตในเรื่องของสิ่งที่มันอาจจะขัดใจกวนใจท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาร์ตรถติดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนมากทมแล้วก็อยากจะกลับมาอีกอยากมาอยู่ทีนี้ย่านนวัตกรรมในประเทศไทยนะครับในกรณีที่เราอยากจะเห็น Thailand Innovation District Corridor มันเกิดขึ้นมาเนี่ยในกรุงเทพมหานครคงหนีไม่พ้นย่านที่มีการทำธุรกรรมนะครับมีกิจกรรมที่อยู่ในเมืองย่านแรกก็คือย่านโยธีนะครับเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดให้ท่านทราบว่ามีอะไรบ้างย่านที่2นะครับเราเริ่มต้นเดินทางจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถ้าท่านนั่งรถ BTS ไปท่านก็ไปเปลี่ยนสถานีที่สถานีสยามนะครับมันก็คือย่านปทุมวันย่านที่2ย่านที่3เนี่ยก็จะเป็นย่านที่ต้องเปลี่ยนรถไฟฟ้านะครับนั่งรถข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาท่านจะเจอย่านคลองสานนะครับย่านเมื่อกี้เนี่ยทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกำลังออกแบบย่านนะครับว่าย่านปทุมวันหน้าตาจะเป็นอย่างไรสำหรับย่านคลองสานก็เป็นย่านที่ทางมหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยทำหน้าที่ในการพัฒนาย่านเพราะว่ามีทรัพย์สินอยู่ที่นั่นนะครับมีตึกที่ชื่อว่า KX อยู่แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่ค่อนข้างจะมีพื้นที่ใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทีนี้นั่งรถไฟฟ้ากลับมานะครับหรือไม่นั่งรถไฟฟ้านะนั่งเรือข้ามไปแถวๆบางกระเจ้านะครับไปลงที่คลองเตยเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับย่านคลองเตยนะทีนี้นั่งเรือย้อนกลับขึ้นไปย่านรัตนโกสินทร์ก็เป็นม.ศิลปากรพอเห็นภาพแล้วท่านจะเห็นได้ว่ามันมีพื้นที่ที่มีความหลากหลายนะครับเรามีพื้นที่ที่เป็นเมืองเขตเมืองชั้นในเนี่ยสามารถพัฒนาขึ้นมาให้เป็นย่านนวัตกรรมย่านที่เหมาะสมสำหรับการใช้ชีวิต24 ชั่วโมง7 วันต่ออาทิตย์สำหรับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายแตกต่างกันเราเริ่มกับการทำงานกับมหาวิทยาลัยอันนี้คือเขตกทมชั้นในถ้านั่งรถไฟฟ้าจากอนุสาวรีย์ชัยมาลงที่พญาไทนะครับถ้านั่งรถไฟฟ้าเปลี่ยนจากของ BTS ไปเป็นรถไฟฟ้านะครับที่จะนำท่านไปสู่สุวรรณภูมินั่นก็เป็นอีกย่านหนึ่งครับย่านลาดกระบังเป็นย่านที่มีโอกาสในการพัฒนาเป็นย่านของอุตสาหกรรมการบินนะครับนั่งรถออกไปเลยนะครับก็จะมีอีก4ย่านเป็นย่านที่เกี่ยวข้องกับ EEC ไม่ว่าจะเป็นบางแสนพัทยา
อุตภเปานะครับรวมทั้งศรีราชารวมแล้วทั้ง2ย่านนะครับในกทมแล้วก็ใน EEC มันจะทำให้เกิดสิ่งเรียกว่า Thailand Innovation Corridor ขึ้นมาแต่ก็มีอีกหลายเมืองนะครับที่มีเขตเฉพาะมีย่านเฉพาะที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาย่านนวัตกรรมเหมือนกับตัวอย่างที่เราเห็นในกรณีของบาร์เซโลนาก็ไม่ว่าจะเป็นกทมแล้วก็ต้องมีที่เชียงใหม่นะครับหนีไม่พ้นเชียงใหม่มีขอนแก่นรวมทั้งภูเก็ตด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะพูดได้ว่าหลายๆเมืองมีศักยภาพในการพัฒนาย่านนวัตกรรมแต่ทีนี้ย่านนวัตกรรมคืออะไรถ้าอธิบายง่ายๆเนี่ยเป็นย่านที่คนที่เป็นนวัตกรหรืออินโนเวเตอร์เนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่อาศัยได้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นการที่จะใช้ชีวิตในการทำงานอย่างเดียวเสร็จแล้วท่านต้องเดินทางออกไปจากย่านนั้นย่านนวัตกรรมต้องมีทั้งส่วนที่เป็นที่อยู่อาศัยท่านอยู่ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ย่านได้เดินไปทำงานได้ขี่รถจักรยานไปทำงานได้หรือนั่งรถไฟฟ้าไปไม่กี่ป้ายใช้เวลาไม่น่าจะเกิน5 นาทีถึง 10 นาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันทำงานนะครับเวลาหลังเวลาทำงานท่านก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นมันต้องมีพื้นที่สีเขียวด้วยทำให้คอนเซปต์ย่านนวัตกรรมเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดไปดูจากบริบทของการพัฒนาเมืองในแต่ละประเทศบางประเทศเอาย่านเก่าๆที่เป็นย่านโรงงานเก่าและซึ่งตอนนี้กลายมาเป็นพื้นที่ในเขตเมืองชั้นกลางหรือชั้นในแปลสภาพเป็นเมืองใหม่เมืองสำหรับคนที่อยากใช้ชีวิตแบบคูลนะครับเมืองที่คนรุ่นใหม่ๆอยากจะเข้าไปทำงานไม่ว่าจะเป็นงานเชิงสร้างสรรค์ครีเอทีฟหรืองานแลบที่มีความปลอดภัยที่มีการควบคุมนะครับท่านถึงเห็นสิ่งที่เรียกว่า urban farming ท่านถึงเห็นสิ่งที่เรียกว่า urban industry ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยอยู่นอกเมืองกลับมาอยู่ในเมืองได้แต่อยู่อย่างชาญฉลาดนั่นก็คือคอนเซปต์ของย่านนวัตกรรมนะครับเอาคนเป็นศูนย์กลางใช้ชีวิตอยู่ได้ตลอดเวลาทีนี้ในบริบทของกทมนะครับเมื่อกี้ผมนำเสนอไปแล้วนะครับอย่างน้อย5ย่านมีอยู่ย่านหนึ่งนะครับที่เราได้เริ่มทำงานมาแล้วไม่ต่ำกว่าปีเศษนั่นก็คือย่านโยธีเราใช้ชื่อว่าโยธี Innovation District หรือว่าย่านนวัตกรรมโยธีย่านนวัตกรรมโยธีเนี่ยมีส่วนพิเศษอยู่3ข้อที่1ก็คือว่าพื้นที่ดินส่วนใหญ่แล้ว90%เป็นของราชการนะมีบริเวณที่เป็นแหล่งที่เราเรียกว่าแหล่งกระจายตัวของการเดินทางนะครับสถาปนิกอาจจะเรียกว่า TOD สำคัญนั่นก็คือวงเวียนที่ใหญ่และมีความสำคัญกิโลเมตรที่0ก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอีกสถานีหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลคือพญาไทสามารถถ่ายเทท่านไปสู่สนามบินได้นะครับมีหน่วยงานราชการอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับมีโรงพยาบาลที่มีความหนาแน่นมากที่สุดในเซาท์อีสต์เอเชียมีเตียงคนไข้อยู่ทั้งหมด 6,000 กว่าเตียง1วันมีคนเดินทางไปหาคุณหมอนะครับ10,000 กว่าคนทุกวันไม่ว่าเป็นวันราชการหรือวันหยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นย่านที่ไม่ค่อยจะโสภาถ้ามองแล้วถ้าคุณไม่ป่วยคุณไม่ไปใช่ไหมครับไม่ใช่ย่านนั้นเต็มไปด้วยนักวิชาการคุณหมอหน่วยงานราชการที่เป็นหน่วยงานมันสมองด้านเศรษฐกิจนั่นก็คือมีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอยู่มีกระทรวงด้านเศรษฐกิจก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมใช้รั้วเดียวกันข้ามฝั่งไปเป็นกระทรวงต่างประเทศนะครับเป็นศูนย์กลางของกระทรวงเศรษฐกิจสำคัญในยุคอนาคตที่เราเรียกว่า Thailand 4.0 โรงพยาบาลที่มากกว่า2โหลเนี่ยคือจุดสำคัญที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงย่านนวัตกรรมนี้ไปสู่ย่านไบโอเมดอินดัสทรีได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าจะทำให้เกิดรัฐบาลดิจิทัลหรือรัฐบาลที่สมาร์ทนี่ก็ต้องเกิดที่นี่แหละเพราะว่าคนที่ก็ทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อระหว่างอุตสาหกรรมธุรกิจการติดต่อกับหน่วยงานระหว่างประเทศอยู่ที่นี่หมดนะครับสุดท้ายมีส่วนสำคัญในการเชื่อมโยงการเดินทางที่เราเรียกว่า mobility อยู่ถึง2สถานี Internet of Things นะครับ City Management กลไกสำคัญเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกทมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่ดูแลทางด้านโครงข่ายโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคมและด้านนวัตกรรมล้วนแล้วแต่สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการทดลองได้คำถามสำคัญแล้วมันมีที่อยู่อาศัยไหมมีที่อยู่อาศัยอยู่2แบบนะครับในโยธีที่แรกเป็นที่อยู่อาศัยของหน่วยงานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพยาบาลนะครับมีบ้านพักคนชรามีบ้านพักเด็กๆอยู่ตรงนั้นถัดออกไปอีกแค่ฟากถนนเป็นคอนโดมิเนียมครับมีคอนโดมิเนียมมีพื้นที่อยู่อาศัยบริเวณรางน้ำอยู่เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมีศักยภาพในการพัฒนาอย่างน้อยอยู่3ตัวก็คือทำให้เป็นย่านที่ทำนวัตกรรมด้านธุรกิจการแพทย์ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ government tech และทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง
ไปมาและไลฟ์สไตล์ซึ่งตรงกับอย่างน้อย3เซกเตอร์ที่อยู่ภายในฮอลล์ใหญ่นะครับทีนี้มันไม่ใช่แค่แผนแล้วนะครับตลอดปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มต้นที่การพัฒนาธุรกิจด้านการแพทย์ตอนนี้เรามีโครงการที่ร่วมมือกับโรงพยาบาลในพื้นที่กับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็น SME หรือสตาร์ทอัพอย่างน้อย33โครงการนะฮะ33โครงการนี้ท่านดูในชีตนะครับก็มีตั้งแต่การทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมียูนิตอยู่เต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรามานะครับคณะวิทยาศาสตร์รวมทั้งคณะทันตแพทยศาสตร์ซอย2ซอยที่สำคัญที่สุดในบริเวณนี้นะครับเดินมาตั้งแต่ต้นซอยจนถึงท้ายซอยมีคนทำงานอยู่แค่2อาชีพครับอาชีพแพทย์และอาชีพราชการเท่านั้นนะครับเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้า concentration ขนาดนี้เนี่ยเราก็เลยเริ่มต้นที่การทำการเชื่อมโยงสร้างสะพานเชื่อมระหว่างอาจารย์หมอในพื้นที่โรงพยาบาลกับผู้ประกอบการ SME และ Startup มาทำโครงการด้วยกันเอาความรู้นะครับที่อาจารย์หมอทั้งหลายเนี่ยมีอยู่ในโรงพยาบาลมาแปลงมาเป็นโครงการนวัตกรรมนี่คือเฟสที่1เฟสที่2ก็คือทำอย่างไรให้โรงพยาบาลนี้เชื่อมกันในเชิงกายภาพตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมกันเชิงกายภาพนะครับเราเชื่อมกันด้วยใจนะครับให้อาจารย์หมอในแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยทำโครงการนวัตกรรมเข้าใจว่านวัตกรรมคืออะไรทำงานร่วมกับผู้ประกอบการจริงๆนะครับสเตจที่2ก็คือต้องเริ่มมานั่งคุยกันแล้วว่าเราจะเชื่อมโยงปัญหาใหญ่ๆที่มีร่วมกันนั่นก็คือทำอย่างไรให้สถานที่บริเวณนี้คนป่วยที่เดินทางมาแล้วไม่ต้องรอคุณหมอนานนะครับทุกวันนี้ต้องไปตี 3นะครับผมเชื่อว่าในห้องนี้มีอาจารย์หมอที่อยู่แถวนั้นมานั่งฟังด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่แบบทำไมต้องมานั่งรอถึง6ชั่วโมงหรือ12ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำให้ย่านนี้เป็นย่านการแพทย์ที่ให้บริการสาธารณะประชาชนอย่างเป็นรูปแบบที่สามารถนำไปใช้ที่บริเวณอื่นได้นะครับประการที่2นะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องคิวไปแล้วประการที่2ทำยังไงให้พื้นที่เชิงกายภาพเหล่านี้เหมาะสำหรับคนทุกกลุ่มทุกวันนี้คนป่วยนะครับก็ยังเดินไปโรงพยาบาลยากเลยใช่ไหมครับลงรถไฟฟ้ามาอาจจะเป็นลมยังไม่ต้องถึงโรงพยาบาลนะครับอาจจะมีคนหามเข้าโรงพยาบาลเลยสะดวกสบายมากใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นทำยังไงให้พื้นที่เชิงกายภาพเนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับทุกคนที่เราเรียกว่า universal design เอาล่ะแล้วก็เลยพยายามที่จะทำกิจกรรมเชื่อมโยงอีกลักษณะหนึ่งนะครับเมื่อกี้เป็นเรื่องของการทำโครงการนวัตกรรมไปแล้วก็เลยเอาคน4กลุ่มมาคุยกันเป็นการทำสิ่งที่เรียกว่า walkathon นะครับเอาคำว่า walk มาบวกกับ hackathon ของ startup walkathon เดินมามีคน4ประเภท1เป็น urban designer 2เป็นช่างภาพนะครับ3เป็นเจ้าของพื้นที่4เป็นพวกกลุ่มคนที่เป็นคนที่ต้องการแก้ปัญหาสังคมนะครับ4กลุ่มเดินกันไปเป็นรูทนะครับเข้าไปในหน่วยงานราชการเข้าไปในบริเวณโรงพยาบาลนะครับรวมทั้งบริเวณที่เป็น mobility ที่เป็น transit oriented area ด้วยไปฟังอาจารย์หมอเล่าปัญหาว่าทำยังไงเสร็จแล้วถ่ายรูปครับแล้วเอากลับมานั่งทำแฮกเกอร์ทอนด้วยกันหาเพนพอยต์แก้ปัญหาและนำเสนอโซลูชันครับวอล์กตอนนี้เนี่ยทำที่โยธีครั้งแรกและกำลังจะไปทำที่ศรีราชาต่อไปนะครับอันนี้คือการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างกลุ่มคนหลายๆกลุ่มคนเข้ามาด้วยกันโยธีอีก20ปีจะเป็นอย่างไรนะครับแน่นอนวิสัยทัศน์ของย่านโยธีตอนนี้เราเริ่มทำไปแล้วก็คือจะต้องเป็น medical กับ governmental hub ภายใน5ปีนะครับความท้าทายคือต้องทำนวัตกรรมด้านการพัฒนาการขนส่งการเดินทางการเข้าถึงโรงพยาบาลการเข้าถึงหน่วยงานรัฐให้เป็นที่สามารถนำเสนอและสนับสนุนการเข้าถึงสำหรับคนทุกเพศทุกวัยทุกคนในอีก10ปีนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ไม่ใช่อีก10ปีค่อยทำนะครับต้องทำให้เกิด co-working space ในพื้นที่โดยใช้พื้นที่หน่วยงานรัฐนี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะครับ co-working space สำหรับอาจารย์หมอสำหรับ startup ด้าน medtech สร้าง community ที่สามารถทำ medical innovation ได้ในระดับ world class นะครับตอนนี้เรากำลังคุยกับทางอเมริกานะครับทางบางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาอยากจะทำงานร่วมกับเราอันนี้ก็เป็น potential ที่ดีมากทีเดียวนะครับว่า
แค่เราทำโครงการไม่กี่โครงการเนี่ยเริ่มมีคนสนใจในระดับ international แล้วอีก20 ปีนะครับอีก20 ปีตรงนี้นะครับที่พื้นที่นี้ต้องกลายมาเป็น medical research center ที่สำคัญที่สุดในภูมิภาค Southeast Asia เพราะฉะนั้นเราต้องการสตาร์ทอัพด้าน medtech ต้องกลุ่มตั้งแต่วันนี้นะครับท่านจะเห็นได้ว่าใน4 วันที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มที่มีกำลังแข่งขันนะครับไม่ได้ด้อยกว่า property tech เลยก็คือกลุ่มน้องๆที่ทำธุรกิจ health tech กลุ่ม health tech นี่ก็ต้องเข้ามาทำงานกับอาจารย์หมอในโรงพยาบาลทำงานกันอย่างใกล้ชิดแล้วทำให้เกิดธุรกิจสตาร์ทอัพด้าน health tech ที่นำไปสู่ด้าน medical tech ด้วยไม่ใช่แค่การบริการสุขภาพอย่างเดียวนะครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่มีการเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มคนภายในก่อนถ้าเราเริ่มต้นที่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหลายคนจะถามผมเลยว่าทำไมไม่มีโครงการสร้างตึกสร้างอาคารหรือว่าสร้างพื้นที่ตั้งแต่วันแรกถ้าสร้างพื้นที่เหล่านี้ตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับไม่มีคนพร้อมใช้ไม่มีดีมานด์ตั้งแต่ต้นมันก็จะเป็นสิ่งที่สูญเสียไปนะครับเราเห็นอาคารหน่วยงานรัฐที่ทำมาแล้วไม่มีคนใช้ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่มามากแล้วเราเริ่มที่การสร้างเครือข่ายและคนนี่คือหัวใจสำคัญของการทำย่านนวัตกรรมแบบไทยๆขอบคุณมากครับขอบพระคุณดร.พันอาจชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนค่ะเป็นข่าวดีของพวกเราทุกคนนะคะเราจะได้เห็นย่านนวัตกรรมเกิดขึ้นจริงทำให้เราสามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ที่สำคัญในแต่ละย่านนั้นก็จะสร้างโอกาสและก็สร้างอาชีพด้วยนะคะมาติดตามกันต่อกับโมเดลต่อไปในการพัฒนาย่านนวัตกรรมในประเทศอิสราเอลค่ะBeer Chiva from a desert city, one of the 7 future global cities, and our key speaker. Please join me in welcoming on the stage, Mr. Yossi Shavit from Yosma Initiative Consulting, Israel. Hi everyone, it's great to be here. Thank you, Rach, for having me. My name is Yossi Shavit. I'm leading a business consultancy firm called Yosma. We are working with all types of organizations, mainly from the government, multinationals, startups. And today I'm going to talk to you a little bit about the city of Beersheba. The city of Beersheba, a very interesting city that became a very important city in Israel, the startup nation. Now, I can't really talk about Beersheba before I will talk a little bit about Israel. You probably all heard the name Startup Nation. This is Israel. Now, Israel became so innovative country mainly because of challenges, pains that we had since the early days of our country. We were established in 1948. We had challenges that we still have right now in these days, like challenging kind of relationships with our partners, with our neighbors. And in the establishment of Israel, what we had is a situation in which we had to defend ourselves, and we didn't have any way of buying weapons. Because of that, we had to start and develop our own weapons. And later on, we understood that there is a problem in regards to agriculture because we are a desert country, and because we were a desert country, we had to create all types of technologies that focus on agriculture. So basically, we created all kinds of technologies in order to solve all types of problems that we had, and later on, we solved these technologies all over the world. Now, Israel became very important and integral part of the innovation map of the world. Today, we are investing a lot of money in order to create all types of technologies, all types of innovation, much more than other countries around the world per capita, for example, the US and China. Now, we are rated very high in all types of ratings like innovation capacity, R&D, entrepreneurship, and today the numbers speak for themselves. We have more than 400 multinational R&D centers, a lot of startups. This is just the established one, the 5,000 startups of Israel. Behind these numbers, there is another 15,000 other startups that didn't really start a company yet. We are talking about very big numbers. Now, when we're trying to talk about Beersheba is just 1 hour away from Tel Aviv. Now, this city was a desert city.
It's the capital city of a region which represents 60% of all Israel. But if you would have asked somebody what he think about Beersheba 5 years ago, this is the picture that he had in mind. That you'll come to Beersheba, a desert city, probably you'll park your car, and later on when you'll come back, you'll find a camel parking near it. This is the idea that people had about Beersheba. Not so interesting kind of city, a city which locates in the middle of the desert. But 5 years afterwards, we can see that Beersheba became one of the top 7 cities, future cities of the world. Not of Israel, future cities of the world. Now this is a very interesting, how we became one of the 7 future cities of the world in just 5 years. Now the reason for that is innovation ecosystem. Now what is the innovation ecosystem? Innovation ecosystem includes several elements that work together in one specific location. And we have to have all of them. So for example, if we want to have a very big progress in a specific region, we're supposed to have cooperation because they bring money, they employ people, this creates a lot of progress, but this cooperation probably won't come to this region, a peripheral region, a desert region, unless the government will give them incentive. What kind of incentives? It could be tax incentives. Okay? Now, the cooperation won't come unless they have a very strong education institution, academic institution, which will create the future employees of these corporations. And when the cooperation will come, entrepreneurs will come as well in order to present to them their ideas, the new technologies. And entrepreneurs won't come unless there are all types of service providers like accountants, IP firms, etc. So as you could probably understand from this slide, we're supposed to have all of these elements working together in synergy. Now in Beersheba, all we had until 5 years ago is a very strong university called Ben-Gurion University. It is my honor to work in this university as the leader of the Entrepreneurship Center and the CEO of InnoNegev, which is the technology acceleration of this university. But this university was very, and still, very innovative university. It is number 1 choice for Israeli undergraduates. We have just more than 20,000 students. 30% of all the engineers in the startup nation come from our university. Very, very innovative university. But the problem in Beersheba was that many people came to learn in this university and then left. They left the city of Beersheba because they haven't got anywhere to work. There were no multinationals. So we became a desert city, which no one really stays there. Okay? We create bright, young people that go afterwards, just after the graduation, and this was a shame. But everything changed when we created the Advanced Technology Park. It was the cooperation of the municipality, the Ben-Gurion University, and a very big multinationals that put all the money, and together they created the Advanced Technology Park. Now right now we have only 2 buildings in this Advanced Technology Park, and in these 2 buildings we have 2,500 workers, 70% of them from Beersheba, 90% from the Negev region, this rural area in Israel. Now this is very interesting because right now the graduates don't leave Beersheba and create a very strong city. But these are 2 buildings. We're going to have 10 buildings in 7 or 8 years, and in these 10 buildings we're going to have 17,000 people working. Now, as you can understand, this is changing all the city. Now, in this Advanced Technology Park, we have a lot of multinationals working. Okay? So, for example, the only R&D center of Deutsche Telekom outside Germany is in Beersheba. We have Dell in Beersheba. We have all types of multinationals. And right now, we are building the 3rd building, and the waiting list for this building is already full. So, as you can understand, it created a lot of interest. This city is very interesting today. Now, this is from a bird's eye view how this area looks like. It's not all Beersheba, just specific part of it. We can see over there the Advanced Technology Park of Beersheba, only 2 buildings right now.
we can see the train stations that can take you to Tel Aviv, one of the main cities in Israel, for just 1 hour. We can see the university over here, and as you can understand, everything is in a very small proximity. So we are creating a very strong ecosystem that could create a lot of opportunities to all the elements that work in this area. Now, as we said, it's really important that the government will help and put all types of incentives in this region, and the Israel government decided to locate the Israel National Cyber Bureau in one of the buildings of the Advanced Technology Park. And basically what our Prime Minister said is that he hoped to see Beersheba becoming the capital city of the cyber in Israel. Now, cyber is a very important and strong sector in Israel, and we are going to make Beersheba the capital of this sector. Now, the government also decided to put all types of incentives for multinationals, and they came. But when they came, they told our mayor that it's really important that Beersheba won't be a desert city. It will become something bigger, something newer, something wonderful to people. Because when they are going to hire all types of engineers, these engineers are earning a lot of money, and they won't be able to live in a city in which there is not good education for the kids, for example, wonderful malls, parks. They want to enjoy life, and they are willing to pay. So everything changed, not only the fact that people are working over there and they're having a lot of money, but we're changing the city. The low-tech is increasing and becoming better and better each and every year, just because of the fact that we are strengthening the high-tech sector. And they're supposed to go together. Now, investors came, and without investors, as you probably can understand, there won't be any startups. So we have 2 technological incubators in Beersheba, one JVP Cyber Labs, led by a very big and strong venture capital in Israel called JVP, and Incubit, led by a very big corporation in Israel called Elbit. Each and one of them have 10 incubated companies. Each one got invested in more than $700,000. What it means that each one of these companies have employees, and most of them live in Beersheba. As you can understand, everything changes in Beersheba. Now, in regards to service providers, all the main service providers coming to our region, they have their branches in the city in order to promote all types of things. We won't be able to see entrepreneurs unless we will have service providers like accountants, IP firms, etc. We have all types of innovation promoters like communities and the acceleration program. And what we see here is, of course, the fact that also the academia is a very important and integral part of all this progress. Okay, now, for example, in our university, which is a very strong one in Israel, we have a technology acceleration program, we have a hub, and we have all types of other organizations working together. I want to focus a bit on the role of the academia in the progress that we are making in Beersheba, just to give you an understanding how each and every element is supposed to join the challenge in order to promote this region, which is not something so easy. Okay, so I'm leading Ino Negev and the hub of the university. And in Ino Negev, for example, in the past year, we had 2 cycles. Now, these are all the startups that took part in these cycles. In the first cycle, we had 10 teams out of 150 that tried to apply. Now, 4 of them got invested in more than $5 million. The other 4 didn't really want any investment and kept on working. So we are talking about 80% success, and usually the statistics say that only 2% will get invested. So we are changing all the statistics in regards to startups, and this is a very important and very strong acceleration program. We have created
a mentor pool of more than 60 mentors, leading figures like the CTO of Deutsche Telekom, the CTO of Mercedes-Benz, and many other consultants, storytellers, all types of consultants that each one have its own ability to support our startups, including sectors and sectors like all types of knowledge in regards to UX, UI, algorithms, cyber, whatever you need, we will have it. And these mentors are supporting the teams, supporting all types of programs that we are leading. Altogether, they're giving something like 2,000 hours each and every year. And they do it all free of charge, just in order to promote the region. Now, what I've mentioned right now is just the role of the academia, and this is just part of the program which I lead in the university in my role as the leader of the Entrepreneurship Center. We believe that we're supposed to give each and every student that come to our university the opportunity to really learn and understand what it means to become an entrepreneur. And it doesn't really matter if he want or don't want to do it. We really believe that he's supposed to know about it. So we create all types of events, like TEDx events, hackathons of all sorts. By the way, all of our events are open to the public, free of charge. We really believe that it is important to share and give and get feedback and give an opportunity to people to work together in order to create innovation. We have all types of events like entrepreneurship on the bar, competitions of all sorts, business plan competition, pitching competition. We take part in international competition. And basically after the stage in which we presented the entrepreneurship to the students, some of them come up with idea. Later on, some of them create a team, and together they are trying to promote something. So we have different kind of programs to this kind of teams. For example, the Negev Forum, which focus mainly on CTOs or CEOs. We are talking about a technology acceleration program, etc. Now, this is just part of the events. In our events, there are a few roles that you're supposed to go and work based on them. So one of the rules is equalness. So what you can see over here is the CEO of Google Middle East talking to a student that presenting him his idea. Now, everyone is equal in this event, people bringing all kinds of technologies. Right here, you can see the first international hackathons that we had. 200 students, 60 of them are foreign students that came together in order to promote all types of innovation. This is another hackathon. Over here you can see a boy which is only 8 years old, and on the other side you can see a person who is 82 years old, and they all sit together with soldiers and all types of students and researchers and people from the community and come up together with ideas. Now, 15% of all of the ideas that are promoted during these hackathons are implemented later on. All of the events are in cooperation with this leading organization. Now, this is just giving you some idea about the role of just one element, which is the academia, on the creation of innovation ecosystem. But we have a lot of other elements, and they're supposed to work together. And by working together, and by having all of these elements working together, we're creating a strong innovation ecosystem that create a fertile ground to entrepreneurs to come up with great ideas, to people and who work on R&D center to create future technologies, and for us to become a very strong country, because basically all we have is innovation. Okay, in Israel we don't have something that we can take out of the ground and say, well, here is gold or something like that. All we have in Israel is brains and innovation. Thank you very much. It was a pleasure to be here, and if you have any question, I will be here. Thank you very much. And thank you to you once again, Mr. Yossi Shalvist, and thank you all speakers for sharing the model of innovation district to us.
Ladies and gentlemen, next session will be conducted in Thai. Carry around me to inform you once again that for your convenience and carry understanding. For those who have not received the translation receivers, so feel free to contact our staff at Interpretation Service Desk. สำหรับในช่วงต่อไปกับทุกท่านคะเรานำทุกท่านมาติดตามเซสชันนี้จะเป็นเซสชันพิเศษที่เสริมขึ้นมานะคะเรื่องของ Success Story ค่ะว่าการจัดงาน Startup Thailand นั้นจะช่วยสร้างโอกาสอย่างไรให้สำหรับ Startup ไทยกันบ้างเดี๋ยวเรามาฟังประสบการณ์จากรุ่นพี่ Startup ที่จะมาแชร์มุมมองนะคะให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะคะกับ Success Story How Startup Thailand Makes Startup Rise และในโอกาสนี้นะคะมาติดตามกันดีกว่ากับ Talk Session นี้จะน่าตื่นเต้นอย่างไรที่จะมาทำให้ทุกคนนั้นได้รับแรงบันดาลใจกลับไปนะคะไปพบกับพวกเขาแล้วเจอกันนะคะท่านแรกค่ะ CEO และ Co-founder จาก SIP Event ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพาโรจน์เด่นสกุลค่ะท่านที่2นะคะ CEO and Co-founder จาก GetLink ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพลพัฒน์ทรงธรรมจิตติค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะสาวเก่ง CEO and Co-founder จาก Thai Livestream ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณณัฐพรสุชาติกุลวิทย์ค่ะและขอยกเวทีนี้ให้กับทั้ง3ท่านนะคะสวัสดีครับทุกท่านนะฮะก็ขออนุญาตนะฮะดำเนินรายการนี้โดยเป็นภาษาไทยแล้วกันดีไหมครับก็มาอยู่ด้วยกันนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับเซสชันอันนี้จะเป็น success story นะครับก็เรา3คนนะครับเป็นตัวแทนของสตาร์ทอัพที่มีโอกาสได้ทำงานกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับในปีนี้ในการร่วมกัน co-create งาน Startup Thailand ปี 2017 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาแชร์ในเรื่องของ successful story ของปีนี้กันนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นไปรู้จักกันก่อนดีกว่าว่าเราชื่ออะไรกันบ้างแล้วก็ทำธุรกิจอะไรกันอยู่ดีไหมครับค่ะก็ขอเริ่มด้วย Thai Livestream ก่อนแล้วกันนะคะThailand Stream เรา provide service กับ product ค่ะซึ่ง service ของเราเนี่ยก็จะเป็นบริการถ่ายทอดสดออนไลน์นะคะอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ใน Startup Thailand บน Facebook หรือบน YouTube หรือบนเว็บไซต์เนี่ยจะเป็น service ของทาง Thailand Stream ที่เราทำให้ Startup Thailand มา2 ปีซ้อนแล้วค่ะทีมงานเราก็จะอยู่ในห้องแล้วน้องๆอยู่ด้านหลังด้วยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนทำไมเราถึงต้องไลฟ์สตรีมแล้วก็ไทยไลฟ์สตรีมทำอะไรบ้างจุดประสงค์ของเราคือเราต้องการที่จะ drive ประสบการณ์ที่ดีที่สุดทำการถ่ายทอดสดที่ดีที่สุดด้วยฟังก์ชันฟีเจอร์แล้วก็แพลตฟอร์มของเรานะคะค่ะไทยไลฟ์สตรีมให้บริการอีเวนต์ต่างๆในประเทศไทยมามากกว่า400กว่าอีเวนต์แล้วนะคะแล้วก็คนดูอีเวนต์ของเราเนี่ยประมาณ70ล้านวิวแล้วค่ะอีเวนต์ที่เราให้บริการอยู่เราจัดแบ่งเป็นประเภทแล้วกันนะคะก็จะมีกีฬางานที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่อาจจะเคยเห็นก็จะเป็นงาน9 คนละ 9นะคะเป็น1ในเคสแล้วก็ตัวอย่างที่เราระดมทุนกันก็ทำให้งานนั้นเนี่ยมียอดบริจาคสูงมากแล้วก็เป็นไปตามทาร์เก็ตนะคะต่อไปเป็นงาน Exclusive Event ค่ะงานเปิดตัวสินค้างานแบรนด์ต่างๆชั้นนำของโลกก็เป็นบริการจากทาง Thailand Stream อีกเช่นกันค่ะงานสัมมนาค่ะ Startup Thailand Masterpiece ของเราที่ทำมาถึง2 ปีซ้อนเราให้บริการ Live Stream แพลตฟอร์มแล้วก็ถ่ายทอดสดออนไลน์ค่ะโปรดักต์ของเราค่ะโปรดักต์ของเรามีวิดีโอแพลตฟอร์มนะคะตอนนี้เราให้บริการของตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยอยู่ซึ่งแพลตฟอร์มของเราเนี่ยสามารถทำ P-test นะคะเทสระหว่างที่ดูวิดีโอได้เป็น Interactive นะคะแล้วก็มี Post test ได้แล้วหลังจากนั้นสามารถออก Certificate ให้ด้วยค่ะก็ยังไงสามารถติดตามได้ที่ elearning.set.or.th ค่ะVirtual Reality VR ค่ะ360บางท่านอาจจะพอทราบมาแล้วว่าเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยี360ที่สามารถทำให้คุณอยู่ในอีเวนต์ใดอีเวนต์หนึ่งหรือว่าอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแล้วมองภาพกว้างได้แบบ360องศาค่ะ Thailand Stream ให้บริการแพลตฟอร์มนะคะที่เป็น360องศาแบบ Interactive ด้วยเสมือนอยู่ในที่จริง
แปลว่าเมื่อเข้าไปดูปุ๊บอาจจะไม่ต้องอยู่ในสถานที่จริงนะคะเราอยู่บนเว็บไซต์แต่เราสามารถเดินเข้าไปทัวร์ได้เรามีระบบอินเทอร์แอคทีฟแบบครบวงจรแล้วก็สามารถซื้อของได้ภายในแพลตฟอร์มเลยทีเดียวยกตัวอย่างเช่นเป็นงานแฟชั่นถ้าชอบสินค้าตัวนี้มีคนเดินออกมาจากแคทวอล์กปุ๊บกดแล้วซื้อได้เลยค่ะ Success Story ของเรามาถึง Success Story บ้าง Thailand Steam เนี่ยได้รับโอกาสจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะแล้วก็งาน Startup Thailand มาถึง2 ปีซ้อน Success Story ของเราเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราให้บริการอยู่ที่126อีเวนต์มาถึงปีนี้บ้างเพียงแค่ครึ่งปีเราให้บริการไปถึง170อีเวนต์แล้วก็เป็นเคสที่ทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะเราโตมาถึง4เท่าหรือถึง 400% เลยมาถึงป๊อบบ้างลองถามป๊อบหน่อยดีกว่าว่าเป็น case study ที่ของGetLink เนี่ยการที่รับโอกาสจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะได้ครับแต่จริงๆจะเป็นพี่เจก่อนนะครับได้ค่ะโอเคก็สำหรับของผมนะครับขออนุญาตแนะนำตัวอีกทีนึงครับผมชื่อเจนะครับพาโรจน์ เดชสกุลก็เป็น CEO แล้วก็ Co-founder ของ 10 Event นะครับสำหรับ 10 Event เราก็ได้รับโอกาสจากทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับในเรื่องของการเข้ามาดูแลในเรื่องของการระบบ registration นะครับการ welcome งานทั้งหมดที่ทุกท่านอาจจะได้เห็นที่ข้างหน้างานนะครับผมก็จากปีที่แล้วเนี่ยเราได้เติบโตมาค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับว่าสำหรับ 10 Event เราทำอะไรบ้างนะครับผมสำหรับ 10 Event นะครับเราเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ช่วย connect ระหว่างคนที่สนใจไปงานอีเวนต์ต่างๆกับคนจัดแล้วก็คนที่ไม่ออกบูธนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ครบวงจรสำหรับงาน scale exhibition แล้วก็งานขนาดใหญ่นะครับผมโดยที่ solution เราครับก็จะมีตั้งแต่ก่อนงานในงานแล้วก็ตอนจบงานนะครับก่อนงานเนี่ยหลักๆคือเราจะสามารถช่วยทางผู้จัดในการโปรโมทนะครับ PR ไปยัง channel ของผู้ใช้งานของ 10 Event เรานะครับผมซึ่งปัจจุบันเราก็มีกว่าแสน user แล้วที่ใช้บริการของ 10 Event นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาสามารถเข้ามาทำการกดลงทะเบียนแล้วก็ทำการซื้อบัตรผ่านระบบของ 10 Event ได้นะครับนอกจากนั้นเวลาที่เขาลงทะเบียนเข้ามาเนี่ยลักษณะที่เขาได้รับจะเป็น e-ticketนะครับทุกท่านอย่างที่ทุกท่านลงทะเบียนมาก็สามารถนำe-ticket เนี่ยมาแสดงที่หน้างานเพื่อทำการprint tag ออกมาหรือว่าทำการเช็คอินเข้าร่วมงานโดยใช้ QR code นะครับผมแล้วก็สุดท้ายคือภายในงานเนี่ยเราพยายามจะเพิ่มประสบการณ์ที่ดีขึ้นจากการมางานอีเวนต์ทำให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยสามารถ1คือได้รับข้อมูลที่เขาต้องการแล้วก็2คือสามารถค้นพบข้อมูลงานสัมมนาต่างๆบูธต่างๆทำอะไรบ้างแล้วก็เห็นภาพรวมทั้งหมดของทางงานนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยสำหรับทาง organizer หรือว่าผู้จัดงานเราก็จะมีการสรุปเป็น real time analytics แล้วก็ report ว่าแต่ละวันคนเข้าร่วมงานเป็นยังไงบ้างเขาสนใจอะไรบ้างแล้วก็จะมี feedback ยังไงกลับไปที่คนเข้าร่วมงานบ้างนะครับก็เรียกว่าเป็น total platform สำหรับทั้งงานอีเวนต์นะครับผมโดยที่เรามีทั้งหมด3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือเป็นระบบสำหรับทางผู้จัดแล้วก็คนออกบูธนะครับก็เป็นแพลตฟอร์มที่เข้ามาสร้างงานอีเวนต์ได้สร้างข้อมูลบูธตัวเองได้แล้วก็ดูรีพอร์ตทั้งหมดนะครับส่วนที่2เป็นสำหรับทางผู้เข้าร่วมงานก็จะมีทั้งเว็บไซต์และก็แอปพลิเคชันที่เป็นการรวบรวมข้อมูลงานอีเวนต์ที่น่าสนใจทั้งหมดในประเทศไทยนะครับแล้วก็จะมีการแบ่งแคตตากรีต่างๆแล้วก็ช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถค้นพบงานที่เขาอยากไปได้แล้วก็ลงทะเบียนผ่านระบบของเราได้เลยแล้วก็สุดท้ายคือเราจะมีเป็น registration kiosk นะครับที่ช่วยให้ผู้จัดงานปกติที่เขาจะต้องไปเช่าคอมพิวเตอร์เช่าโน้ตบุ๊กเช่าปรินเตอร์มาวางที่หน้างานก็คือแค่ใช้เครื่องของเราเนี่ยจบแล้วก็เสียบปลั๊กใช้ได้เลยสามารถ welcome คนได้จำนวนมากนะครับแล้วก็รวดเร็วทีนี้ในแง่ success story นะครับจากปีที่แล้ว Startup Thailand 2016นะครับที่ก็จัดกันที่นี่เลยก็คือว่าเราก็ได้รับโอกาสจากทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเรื่องของการทำระบบ registration นะครับก็ปีแล้วก็มีกว่า 36,000 คนที่เข้ามาร่วมงานนะครับผ่านระบบของเราก็เรียกได้ว่าทำให้1คือเราเป็นที่รู้จักของทั้งผู้จัดงานทั้ง user ทั้งประชาชนคนทั่วไปนะครับแล้วก็ทำให้เราโตขึ้นได้อย่างก้าวกระโดดจากการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน Startup Thailand 2016นะครับแล้วก็จากปีนี้นะครับเราก็มีพัฒนาการเติบโตขึ้นมานะครับเรามีการทำ registration kiosk ขึ้นมาเองซึ่งก็ได้มีการให้บริการไปที่ทุกๆงาน Startup Thailand ทุกๆจังหวัดก่อนที่จะมาเกิดที่กรุงเทพนะครับผมโดยที่เครื่องนี้ก็หลักคือเราจะสามารถช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานเนี่ยสามารถมาลงทะเบียนแบบ walk in ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าลงทะเบียนมาแล้วก็สามารถมาสแกน QR code เพื่อทำการ print badge ออกมาได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรามีการทำเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือว่าอันนี้เนี่ยเราได้มีการพาร์ทเนอร์กับสตาร์ทอัพอีกท่านหนึ่งนะครับชื่อไอยานะครับก็คือว่าเรามีการทำแชทบอทในการลงทะเบียนก็คือว่าลักษณะปกติจากทุกคนอาจจะต้องมาลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์ผ่านในแอปใช่ไหมครับอันนี้ก็ไม่ต้องละแค่หยิบ QR code
หยิบไลน์ขึ้นมาเปิดสแกน QR Code มันก็จะเป็นแชทบอทที่เราสามารถพูดคุยถามตอบแล้วก็ลงทะเบียนผ่านระบบตัวนี้ได้เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าจากปีที่แล้วเนี่ยสรุปคือเรามีการเติบโตก้าวกระโดดประมาณ10 เท่านะครับจากการที่เราได้รับจำนวนงานที่มากขึ้นแล้วก็มีลูกค้าที่เห็น success story จริงๆนะครับผมโอเคครับต่อไปที่น้องป๊อบบ้างนะครับได้ครับก็ชื่อป๊อบนะครับพลพัฒน์ทรงธรรมจิตติครับก็เป็น CMO Co-founder ของบริษัทชื่อ GetLinks นะครับผมก็เร็วๆเกี่ยวกับ GetLinks กันละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงตัว product ให้ฟังนะฮะ GetLinks เป็น number one technology recruitment platform ในเอเชียนะครับปัจจุบันนะครับเราโฟกัสไปที่3สายก่อนนะฮะจำง่ายๆว่า 3D แล้วกันนะฮะ developer designer digital marketer ง่ายๆคือว่าเราแพลตฟอร์มของเราเนี่ยช่วยจับแมทช์บุคลากรที่อยู่ในสายเทคโนโลยีครับแมทช์เข้ากับบริษัทชั้นนำนะครับต่างๆมากมายในรอบๆเอเชียนะฮะแล้วก็บริษัทชั้นนำเหล่านั้นส่วนใหญ่จะเป็นบริษัททางด้านสายเทคโนโลยีนะครับผมก็ปัจจุบันนะพนักงาน40 คนและมี7 nationality นะครับในบริษัทแล้วก็ขยายไปตามเอเชียนะฮะแล้วก็ปัจจุบันนี้มี headquarter อยู่ที่ประเทศไทยนะครับข้างล่างน่าจะเป็นเกี่ยวกับประวัติเร็วๆในเรื่องของตัว funding ละกันนะฮะขออนุญาตไปเร็วๆละกันชึบฮะโอเค GetLinks อย่างที่บอกไป developer designer digital marketer ฮะทีนี้ตัวแพลตฟอร์มของเราเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการ match อัลกอริทึมต่างๆแล้วก็ skill set ต่างๆเข้ากับบริษัทเหล่านี้นะครับบริษัทที่เราทำงานด้วยก็จะเป็นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Line Uber Lazada Google Indigo แล้วก็สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราช่วยค้นหาบุคลากรที่ดีที่สุดในตลาดแล้วก็จับแมทช์ให้เข้ากับ opportunity ที่ดีที่สุดในตลาดนั่นเองนะฮะแล้วก็ industry ที่เราพยายามจะ disrupt อยู่นะฮะก็คือ industry ที่เรียกว่า recruiting แต่ว่าเราเริ่มจากตัว segment ที่เป็นในเรื่องของตัวเทคโนโลยีก่อนนะครับทีนี้มาถึงงาน Startup Thailand ฮะก็ความน่าสนใจก็คือว่าเรามีการจัดงานตลอดเวลาเพราะว่าเราอยู่ในประเทศเอเชียเนาะพออยู่ในประเทศเอเชียแบบเนี้ยเราก็จะต้องมีการพบปะนะครับกับcustomer เราด้วยในทั้งแง่ของตัว company เองก็ตามหรือว่าในแง่ของตัว talent เองก็ตามนะครับสิ่งที่เราทำเราก็เลยจัดเป็นบูธในลักษณะนี้ขึ้นมานะฮะปีที่แล้วก็จะมี QR code เรียงรายเต็มไปหมดเลยแต่ว่าปีนี้เรามี QR code 1 อันที่พอสแกนปั๊บเนี่ยจะเทคเราไปที่ virtual world ก็คือว่าเป็น online startup job fest นะฮะที่อยู่ในตัวออนไลน์หมดเลยภายในนั้นก็จะมีบริษัททั้งหมดของ Startup Thailand เลยเป็นศูนย์รวมของการที่เราเก็บข้อมูลเกี่ยวกับโปรไฟล์ของบริษัทต่างๆฮะให้มาอยู่ในที่เดียวกันแล้วก็ทำให้คนที่มาเข้าร่วมงานเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเดินทุกอันก็ตามแล้วก็สามารถติดตามได้แม้ว่าจะกลับมาจากงานแล้วเราก็สามารถติดตามโปรไฟล์เขารวมถึงฝากโปรไฟล์กับบริษัทต่างๆได้แบ่งตามแคตตากรีเป็น9 sector ตามที่ Startup Thailand กำหนดมานะครับทีนี้นอกจากนั้นก็คือตัวนี้ก็จะเป็นตัว virtual world ก็คือสามารถเข้าไปในตัวแพลตฟอร์มได้แล้วก็มีในเรื่องของการแบ่งเซกเตอร์ชัดเจนนะฮะของตัวบริษัทที่สามารถฝากโปรไฟล์ได้นั่นเองนะครับก็เนี่ยฮะก็จะมีคนเดินผ่านไปผ่านมามีน้องๆจากทีม GetLinks ที่คอยช่วยสนับสนุนนะครับแล้วก็มีคนมากมายเลยที่มาฝากโปรไฟล์ไม่ว่าจะเป็น developer designer digital marketer หรือสายอื่นๆเองก็ตามนะฮะก็สามารถมาฝากโปรไฟล์กับเราได้ opportunity เนี่ยอย่างแน่นอนว่าเราเป็นบริษัท recruiting เนอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัว job เนี่ยจะเป็น opportunity สำคัญอันดับแรกแต่ว่าอันดับต่อๆมาที่เราช่วยเสริมให้หลังจากมีการ sign up มาที่ตัว Startup Thailand Job Fest เนี่ยก็คือว่าเราจะมีการแนะนำ activity ต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็น activity เชิง community นะครับอาจจะถ้ามี event อะไรก็จะชวนมางานนะฮะหรือว่าถ้ามีข่าวสารอะไรในแง่ของแวดวง Startup เองก็ตามเราจะมีการอัปเดตตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็การสมัครโปรไฟล์หรือว่าในที่สุดสมมุติว่าได้งานผ่านแพลตฟอร์มเราขึ้นมาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญเรามีโบนัสให้ด้วยสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรได้งานผ่าน journey ในแพลตฟอร์มที่ apply มาผ่านทางด้าน Startup Thailand Job Fest นะครับแล้วก็เนี่ยฮะเราก็จัดบูธอยู่ทางด้านในงานนะฮะก็ลองผ่านไปดูกันได้นะครับมีน้องๆแนะนำอยู่นะครับนอกจากนั้นปีนี้เนี่ยที่น่าสนใจคือว่าเรามี add content เข้ามาในตัวบูธด้วยนะฮะปีที่แล้วเนี่ยเราจะเน้นไปที่การเรียนรู้เกี่ยวกับบริษัท Startup ต่างๆแต่ปีนี้เรามาให้ความรู้คืนไปด้วยนะฮะในมุมหนึ่งก็คือว่าเราจัดเวทีในลักษณะของตัว Future of Work ครับFuture Work เนี่ยเป็นคำ buzzword มากเลยว่ามันคืออนาคตของการทำงานว่ามันจะเป็นลักษณะไหนบ้างนะครับยังเป็นคำที่ค่อนข้าง broad และกว้างอยู่นะครับทีนี้เราก็เลยมาให้ความรู้เกี่ยวกับตัว Future Work ว่าในอนาคตเนี่ยงานในส่วนไหนบ้างที่จะมีน้อยลงและหายไปนะหรือว่างานในส่วนไหนบ้างที่เราควรจะเริ่มพัฒนาสกิลตั้งแต่วันนี้เพื่อจะได้ก้าวทันโลกที่มันหมุนไปอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้คือความน่าสนใจนะก็มีวิทยากรนะครับเชิญวิทยากรจากด้าน Line Garena Lazada
นะฮะแล้วก็มีจากสตาร์ทอัพหลายๆเจ้าด้วยที่มาให้ความรู้เบื้องต้นว่าเฮ้ยทำยังไงเนี่ยเราถึงจะปรับตัวให้เข้ากับฟิวเจอร์ได้ทันนะฮะตรงนี้ก็เป็นประโยชน์นะฮะที่เราให้คืนกับทางผู้ที่มาเข้าร่วมงานโดยที่โอกาสเนี่ยทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยก็เป็นคนให้เรามาเพื่อได้มีโอกาสเนี่ยมาอินทิเกรตกับตัว Startup Thailand ที่มีบริษัท300 Startup อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเราเอาคอนเทนต์บางส่วนเนี่ยมาแชร์คืนให้กับทางด้าน participant ของเราแล้วก็ hopefully ว่าในภาพรวมของตัวประเทศไทยเนี่ยฮะการที่เรามีฐานบุคลากรที่มั่นคงนะฮะจะสามารถทำให้เราก้าวหน้าไปอย่างน่าสนใจมากในอนาคตอันใกล้นะครับประมาณนี้ละกันจะเป็นนี่ครับโอเคก็จะมีเซสชั่นถามตอบด้วยโอเคครับก็ประมาณนี้งั้นเราเข้าท็อปิกกันทีนี้จากที่เราได้มีโอกาสเวิร์กกับทางรัฐบาลนะครับทางภาครัฐซึ่งก็อาจจะไม่มีสตาร์ทอัพจำนวนไม่มากที่มีโอกาสนี้ก็อยากจะให้ทุกคนลองแชร์ให้ฟังนิดนึงว่าการที่เราเข้ามาร่วมงานกับทางภาครัฐหรือว่า government เนี่ยเราเจออะไรบ้างแล้วก็คิดว่าอยากจะให้มีการแบบ collaborate ในแง่ไหนเพิ่มขึ้นบ้างขอเริ่มก่อนแล้วกันดีไหมได้ค่ะโอเคผมว่าความน่าสนใจคืออันนี้เป็นความประทับใจเลยฮะคือวันแรกที่เราไปรับบรีฟจากทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยก็คือว่าจากที่เราพอเข้าไปรับบรีฟเนี่ยปกติแล้วคนที่บรีฟเนี่ยจะเป็นคนพูดถูกไหมครับใช่ครับความน่าสนใจคือเขาโยนคำถามมาก่อนฮะเขาโยนคำถามมาว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะทำให้คนที่มาเข้าร่วมงาน Startup Thailand เนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดในแง่ต่างๆก็จะเป็นแง่มุมมองนะผมก็จะเป็นในเรื่องของการสมัครงานฝากโปรไฟล์ของพี่เจก็จะเป็นในเรื่องของการ registration ทำให้เร็วที่สุดแล้วก็ pre registration มาจากบ้านของทางมอสเองก็จะเป็นทางด้านเหมือนแบบทางด้านไลฟ์สตรีมต่างๆทำให้คนเห็นได้เยอะที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือครึ่งชั่วโมงแรกถึงชั่วโมงแรกเนี่ยเขาฟังเราอย่างจริงจังนะเพราะว่าสิ่งที่เป็นธีมของตัว Startup Thailand ก็คือการ collaborate กับ co-createร่วมกับสตาร์ทอัพในการทำงานออกมาให้มีประโยชน์สูงสุดต่อคอมมูนิตี้ในประเทศไทยผมว่านี้เป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆในช่วงแรกนะครับเหมือนของป๊อปจะเป็นแนว Creative เนอะเราสามารถใช้ศักยภาพใช้ความรู้ความสามารถของเราได้เต็มที่ค่ะของมอสนี่เป็นทำงานมา2 ปีแล้วปีแรกก็เหมือนกันเลยคืออยากทำอะไรบ้างเราจะโปรโมทยังไงแล้วก็เรื่องของไลฟ์สตรีมเองเป็นปีแรกที่เราใช้แพลตฟอร์มที่นอกจากทุกคนดูไลฟ์แล้วเราทำเป็นคลิปที่ดูอยู่ปุ๊บตัดเป็นตอนๆเลยคือเป็นการทำเรียลไทม์มาร์เก็ตติ้งอะค่ะแล้วเป็นครั้งแรกที่เราทำที่ของงานสตาร์ทอัพด้วยแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยฟีดแบ็กดีมากแล้วกับการที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆที่กระทรวงหรือว่าเป็นทางออร์แกไนเซอร์หรือเป็นผู้ใหญ่ทั้งหมดเลยมองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเพราะว่ามันเหมือนเป็นการที่เราอัพเลเวลตัวเองขึ้นอีกระดับหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยมอสจะเน้นอยู่ที่ตัวเซอร์วิสก่อนส่วนปีนี้เนี่ยเราเริ่มมีโปรดักต์เราเริ่มมีแพลตฟอร์มแล้วเราเริ่มพัฒนาคนเป็นเพราะเราเรียนรู้ว่าการทำงานกับหน่วยงานรัฐการทำงานกับผู้ใหญ่เราต้องทำยังไงบ้างโดยที่เราใช้ความสามารถของเราได้เต็มที่ด้วยค่ะครับสำหรับของผมก็จะค่อนข้างคล้ายกับที่ป๊อปบอกนะครับก็คือว่าจากตอนครั้งแรกเลยปีที่แล้วที่เราได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ในทางกระทรวงนะครับที่จะมีการจัดงานเนี่ยเขาก็ถามเราก่อนเลยท่านก็ถามเราก่อนเลยว่าในฐานะสตาร์ทอัพอยากเห็นอะไรครับซึ่งผมมองว่าเป็นการถามคำถามที่เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นที่น่าสนใจมากเพราะว่าเขาอยากจะรู้จากความต้องการของคนที่จะมาก่อนนะครับคนออกบูธเนี่ยทำยังไงถึงจะสตาร์ทอัพเติบโตนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าถ้าเกิดว่าภาครัฐมีความต้องการที่จะช่วยสตาร์ทอัพแล้วเนี่ยหนึ่งเลยคือแน่นอนว่าสตาร์ทอัพก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับแล้วก็เราทั้ง3คนเนี่ยก็เป็นตัวอย่างของสตาร์ทอัพที่ได้มีโอกาสร่วมงานแล้วก็ได้มีการเติบโตทางธุรกิจนะครับก็อย่างของเราเนี่ยตอนนี้นอกจากการมีงานเพิ่มขึ้นในประเทศไทยเราก็ได้มีการเติบโตไปยังประเทศพม่าด้วยนะครับก็ยังจะมีงาน exhibition ใหญ่ๆในประเทศพม่าที่ใช้บริการของ10 event ด้วยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นประโยชน์ต่อสตาร์ทอัพที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมแล้วก็เวิร์กกับรัฐบาลนะครับมาพูดถึง improvement บ้างสำหรับปีที่แล้วค่ะกับปีนี้สิ่งที่แบบชัดเจนที่สุดเลยจากการที่มางานสตาร์ทอัพและทำให้10 event เนี่ยพัฒนาขึ้นคืออะไรบ้างคะแน่นอนคือธีมจากปีที่แล้วมาถึงปีนี้นะครับเราเปลี่ยนธีมเรามีการจากปีที่แล้วเราเป็น Unite to Rise ใช่ไหมก็คือว่าเป็นการจัดครั้งแรกที่โอ้โหทุกคนรวมตัวกันแล้วก็สตาร์ทอัพทุกคนมาออกบูธทุกคนไม่ว่าจะเป็นประชาชนทุกคนแบบมีความสนใจให้ความสนใจคำว่าสตาร์ทอัพคืออะไรจากปีนี้มาถึงปีนี้นะครับปี 2017 ทุกคนก็เริ่มรู้แล้วว่าสตาร์ทอัพจริงเริ่มมีการพูดถึงเยอะเริ่มมีการออกสื่อเยอะแล้วก็เริ่มเข้าใจแล้วมาถึงปีนี้เรามีการ scale up นะครับก็จากธีมเลยครับเรามีบูธต่างๆจาก Japan Pavilion จากมาเลเซียจากที่ต่าง
นะครับมาออกบูธก็พี่มองว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้สตาร์ทอัพต่างๆสตาร์ทอัพใหม่ๆเนี่ยหนึ่งคือได้รู้จักกันได้เรียนรู้กันได้เห็นพาร์ทเนอร์กันแล้วก็ได้เห็นสตาร์ทอัพจากต่างประเทศด้วยรวมถึงเรามีวิทยากรมาพูดต่างๆหลายๆท่านที่มาจากต่างชาติซึ่งมองว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นสตาร์ทอัพที่เพิ่งจะเริ่มทำหรือว่าแบบเพิ่งจะเกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับผมส่วนตัวประทับใจนะใช่ประทับใจภาพที่มีฝรั่งเองก็ตามหรือว่าชาวญี่ปุ่นชาวเกาหลีเองก็ตามฮะที่เขามีโอกาสคุยกับสตาร์ทอัพไทยเราฮะอย่างตัวผมเองก็ตามฮะอย่างพี่เจจะขยายไปพม่าใช่ไหมครับป๊อปก็จะขยายไปตัวฮ่องกงนะฮะสิงคโปร์แล้วก็ไปที่เกาหลีด้วยนะฮะในปีที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ปีนี้ผมว่าการเห็นเทรนด์ในเรื่องที่ว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถดึงคนเหล่านี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานใหญ่ของเราได้เนี่ยผมว่ามันน่าสนใจมากๆแล้วก็มันทำให้จริงๆภาพหนึ่งเนี่ยที่เราอยากเห็นอยู่แล้วคือการที่จริงๆทางพี่บีเคยบอกไว้ก็คือว่าพี่บีทาง CEO ของไลน์เขาบอกว่าอยากเห็นสตาร์ทอัพไทยบุกต่างชาติอย่างไม่หยุดยั้งนะฮะอันนี้คือผมว่าอันนี้คือความน่าสนใจที่ผมว่าทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตีโจทย์ได้ชัดแล้วก็สามารถที่จะทำบางส่วนแล้วในวันนี้ได้นะฮะแล้วก็คิดว่าจะสามารถซัพพอร์ตต่อไปให้สตาร์ทอัพเราโตได้ไกลก็อยากแชร์เรื่องหนึ่งเหมือนกันคือปกติเนี่ยงานเราคือ Unite to Rise เรามารวมตัวกันก่อนแล้วก็ปีนี้เป็น Scale Up Asia อย่างปีที่แล้วโอกาสอย่างหนึ่งนี่ปกติสตาร์ทอัพนี่ต้องตามล่า VC ถูกไหมคะเราต้องอยากเจอ VC แต่ปีที่แล้วสิ่งที่มอดได้จากงานนี้คือว่า VC ตามล่าสตาร์ทอัพคือมีเลขาของ VC เลยลิงก์อินมาแล้วก็มาทักบอกว่ายูสนใจไหมที่จะมาคุยกับ VC คนนี้ VC เขาสนใจและอยากจะคุยกับคุณมากคือมันจากอยู่ในชูไลท์จนมันมาถึงตอนนี้มันมองว่า Scale Up Asia เนี่ยมันมองว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้แล้วก็ practical ด้วยครับพี่เจมีอะไรเสริมไหมครับก็หลักๆคือจากผมมองว่าในทั้งทุกสเกลนะครับตั้งแต่สตาร์ทอัพที่เพิ่งเกิดหรือว่าแม้กระทั่งเราที่ค่อนข้างโตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็ได้ประโยชน์จากการที่มีงานสตาร์ทอัพไทยแลนด์นะครับแต่ละสเตจเขามีความรู้ที่จะได้มารู้จักมาร่ำเรียนหรือว่าถ้าเราโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีโอกาสได้เจอพาร์ทเนอร์มากยิ่งขึ้นหรือว่าเจอ VC อย่างที่น้องมอสบอกซึ่งในงานเนี่ยที่เราบอกบูธผมไปยืนบูธเองทุกๆวันเลยนะครับก็ได้เจอโอกาสเจอลูกค้าเจอพาร์ทเนอร์แล้วก็ที่สำคัญคือ VC ที่มาเดินจริงๆนะครับซึ่งก็มีทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่มองว่าเป็นโอกาสสำคัญครับสำหรับสตาร์ทอัพที่ไปมีอีเวนต์แพลตฟอร์มที่ดีที่จะมาตอบโจทย์เขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้ฟังมาจากทางรัฐบาลนะครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเอาอีเวนต์เนี่ยนำอีเวนต์เนี่ยเป็นจุดประกายเริ่มก่อนแต่ว่านอกจากอีเวนต์สตาร์ทอัพไทยแลนด์เนี่ยเราก็จะมีอินิเชียทีฟจากรัฐบาลหลายๆอย่างที่ออกมานะครับซึ่งก็เชื่อว่าจากการที่เราประสบความสำเร็จในการจัดงานสตาร์ทอัพไทยแลนด์เนี่ยก็จะเกิดอินิเชียทีฟที่ตามมาเริ่มขึ้นเยอะขึ้นสำหรับสตาร์ทอัพนะครับเจ๋งเลยฮะแล้วถ้าสมมติเป็นสตาร์ทอัพที่แบบ Early เลยล่ะ Early ขนาดไหน Early ขนาดที่ว่าเราเพิ่งมีไอเดียประมาณสัก2 เดือนที่แล้วและตอนนี้เราพยายามจะสเกลตัวเองให้เข้ามาอยู่ในเลเวลที่สามารถ sustain ได้ด้วยตัวเองได้ฮะคิดว่าวันนี้น่าจะมีสตาร์ทอัพหลายๆเจ้าที่เข้ามาฟังกันว่าเฮ้ยอยากจะทำงานกับทางด้านกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมากขึ้นแล้วก็อยากจะสามารถดึงตัวเองขึ้นมาถึงจุดที่สามารถ sustain ตัวเองได้ไงฮะถ้าเป็นมุมทางด้านพี่ๆจะแนะนำว่าไงฮะต้องทำยังไงบ้างเพื่อจะได้ปรับตัวเข้ากับครับหลักๆเนี่ยอยากให้ลองมองโอกาสครับคือปัจจุบันนี้เรามีโอกาสอยู่ทุกที่นะครับอย่างกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเองก็มีการจัดงานลักษณะนี้ขึ้นมามีการจัด pitching contest การให้คูปองนวัตกรรมหลายๆอย่างที่ช่วยสนับสนุนในเรื่องของ1คือ knowledge แล้วก็2คือเรื่องของการให้ incentive ในแง่ของอาจจะเป็นเงินทุนเริ่มต้นในการทำ product ในการทำ project นะครับก็อยากให้สตาร์ทอัพรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกมาใช้ประโยชน์คือทำของต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าเราจะมี benefit add on ตรงไหนบ้างที่ทำให้บริษัทเราโตขึ้นได้มากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยจะทำยังไงให้เราใช้leverage ประโยชน์จากตรงนี้ในการหาลูกค้าเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับก็อย่างในงานนี้ก็เห็นมีสตาร์ทอัพใหม่ๆมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับลองเดินดูนี่แบบก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราแบบเห็นน้องๆหรือว่าแบบรุ่นใหม่ๆออกมากันเยอะๆนะครับก็คิดว่าทำให้วงการแบบน่าสนใจแล้วก็ตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นครับมอสว่าไงก็เราออกงานกันมา2 ปีแล้วสิ่งที่เห็นก็คือว่ามีเด็กๆอย่างที่พี่เจบอกค่ะเด็กๆมากันเยอะแล้วก็ปีนี้เริ่มไปที่เด็กมหาวิทยาลัยแล้วถ้าเกิดว่าดู pitching stage ข้างนอกเนี่ยนักศึกษามหาวิทยาลัยก็จะพิชกันทุกวันเลยแล้วก็เยอะมากเป็นจำนวนที่เยอะมากอย่างมอสเราไปทัวร์เรจินอลกันมาจะเห็นว่าวันหนึ่งเนี่ย
ครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีนักศึกษามหาวิทยาลัยมาพิชกันประมาณ 40-50 คนเยอะมากครับเยอะมากค่ะคือเราเห็นว่าเจ๋งมากครับใช่คือนอกจากมีไอเดียแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามาที่งานนี้เขาจะมีเซสชั่นของเมนทอร์ด้วยคือปรึกษารุ่นพี่สตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จแล้วสอบถามหาข้อมูลอยากได้ความรู้อะไรคือตรงนี้จะมีหมดเลยนอกจากจะเห็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแล้วสตาร์ทอัพหน้าใหม่มาเต็มๆถ้าฮอข้างหลังนะคะจะเห็นว่าบูธเนี่ยแบ่งเป็นเซกเตอร์ด้วยชัดเจนมี Health Tech มีเป็น Business Service มีทุกโซนแล้วก็เป็นสตาร์ทอัพที่เพิ่งเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยค่ะปีนี้วันเห็นเยอะมากได้ครับของผมมีคำแนะนำเดียวสำหรับน้องๆสตาร์ทอัพใหม่นะแต่เดี๋ยวเราฝากอีกทีนึงแต่ว่าในเรื่องของการ collaborate กับองค์กรขนาดใหญ่หรือว่าทางกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเองก็ตามฮะวิธีการง่ายๆก็คือว่าเลิกเขินนะคือคนไทยเราจะมีความเกรงใจอยู่แล้วนิดๆหน่อยๆนะฮะจริงๆที่เรา3คนที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเราเลิกเขินนะคือเรารู้ว่าเราช่วยทางด้านสตาร์ทอัพไทยแลนด์ได้ด้วยรวมถึงว่าสตาร์ทอัพไทยแลนด์เนี่ยก็มี benefit ต่อสตาร์ทอัพเราเองด้วยนะฮะสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราก็ make sure ว่าเฮ้ยเราส่งเสียงดังมากพอเพราะว่าในฐานะของตัวพี่ในตัวรัฐบาลเองก็ตามหรือว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ตามครับเขางานยุ่งฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็ต้อง make sure ว่าเฮ้ยเราอยู่ในรถแมพของเขาแล้วเราก็อยากจะทำงานร่วมกับเขาแล้วก็เราก็พรีเซนต์ให้ชัดเจนว่าประโยชน์อะไรที่มันสร้างให้กับภาพรวมได้อย่างชัดเจนนะฮะแล้วก็ยกหูโทรศัพท์นะฮะแล้วก็คุยกับเขาเพื่อพรีเซนต์โปรเจกต์แล้วก็ make sure ว่าเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าเราได้นะฮะก็คือที่เราอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือคำแนะนำจากใจโอเคได้ทีนี้เราเหลือ5 นาทีเราก็มีอะไรแนะนำสตาร์ทอัพใหม่ๆหรือว่าคนที่สนใจอยากทำสตาร์ทอัพเพิ่มเติมอีกไหมครับสตาร์ทอัพอย่างที่บอกว่าเรื่องเฟลเป็นเรื่องปกติเป็น business idea แรกเป็นครั้งแรกที่ทำคือมองว่าอย่างที่ป๊อปบอกคือไม่ต้องกลัวคืออยากให้ลองลงมือทำก่อนจริงๆแล้วมันไม่มีใครที่ทำอะไรครั้งเดียวแล้วมันประสบความสำเร็จได้ไม่มีใครที่ทำอะไรวันเดียวแล้วประสบความสำเร็จได้จริงๆแล้วมอสเป็นคนขี้อายมาขึ้นเวทีมอสอายมากนะมอสเป็นคนขี้อายมากแต่พอเรามาถึงงานสตาร์ทอัพปุ๊บมันมีโอกาสที่ได้เจอรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่หรือ VC เองไม่มีใครที่จะแบบฉันไม่คุยกับเธอมีแต่ทุกคนอยากคุยกับเรามีแต่ทุกคนอยากจะรู้ว่าเราเป็นยังไงน้องๆหรือใครที่กำลังจะทำสตาร์ทอัพหรืออยากให้โชว์อัพค่ะแล้วก็กล้าที่จะทำในสิ่งนั้นความเฟลเป็นบทเรียนแต่มันไม่ใช่เรื่องที่ว่ามันจะเป็นความผิดแล้วทุกวันนี้ทุกหน่วยงานซัพพอร์ตกันขนาดนี้แล้วพี่ๆแล้ววงการคอมมูนิตี้เราที่ใหญ่ขึ้นเรามีปาร์ตี้เรามีคอมมูนิตี้ที่ดีเรามีกลุ่มที่ดีแล้วก็รวมถึงเป็นสปีกเกอร์หรือว่าเป็นวงการสตาร์ทอัพจากทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่เอเชียที่มาซัพพอร์ตเราโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมีมากอยากให้ทุกคนลองลงมือทำแล้วก็ตั้งใจทำมันจริงๆค่ะก็สำหรับผมมันก็คล้ายๆทุกคนนะครับก็คือว่าถ้าเรามีไอเดียเนี่ยถ้าเราไม่ลงมือทำมันก็คงไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับอยากให้ทุกคนลองนะครับไม่ว่าเราจะ fail หรือเราจะ success อย่างน้อยคือเราได้เรียนรู้และได้ลงมือทำจากแอคชั่นของเราแล้วนะครับไม่ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามเนี่ยอยากให้ทุกคนก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนก้าวออกจากสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้วก็ลองหาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะทำอะไรนะครับแล้วก็เริ่มทำแค่นั้นเองครับมันไม่ได้มีอะไรยากเกี่ยวกันแค่ initiate action นะครับผมเสริมจากพี่เจนิดนึงแล้วกันอันนี้เป็น how to เลยฮะอันนี้ก็จะเป็นผมว่า how to คือคิดง่ายๆครับคือธีมของผมคือ don't think just do ฮะปกติเนี่ยคนก็จะถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยจะบอกว่าให้ think เยอะๆถูกไหมฮะค่อยๆคิดแล้วค่อยๆทำปรากฏว่าคนพวกนั้นไม่ได้ทำฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ don't think just do ฮะแล้ววิธีการคิดง่ายๆคือว่าแล้วมันต้องคิดขนาดไหนน้อยขนาดไหนถึงจะเริ่มทำได้ฮะวิธีการคิดก็คือyouมี best case ถูกไหมyouมี most likely case แล้วก็youมี worst case ฮะคิดง่ายๆเลยครับถ้า worst case มันไม่แย่ฮะทำไปเลยฮะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน worst case สมมติว่าเราทำสตาร์ทอัพหนึ่งอยากจะเริ่มถูกไหมฮะ worst case คืออะไรฮะอาจจะต้องเสียเวลากับมันสัก1 เดือน 2 เดือนไอเดียอาจจะไม่เวิร์กก็ตาม worst case มันแค่เสียเวลาในชีวิตอยู่ไปแค่1 เดือน 2 เดือนเองอะผมว่าเราต้องการคนที่ทำมากขึ้นแล้วก็ลุยมากขึ้นนะฮะแล้วผมว่าปัจจุบันนี้ตัวอย่างที่ดีก็คืองาน Startup Thailand วันนี้ฮะคือ initiative ที่เกิดขึ้นจากปีที่แล้วเองก็ตามฮะผมว่าแบบสิ่งที่เขากรองโครงการหรือว่าจัดทำทั้งหมดที่มันเป็นความอลังการเหล่านี้ฮะเขาใช้เวลาไม่นานมากนะฮะเพราะว่าเขาคิดแต่ว่าเขาลงมือทำอย่างจริงๆฮะผมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นเมสเซจที่ส่งต่อไปให้เจเนอเรชันต่อไปว่าเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราจัดการลงมือทำแล้วก็เริ่มสร้างมันเลยตั้งแต่วันนี้นะครับก็มีในส่วนของคอมมูนิตี้ด้วยที่อยากจะเสริมคืออย่างป๊อปกับมอสเนี่ยคือเรามองว่า
เราเจอกันเรารู้จักกันมอสดูแลในส่วนของมีเดียป๊อปทำเก็ตลิงก์เราดูว่าเราจะแมทช์กันยังไงคือเราเริ่มช่วยกันโปรโมทถ้าน้องๆที่มองว่าสตาร์ทอัพยังไม่มีใครยังไม่มีช่องทางการโปรโมทยังไม่รู้จักเลยว่า business model จะเริ่มยังไงลองปรึกษาพี่ๆได้แล้วก็ลงมือทำค่ะคอมมูนิตี้เราค่อนข้างเหนียวแน่นแล้วมองว่าทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีคือเราไม่ได้เป็นสตาร์ทอัพที่อยู่ตัวคนเดียวในประเทศไทยแต่เรายังมีเพื่อนอีกเยอะเลยที่จะช่วยกันได้ค่ะนะครับสุดท้ายผมว่าขออนุญาตใช้เวทีนี้แล้วกันเป็นเวทีในการขอบคุณด้วยนะฮะสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วก็ look forward to the future ว่าเราอยากจะไปในยังไงกันต่อแล้วก็มีแผนในการร่วมงานกับทางด้านกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอย่างไรบ้างในฐานะเรา represent เหมือนเป็นสตาร์ทอัพของทั้งหมดเลยแล้วกันดีไหมโอเคพี่เจลุยเลยก็อยากจะถือโอกาสนี้นะครับขอบคุณทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีในการที่ให้โอกาสสตาร์ทอัพเข้ามาเวิร์กกับทางผู้ใหญ่ที่น่ารักมากๆนะครับก็หนึ่งคือให้ความดูแลแล้วก็ช่วยซัพพอร์ตทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็คิดว่าในปีหน้าเนี่ยเราก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้อินิชิทีฟอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนรอดูแล้วกันนะครับขอบคุณเหมือนกันค่ะกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็พี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนหน่วยงานรัฐนะคะที่คอยช่วยเหลือกันโอกาสเล็กๆที่พี่ๆมอบให้มอสในปีที่แล้วมันทำให้ปีนี้บริษัทมอสเติบโตขึ้น4 เท่าจริงๆแล้วเราพยายามเราตั้งใจที่จะทำให้มันดีเราหวังว่าปีนี้แล้วปีหน้าเนี่ยเราจะพัฒนาในเชิงของการเป็นเอเชียแล้วก็การเป็นตัวแทนในลักษณะของ global ที่ดีต่อไปค่ะครับโอเคก็ขออนุญาตแรปอัพเลยละกันเพราะว่าเราเวลาจะหมดแล้วนะฮะทีนี้อย่างนี้ละกันของผมเนี่ยผมว่าในฐานะของแบบสตาร์ทอัพทุกคนเนี่ยมันเหมือนฝันนะฮะเพราะว่ามันมีวันหนึ่งที่ประมาณ5 ปี 4 ปีที่แล้วฮะคำว่าสตาร์ทอัพมันยังไม่เกิดไงถูกไหมฮะแต่วันนี้ที่เรานั่งอยู่บนเวทีที่ชื่อว่าสตาร์ทอัพไทยแลนด์นะฮะมันถึงแล้วอ่ะมันถึงวันที่ทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวเริ่มจากรัฐบาลเองก็ตามนะฮะแล้วก็ลงมาระดับกระทรวงหรือว่าคอมมูนิตี้ที่เป็นฝั่งเอกชนเองก็ตามไม่ว่าจะเป็น co-working space media หรือว่าฝั่ง corporate เองก็ตามที่มีทุกๆแบรนด์ใหญ่ๆเข้ามาตลอดปีเลยฮะผมว่าณวันนี้ตั้งแต่วันที่มันยังไม่มีเกิดคำนั้นนะฮะจนถึงวันที่มันมีวันนี้ที่คำว่าสตาร์ทอัพเนี่ยมันไปถึงจุดที่เรากำลังจะ scale to Asia แล้วอะมันเหมือนฝันนะสำหรับคนที่ทำสตาร์ทอัพมาตั้งแต่แรกอย่างพวกเรากันนะฮะแล้วผมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างสไลด์ที่มีการเปิดงานไปฮะจะเป็นสตาร์ทอัพไทยแลนด์อยู่ตรงกลางแล้วก็มีตัวคอมมูนิตี้ต่างๆอยู่รอบๆถูกไหมฮะผมว่าสไลด์เหล่านั้นเนี่ยต้องเก็บเอาไว้นะฮะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในอนาคตมันจะมีเส้นระหว่างจุดต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นกันมากขึ้นแล้วก็จะเทคเราไปสู่เวทีโลกได้โดยการร่วมมือกันนั่นเองนะครับงั้นขออนุญาตนะฮะก็ขอบคุณมากๆที่มาฟังกันในวันนี้ครับปีหน้าหวังว่าเราจะได้มีโอกาสเจอกันแล้วก็ทำให้เวทีประเทศไทยเนี่ยไปอยู่บนเวทีโลกแล้วก็มาแชร์ success story กันต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับขอเสียงปรบมือดังให้กับทั้ง3ท่านนะคะเราจะเติบโตแล้วก็ scale up ไปด้วยกันขอบคุณคุณภาโรจน์คุณมลพัฒน์และคุณณัฐพรด้วยเห็นแบบนี้แล้วค่ะดีใจนะคะอยากให้มีงาน Startup Thailand แบบนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องกันไปเพราะว่าไม่แน่โอกาสอาจจะเป็นของคุณก็ได้ที่จะได้ขึ้นมาบนเวทีนี้แล้วก็แบ่งปัน success story ให้กับรุ่นน้องนะคะเราได้เห็น Rising Star ได้เห็นไอคอนสำหรับ Startup ในวงการเมืองไทยกันแล้วค่ะช่วงต่อไปในการจัดงานในครั้งนี้นะคะกับ Startup Thailand 2017 เรามาพร้อมกับธีมคือ Scale Up เอเชียเพราะฉะนั้นแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันดีกว่าว่าถ้าเป็นในระดับเอเชียเราจะสามารถบูรณาการความร่วมมือระหว่างกันได้อย่างไรบ้างนะคะ
Hello everyone. Thank you so much for your time today. We have like a representative from Japan and also from the Malaysia. The main topic of this session is related to the co-creation, not just only for each country, how can we work together, but we will dig down with more detail that how like main stakeholder, for example, like government side, the corporate and also the startup, how can we work together to drive the innovation. So let's start from your side first. That would you please introduce what is NATO's and what is your roles? สวัสดีครับผมชื่ออัตชิมัตนาครับ So good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Atsushi Matsunaga. I'm from NEDO Japan and in charge of supporting startups. Actually, so this is for the first time visit to Thailand. I love Thailand because of great hospitality. So today I'm very excited so discussing co-creation Asia with them. So let me show you our activity. So please see slide. So first of all, how active are startups in Japan? Can you imagine? So let me show you. Oh, so this is the worldwide ranking referred from Deloitte 2015. Investors are asked to rate their confidence level in each country. So 5 point is full mark. You can easily find, so US is the top place, Israel is the second, but Japan is the 8th place. You know, so Japan is a developed country, especially in venture business. So that motivates me to support startups in Japan. Next, what is NEDO? Have you seen NEDO? Maybe yesterday we held a NEDO session repeatedly, briefly. So NEDO means New Energy and Industrial Technology Development Organization. We call NEDO. Just like NIA in Thailand, National Funding Agency. We have mainly two missions. The first one is addressing energy and global environmental problems. The second one is enhancing industrial technology. Budget is approximately 1.3 billion US dollar. So, and take a notice, NEDO is a funding agency, but NEDO will not invest directly to startups, but support financially with subsidy paid to a lower cost, okay? And NEDO is positioned under the government, Ministry of Economy, Trade, and Industry. Okay, so let me show you our activities. This is our NEDO Open Innovation Platform. So, you know, from birth of entrepreneur to leaving a nest, we NEDO provide several programs to startups to support them in order to facilitate Japanese ecosystem. More in detail, so we have 4 programs. The first one is TCP program. This is business plan training and pitch events. The second one is SUI. Applicants have to fund a company. This program is featured with advice from mentors or catalyzers. And this is a subsidy
up to 35 million yen. The third one is STS program. So applicants have to be invested with equity finance by venture capitalists. This is the feature of cooperative support with venture capitalists. The last one is SCA program. So applicants have to collaborate with large enterprises. So this is very featured with joint research between startups and corporates. Anyway, so NEDO provides subsidies, 3 programs, SUI, STS, and SCA. To the unicorn, thank you. Thank you so much. So for the NADO, it's similar like, compared with Thailand, it's similar like a NIA. For the Magic side, actually, it's, many people in Thailand know about Magic very well. It's one of the quite successful accelerator program from Malaysia. But we want to know more detail what is like any news update and any news project that you want to share to us. Absolutely. Thank you, Mimi. And Sawadee-krap, everyone. You guys are the champion, right? You guys lasted all 4 days, and the last day, everyone's still here. I'm really excited to see that, you know, the startup scene in Thailand is getting a lot of support and also a lot of interest from people of very different generation and especially different gender as well. Great to see a very good balance of men and women in the room, and definitely need more women founders and women champions like you, Mimi, in the ecosystem. So I'll give you a really quick background on Magic itself, just so we can have understanding of what Magic is, and that way we also can have conversation from there. So Magic stands for the Malaysian Global Innovation and Creativity Center. We're based in Cyberjaya, which is going to be Malaysia's first smart city. Everything will be, it will be a cashless society, a cashless city, smart transportation, and so on and so forth. This is our office, and we've incubated a few Thai startups, our accelerators. So we have a hotel about 5 minutes walk from our office, and that's where all the startups live. So, but otherwise, this is basically Magic office right now. But to the left is a building that we also taken over, and we're going to develop that into a futurized center, which is going to be a cross-disciplinary, multi-sector design lab for innovation of the future. So we're going to look into what's the future innovation and technology that can help solve the world's biggest problems. We're launched by President Obama, former President of the United States, as well as our Prime Minister Najib Tun Razak 3 years ago in 2015. So we're still a young baby. 3 years, either the terrific 3 or the terrible 3 is that time of your life when you start questioning what you're going to do next. But in the first 2 years, a lot of our focus is really on building great entrepreneurs. And when we talk about entrepreneurs, we focus on both commercial entrepreneurs as well as social entrepreneurs itself. So for those who don't know what social enterprise is, I'm sure many of you guys would know, because Thailand is always one of our reference point when it comes to social enterprise. Social enterprises are businesses that exist to solve social problems. We're not talking about social inconvenience, like easier way to get a taxi, or easier way to get a service. We're talking about social problem like poverty, refugees, asylum seekers, and education for the marginalized groups and indigenous groups. And Thailand, you guys have a very active royal family that supports the Thai social enterprise scene. And you guys also have the Thai Social Enterprise Office, which we're very jealous about in Malaysia. But for this year in 2017, a lot of our focus is really on how to build a sustainable ecosystem and drive long-term impact for the country. So within that, we run a lot of programs. At any one time, we can run up to 20 programs. But I won't talk into all the programs because it'll take forever. But to summarize it, the 3 key things that we try to, 3 objectives really. One is to stimulate mindset of creativity and innovation. We find that there are too many startups that has the same idea. Another on-demand service for masseuse, another on-demand service for taxi, another fintech company, and so on and so forth. What we want to do is say, hey, that's great, they want to work in fintech,
But what's the unique selling point? What's the unique value proposition that you can bring? How can you create a whole new market that doesn't exist yet so that we can create a more blue ocean market here in Asia Pacific? So within that, we run a whole series of programs. Spark is our university outreach program. We have a broadcasting network. We broadcast program all across the country, looking to broadcast it to ASEAN as well. Coffee chat, real chill, symposium. We also have programs to build great entrepreneurs, to incubate more entrepreneurs. The most popular, which Mimi mentioned earlier, was the Global Accelerator Program. We look for startups, promising startups from all around the world. We fly them to Malaysia for 4 months. They live with us in the hotel, and we give them very intensive support with mentors from CEO of Axiata, CEO of CIMB, and all the big players who's able to come in to mentor these guys. But we also run workshops. They stay in the office almost 24 hours just to hack on their startup. At the end, they pitch to about 500 investors that we invite from around the world. 40% of them go on to get investment on the day of demo day itself. A lot then later stage. The rest I won't go too much into is we have Stanford partnership. Idea Labs are all the startup weekend hackathons, all these things. We run about 30-something, 40 startup weekends every year. And we also introduce initiatives to strengthen ecosystem. So they're not so much program, but they are initiatives that can help make the ecosystem more sustainable. So IDEA is the impact-driven enterprise accreditation. So we're accrediting social enterprises who are having impact, whether it's hiring marginalized communities or environmental impact, and we encourage public sector and private sector to procure more actively from these social enterprises. Activate is our corporate innovation platform, which I'll go more into later. We have an impact investment fund that we're trying to build. We're building an alliance amongst all co-working spaces to help them become more better at what they do and hopefully create also more co-working spaces as well. We have a startup database as well as a central place for entrepreneurs to access mentors, grants provided by all other agencies and private sector. Hopefully in the future we can also go into registration of business and everything that can happen on that platform. I'll stop there. I know it's a lot of information, but everything, you know, I can happy to give you more information about at a later stage. I have seen a lot of the program that you have, not just only for Magic, but also NATO too. But before you start to find out the solution to support the startup, what is the biggest challenge in each country for the startup? Okay, so let me show you. So summarizingly, in Japan. Yeah, in Japan, my opinion, so how well to collaborate with corporates is one of the biggest challenge of startups. So let me show you. As I mentioned, so SJ program, I'll tell you, so what motivates us to initiate SJ program? You know, so startups need know-how and funds for commercialization, access to the markets. On the other hand, so corporates face shortening so product life cycle, necessity to enter into the new markets. There could be gap. So given that, the partnership between startups and corporates through technology or investment or human beings, human resources. So after the selection, NEDO will provide subsidy to startups. So such as startups are strongly recommended to reach to exit M&A or IPO. So this February, we have already chosen 12 other startups that have a partnership with 16 companies. So
I will tell you. So how about the exit comparing Japan with USA? I'm not sure you are not. So regarding exit, so there are possible two ways. One is IPO, another is M&A. In Japan, M&A is not major exits, although major in USA or Europe. Yeah, what is the reason why not many, just a few companies in Japan who go to exit by using the M&A? Yeah, so this is my own opinion, not the nation's opinion. I have two reasons. The first one is M&A is kind of defeat for startups in Japan. This is by speculation one. So the second reason is large enterprises don't respect to startups so much. This is my second reason, opinion. So how do you think about Ihong or? Quite different from like in Malaysia, right? There are some success case study, for example, like Grab, and the another one is Kacha Group, which is like one of the successful serial entrepreneurs. But I believe that that is like a top notch. But they also have there are many startups in Malaysia that still have still have the challenge. So what is the biggest challenge for the startup in Malaysia? Yeah, so exit strategy. Yeah, there's a couple of challenges for startups in Malaysia, but also I think that there are certain bigger challenges that we have to solve before these challenges among startups will solve itself. First of all, Malaysia is a fairly small country. We are a country of about 30 million people. Out of the 30 million, about half of them live in urban areas, another half live in very rural areas, which means that the market is very limited. So market itself is a very limited market for a lot of Malaysian startups. The second big thing, and I might get into trouble with the politicians in Malaysia, is English language. So a lot of Malaysians, in urban areas, their English is fine. But if we go out of the urban areas, English among Malaysian is still really weak. And we want to talk about internationalization. Look, my English is even bad now. Internationalization of startups or startups going international, you need English language. And for startups who don't have that grasp of English, that's going to be a challenge in itself. And if you're just going to be a startup that focus on your local market, you're never going to go anywhere. The third challenge for a lot of startups these days is that there is a saturation of ideas. You know, at Magic, we get ideas all the time, whether it's from our startup weekends or our workshops or our accelerator programs, and we're hearing the same ideas over and over again. It's another company that wants to do on-demand of this and of that. It's always X of Y. And we haven't heard new ideas that actually can transform an entire industry. So that's another big challenge. And the fourth one, which I think is very similar across many countries around the world, if not in Southeast Asia, is regulation. So we were discussing how Uber and Grab is playing that gray area here in Thailand. And they were very similar in Malaysia. When they first started, our commissioner didn't know what to do with them. Like, whoa, hold on a second. There's this guy doing these things without license. Should we regulate them? Should we get them to get licensed? No, we shouldn't. And then there's these people arguing about what to do with them. So regulation-wise, we're seeing this big gap between the people who make policies, not understanding the pace and not being able to catch up with the pace of innovation of these startups. And on the other hand, startups are very gung-ho and they just want to hustle and get things done. And hence, they're not able to then help the policymakers as well in making informed decisions for them. And we're seeing that bridge is growing bigger. And also what Asushi mentioned earlier, the gap between corporate and startup is also exists in Malaysia. A lot of corporates are still not working actively with startups, and we're not seeing more innovation that's being driven for corporation or for startups together. But what is the reason behind the corporate? The biggest challenge for the corporate to find out the innovation? What is in your mind? Not just only for, okay, let's start with for Malaysia first.
I'm glad you asked because I prepared some slides. May or may not have planted. Can I have my slides back, please, AV? While they're doing that, there we go, thank you. So for corporation and startups, when we ask the startups, entrepreneurs, and also the corporation, we've never worked with startup. We don't know how to work with them because their governance is not as strong as our corporation, and to try to work together is kind of challenging. Or they say that there's not enough startup, or we don't know where they are, or we don't know whether are they really that credible? Can they fulfill our needs? Can they meet our demands and all this kind of stuff? Or they say that internal processes doesn't allow them to really work with startup in an active manner. Hence, these days, a lot of corporations are setting up separate units or separate companies just to work with startup. I'll give you an example. DG, one of our biggest telco, which is also acquired by Telenor Group, set up DGX just to work with startup itself, because as DG, a telco corporation, it's very difficult for their internal governance to work actively with startups itself. On the other hand, the startups say that, hey, it's really difficult to understand the bureaucracy of the corporation. We don't know really what they need. They say that, yeah, they want to innovate in this area, but then when it comes down to actually making decision to drive change, working together, they said it's too difficult. Or they say that, they are too weak in their financial or operational readiness to work directly with startup. So one of the things that we've did was to create, or our government, our Prime Minister, announced a Corporate Entrepreneurship Responsibility Fund. So we developed, the government put aside a separate fund to encourage more corporate to get involved in supporting entrepreneurship. So we created the CER Circle, a program to bridge that gap between startup and corporation. Within that, there are three key areas. One is we bring in the partners from corporation. So they built this consortium of corporates from different industries together. We have the enablers, so they are the facilitators and tools. So whether they're community builders or tools and facilities we can use, as well as the community of startups and co-working spaces, incubators, accelerators together. And how we do that then is we created a platform called Magic Activate. It's magicactivate.com if you're interested. So where the corporation can come to us and say that, hey, we have a big challenge that we want to solve. For example, actually, do I have an example? I do. I'll go into the example later. The corporation can upload their challenge on Magic Activate, and startup can say, hey, I can solve that problem for you. And what's the incentive for the startup and the corporation? What's the skin in the game for the corporation? We say that there are three options you can use for now. This is just a test. One is you can give them a seed investment. The corporation put in a seed investment for the startup. Or give them a pilot contract to try things out. Or give them an innovation prize. But innovation prize is more common for social enterprises that can't take equity or can't take big contract. Give you a few examples. One of the big master developer in Malaysia, IJM, wants to look at how do we build the port of the future. When automation, big data, all this robotics comes in, the port is going to look very different to how port operate right now. And we want startup to work with us to create those software and hardware to start thinking about how we create port of the future. Sunway Group is another master developer. They want to look at how do they create an autonomous public transport system within a city that they own called the Sunway City. So these are just a couple of examples of challenges that the corporation is trying to solve, and they come to us and we help them define very clearly the challenge that they're trying to solve that's understandable by the startups. And startups can then click on this and pitch their idea, and we'll select them and then put them to the corporation. And in some cases, so in these cases, the three of them are pilot contracts. But there are others which I don't have example of. But there are other examples like seed grant that they can give, investment, and so on and so forth. But that's the website if you want to check it out. If you're a startup, highly encourage you to submit your idea to some of these challenges that's on there. If you're a corporation and you want to talk about, putting your challenges up there, we can also talk about it as well. Wow, very interesting. It's not just only for
for corporate, but also like support the startup is normally corporate have to find out the startup by themselves or like set up their own hackathon program. But for this one, Magic also provide a platform. Wow, really, really interesting. How about Japan? So I think so. In this case, so maybe corporates tend to hate declaration of the challenge more in detail. Maybe I mean so how to abstract the challenge to startups because so maybe challenge is top secret. Sometimes some of the challenge is like an internal secret of the corporate. So how can we solve this issue? So there's a couple of ways you can look at it. One is for us is if you don't innovate, you're going to die anyway for the corporation, right? So I mean not die anyway, by the way, but you know you can become disrupted by the industry, the startup itself. So the choice is really depending on the corporate itself in terms of the mindset. And we try to right now work with corporates who are more open to actually working with startups in an open innovation kind of area. The other thing that I want to also propose that I think is going to be a growing trend, especially amongst the entrepreneurship scene, is value chain innovation. I think that we're going to see more and more back in the days during the era of Silicon Valley, we see that there's a lot of big talk and investment that go into the unicorn startups. Everyone talk about the unicorn startups, but we know that unicorn startups is far and few in between. That's why they call it the unicorn. And the promise of unicorn startup itself is, I think, for my personally, is a false promise that everyone can be a unicorn. And if we bank on the idea that everyone can be a unicorn, we may miss out on the opportunity for bankable innovation that may not be unicorn. They don't grow like a giant corporation, but they grow on to grow like potatoes and peanuts underground. They just spread instead of grow into this giant corporation. So with corporation who then wants to work with this startup, the real value comes down to value chain innovation, opening up their value chain, breaking up their value chain, and ask startup to come in to hack on some of these challenges that they have in their value chain to then help them innovate. Another good example is Yes Bank in India, the fourth largest bank in India. They know that fintech is going to make them redundant someday. So they've changed their strategy to say that we are not a financial service company, even though we are a bank. We are a platform for financial innovation. So within Yes Bank itself, the fourth largest bank in India, you can hack anything you want in the entire company, and they encourage you to. We just met with the president, and they say, if you have a fintech company that can make our transaction platform redundant, come talk to us. We want to work with you to implement it into our bank. And they'll give you the API to implement it itself. So we're seeing this shift of mindset from IP and protection and all those kind of stuff into let's innovate or we're going to miss out. All over the world, so how many startups do you have enrolled? So maybe you have many startups to post. For the Activate platform. Yeah. So for Activate platform, we just launched it about 2 weeks ago. So I don't have the numbers yet, so it's still really new. Yeah. You can update me later when we post on the website. Okay. And the next one, I think that okay, for example, like in Thailand, we don't have this kind of platform before, but many corporate currently, not just only in Thailand, but many countries in this region, they spin off maybe spin off like a CVC. Some of them, they have like accelerator program. But do you have any advice or best practice for this part, and what corporate should do beyond accelerator? Me, okay? Yeah. I think so. 2 points is very crucial. The first one, startups make a contact because startups should make a contact with a person who make a final decision immediately. That is very important, I think. You mean the accelerators program need to
assign some key person who have the. So this is a CVC person. CVC is corporate venture capital, by the way, if those who don't know the term. CVC is corporate venture capital. And so the second is, so my advice is, don't be a subcontractor for corporates. So startups shall pursue the challenge faster than corporates. I think it's going to be, I don't think that anyone has the right answer on the perfect model for corporate to work with startups. And everyone is in the experimentation stage. In fact, I'm actually really excited to see huge corporation in Thailand doing so much in so many different ways to support startup. Thai Bev has set up ASEAN to support startup. True Corporation has the Incube program, and they're doing the digital park now, and so on and so forth. Have the Ascent group. Exactly, and so I think that it's going to be an experimentation stage. Some corporation will bound to just copy ideas. They're just going to do accelerators just like anyone else, or they're going to do co-working spaces just like anyone else. But I think moving forward, we're going to see smarter corporation that do very smart structuring and deals with startups to either do maybe licensing models type stuff, or even joint venture type things, and so on and so forth. But the key, I think, for me at least, is that I don't think there's a right or wrong or perfect answers for corporation getting involved in the scene. If anything, it's really try it out and see what works and what doesn't work. Each corporation in each vertical and different industry will have different approaches that work and doesn't work. And the idea is to test it out. But it all comes back down to the person who makes decision, like Asushi said. Remember that the language between corporates and startups are very different. Yeah? And the person who then runs your corporate innovation arm needs to be able to communicate with the startup. The startup talk about hustling and all this kind of stuff, which means very different thing to the corporation hustling, right? So we gotta make sure that that bridge between the two can be built, and I think experiment and try it out. How about the advice for the startup who want to apply the program, who want to join the accelerators or raise fund from CVC, not just from like the VC as a fund? I think that for the startup, you also has to be very smart. Remember that you're a startup. In terms of experience and data, it's going to be very difficult for you to fight with the corporation. So don't let the corporation take a majority equity immediately. But also really discuss very properly with the corporate side of things first, in terms of the direction that they're seeing them moving forward. So make sure that you then have your intention for your startup and your innovation very clearly defined on where you want to bring it to. Because we've seen many times that corporate get a startup in, and the idea then die down, or the idea doesn't spread as fast as they can. So I would suggest highly make sure that think about different ways that you can structure the deal with the corporation before you ever enter into the deal. But also think about the strategically as well where you want to move to, because corporates, generally speaking, don't like each other if they're in the same industry. So if you pick to work with one telco corporation, it's hard to work with another one. It's exactly. Competitive. So think very strategically where you want to move to and who you want to partner with. I always say that partnership is a bit like a marriage or getting in bed with someone. You want to make sure that you get in bed or marry the right person. You don't want to, go dating or get in bed with someone that you regret for the rest of your life. Talk about like the trend and prediction. What will happen in the future for the tech startup ecosystem in Asia, or in particular country like Japan or in Malaysia too? Yeah, Asushi? The trend, and the future trend. So future trends. So maybe in Japan, so Japanese startups will expand their business globally with corporates in each country, I think so. And in the same sense, Japanese corporate will expand their business globally with startups or government in each country.
And finally, so that bring for me, Japan will have to generate serial entrepreneur continuously. This is very, I think, important. So we see more Japanese startup expand business to this region. Yeah, that is the reason why. So I mentioned so M&A is kind of defeat. That's the reason very few serial entrepreneurs. So that is why so startups feels such a feeling. How about Malaysian trend and also in Southeast Asia? In Southeast Asia, I think that it's an interesting time. Every year we have, what I find is that it's so hard to have to predict the trend for Southeast Asia now. Every year when you talk with the VCs, they'll tell you that their investment and their portfolio changes year on year. Last year, everyone was investing in e-commerce. E-commerce, I think, was in the hundreds of millions of dollars in terms of capital flow. And this year is all fintech. You know, in Thailand, in Vietnam, in Philippines, everyone talking about Indonesia. Fintech is the big thing. How about China moved to Southeast Asia? What do you think about that? China moving to Southeast Asia. Player from China. Yeah, so there's a couple of things that I think it would be very interesting is we are sandwiched right in between India and China. The two big superpower. We're the ham in the sandwich. It's both a good and bad thing. The way I look at it is that the bad thing is that China and India, everything that they do, their 10 cents is our $10 because for them everything is large scale. We put in 10 million US dollars to work on startup. Thailand is 73 million, right, for the TED fund. China is 100 million, you know, in the first 3 months or 6 months. So for them, everything is big scale. Everything's moved fast. Everything can be done immediately. And they have large, massive, giant corporation. So when it comes to capital, the flow of capital within each of these countries is just insane. So we're seeing a lot of people moving to China and India to try it out. And if they fail, they come to Asia, Southeast Asia. And that's, for me, is a good thing. So we're creating this new market where we're saying that, hey, if you fail in this market, try it out in Southeast Asia as well. The other few trends that I see happening as well that I think is also quite exciting is that we know that the last few years, a lot of VCs are moving to Southeast Asia, especially Singapore and Thailand, and to a certain extent, Hong Kong and Japan as well. In fact, Japan is now very actively also putting money into Southeast Asia. Many investors, GPs especially, general partners, are coming or limited partners, sorry, coming to Southeast Asia as well. And they're moving from early stage investing now into Series A, Series B investing as well. Plus, they are diversifying their portfolio as well, which I think is also really exciting. So in the next few years, we should be able to see more startups growing bigger, but also more startups, more diversity of startups in Southeast Asia. It's not going to be the same fintech and e-commerce. The third trend that I see that's happening quite actively is government being very proactively and very intelligently working in partnership with startup communities. Your minister just gave an insanely brilliant speech on the first day of this conference. And for me, 10 years ago, it's unheard of or unimaginable to hear ministers talk about startups and all the startup culture and understanding startup ecosystem and enablers and all this kind of stuff, even to the details of the startup scene. But now, even at ASEAN Summit, they're talking about, you know, how do we integrate the ASEAN market of 650 million people? You know, how do we create an AEC? How do we implement AEC? How do we create a startup ecosystem? How do we create a region in ASEAN for innovation? Because we need growth, and growth that's resilient and sustainable. That itself is going to have a lot of flow and effect on how markets going to be opened up across this region. And for a lot of startups, it's going to be the next big thing. But it means that for startups, there's a lot of catching up to do. One, your internationalization strategy has to be very strong. English is going to be important. Even other languages, you know, if you want to go into Japan market, you're not going to be able to use English. You want to come to Thai, you're not going to be able to use English. You need to be multilingual now. The beauty and the challenge of Southeast Asia,
unlike United States and European Union, is that we're multicultural, we're multi-ethnic, we're multi-religion, we're multi-everything. So we have to consider all of that in our internationalization strategy. We're also going to see more and more cross-sectoral collaboration. So we're going to see more startups working very closely with corporation and government, which is very different to the Silicon Valley way of working as well. So all of this, I think that, is going to create more new ways of working together amongst the startup scene, and hopefully we're going to build a more sustainable ecosystem. It's a last question. We have just only 5 minutes left. So if I would like to ask you that the advice for the startup who want to scale, not just only in your market, but also scale in this region. So if I want to let you select just only one advice, so what is that one? So again, so good collaboration with very strong corporates. So in order to expand out of Japan. I would agree. I think go-to-market is a big challenge for when you're a small player, especially when you talk about international entering into international markets. So choose a partner that can help you strategically get into the markets that you want to get into internationally. And if you can choose the right partner wisely, I think it's going to solve a lot of problem for you. So startup cannot stay alone. They have to find out the partner. If you want to jump into like Indonesia market, have to find out a local partner. But the key important thing is we need to think not just only for the money, but we have also thinking about their network and how they can help you. So this is the key takeaway that we can get from this stage. Thank you so much. Yeah. Thank you. Thank you so much. Thank you, and thank you everyone for staying as well. Thank you. Thank you for making the insight for sharing. And thank you to คุณอรนุชด้วยนะคะ Thank you our moderator for making this fun talk as well. ทุกท่านได้เห็นภาพแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะร่วมมือกันได้นะคะกับ Asia Co-Creation ค่ะช่วงต่อไปนี้นะคะเราขอนำทุกท่านมาติดตามกันเพราะว่าเหล่าสตาร์ทอัพนั้นก็มีความต้องการที่อยากให้รัฐบาลหรือว่าทางภาครัฐนั้นเข้ามาสนับสนุนให้สตาร์ทอัพได้เติบโตนะคะหัวข้อนี้จะเป็นประโยชน์ให้สำหรับทุกท่านมากกับ Keynote Speech How Startup Transform Government Sector เพราะฉะนั้นแล้วหัวข้อนี้จะเป็นประโยชน์ให้สำหรับทุกภาคส่วนเลยทีเดียวค่ะมาติดตามกันได้นะคะ Ladies and gentlemen, the next keynote speech is a very interesting session. Will be covering on how startup transform government sector. So we have Head of Program and Content Pioneer from Austria will sharing her insights to us. Ladies and gentlemen, please welcome on stage Ms. Rebecca Martin. Thank you very much, and thank you very much to Startup Thailand for inviting me here to speak. What a great conference, guys, to be part of. My name's Rebecca, and I've come here today from Pioneers in Austria, based in Vienna, to talk to you about how we've grown the ecosystem in Central and Eastern Europe. I don't know if any of you have heard of Pioneers before. Hands up if you've heard of Pioneers. No one so far. Oh, a few people. That's cool. We did a Pioneers Asia event in Tokyo last year, so you may have heard of us through that. We also have our big flagship Pioneers event in Vienna in the summer, so that might be also the reason. But hopefully, by the end of my talk, you'll all know a little bit more about Pioneers. So it's a crazy time to work in tech at the moment. The headlines that we're seeing about how the latest technologies are going to take over the world and disrupt the status quo. When will robots replace us as workers? Will artificial intelligence make us as humans obsolete? These are the sorts of studies that are being put out there to question how these technologies will affect our personal lives and our professional lives, and make us question the relevance of the work we're doing in this ecosystem, and make us question what these technologies mean and our role with them.
is our creativity and is our judgment necessary with these technologies? It's my role at Pioneers to think about these big questions in tech and give them a stage for us to interact with them. So this year I invited this guy, who's the Vice President of the European Commission, to join us in Vienna, Andrus Ansip, and talk about automation and the future of work. He talked about the possibilities that technology creates. So for example, in Austria, where we're based, there are the highest number of robots per capita of any country in the European Union. So the most number of robots per person is in Austria. But in Austria, there's also the lowest rate of unemployment. So the most robots, but also the most jobs. And this shows that technological progression is a good thing, right? It leads to more employment and is a positive step for countries and for ecosystems. This is important. At the moment, these technologies might seem scary, but actually we're more empowered than ever before. There's new possibilities to solve world problems in mobility, in health, in education, using these new technologies. For example, there's now technology to 3D print entire houses. This woman, Aniel Guedes, a Brazilian woman, came and spoke at Pioneers this year about her company that's building 3D printed concrete to create the housing problems that she experienced growing up in a slum in Brazil. I don't know if many of you know about CRISPR technology. Hands up if you've heard of CRISPR before. CRISPR is a new scientific technique to basically cut and paste elements of DNA so that you can rewrite individual strands of DNA. This woman, Dr. Rachel Howitz, came and spoke at Pioneers this summer about her company, Caribou, which has the first commercial use case for CRISPR technology. And she spoke about how this could be used to eradicate genetic diseases. Crazy, crazy biotech use case. Probably a few more of you have heard of Hyperloop, Hyperloop transportation technologies. I've been working closely with the CEO, Dirk Alborn, to bring their first prototype on stage in Europe last year at Pioneers. And this technology has the potential to dramatically decrease the length of travel time. So physical movement could almost be equatable to the movement and flow of information, so much faster. So I guess in the email I sent to the organizers of Startup Thailand with my presentation, potentially I could have got here from Austria in the same amount of time, which is crazy to think about. So basically, these technologies are the sorts of things that we want to give a stage to and support at Pioneers. Pioneers was started 6 years ago by 2 students in Vienna, in Austria, to build a community of tech innovators. They set out to bring together tech innovators, entrepreneurs, pioneers, to come together and talk about these latest technologies and build solutions to solve real-world problems. Pioneers, together we believe that we are stronger as a unit and working together. And we want to build the community to talk about these bigger technologies and question what we can do to work with them and solve challenges. You can see there that in 2009, Pioneers started with just 40 people in Vienna, where there was kind of no support for this sort of thing that existed before. And this year, our event in the summer, we grew to 3,000, a community of 3,000 people, of tech innovators, investors, corporates, governments coming together to talk about these big challenges. And that community is from over 100 different countries. And we also live stream our content to over 200,000 people on our live stream worldwide. I guess the question is how we got to such a big place, starting with just 2 students in Austria. So 3 years ago, we launched a program called the Pioneers 500. And this is where we have an open application portal for startups to apply to be part of our community.
and come and work with us. And those are early stage startups that have raised less than 3 million euros, don't know what the equivalent is in Thai baht, and less than 3 years old. And we bring the 500 most promising of those startups to our events for free. This year we had 4,000 applications to come and join us in Vienna, and those applications came from over 100 different countries. In total, over those 3 years, we've built a community online of over 14,000 startups. You can see that Asia is our second biggest region in terms of applications to join us and be part of our community. I think this year we had about 200 applications from Southeast Asia, so I'd like to see that increase. And I think we as pioneers want to be the launchpad for your ideas that you're working on today into Europe and to bring you to Europe through the central regions around Austria. We've had, through that program, some amazing success stories already, and I'd like to share just 2 short ones with you today. Runtastic, which is a running companion app, met its very first investors at Pioneers, and it actually sold in 2013 to Adidas for 240 million, which is the largest tech exit that we've had in Austria still to date. The other, which actually happened just last week, My Sugar, which is a digital health startup in Austria, was acquired by Roche, which is an international pharma company. And this is the largest digital health exit in Europe. So this was just last week, so we're very proud of them. My job at Pioneers, my role, is to think about how we bring these different groups of people together and how we give them the right space to network and to talk about these bigger questions that we need to solve as a collective. This year, I put a focus around human augmentation. So we looked at the technologies that are advancing us on an individual level, but also as a wider community. So technologies that have the power, I guess, to impact human capacity and human potential. We explored artificial intelligence, the latest developments in AI. We looked at the latest work in biotech, and also new space exploration. What's the next frontier for humanity in terms of space travel? I'd like to quickly show a very short video, which gives you probably a better feeling for what our community is like. Is it right that it's your touch that I need to get along, get along? So give me life. I close my eyes and let you lead me till I'm gone, till I'm gone. Money follows talent, and that talent is spread across Europe. I was high for the good times, I was high for the bad times. Tell my baby that I'll be better, I'll be better. There's light on the edge of the dark side, road goes on the fast life. Tell my baby that I'll be better, I'll be better. We are at the dawn of space as a travel experience. Technology isn't a replacement, it's an enhancement. We're talking about hacking, we're talking about your personal identity. And all of this will be powered by PwC.
you. Hopefully that gives you a bit better idea of what Pioneers looks like in Vienna. The event takes place in the Hofburg Palace, so a 500-year-old palace in the center of the city. And it's a nice environment to bring these crazy technologies together with the chandeliers and the old style of the history, I guess, of that place. So the question is, what's next for Pioneers? Once you have that base community and you have those early stage startups, how do you support them and help them grow to the next level? And how do you take that further? So at Pioneers, we are now much more than an event organization for startups. We have Pioneers Ventures, which is a VC fund. So we invest in pre-seed and seed stage startups, so right at the early stage of your journey. We currently have 25 investments and growing. We have Pioneers Discover, which is an advisory arm of the business, which brings together corporates and governments with startups. So startup-driven innovation, which we've heard a lot about on this stage today. And the final part, the events part of the business, I spoke a little bit about already the Pioneers 500 program for those early stage companies to be part of the event. The next step for us, and what I'm introducing this year, is called the G100, where we want to bring the 100 most promising growth stage startups to our events. So Series A, Series B. And the reason for going into this part of the journey is to learn what support startups need at that level so that we can help our startups and our community grow from that really early stage through to their growth stage and scale up. So in this situation, we're supporting our community right from the founding of their company through to growing their product, launching and scaling. Please come and talk to me afterwards if you're interested in being part of that community and part of our journey in Vienna. I guess this ecosystem works because we put a lot into it in terms of organizing these events and bringing everyone together, but it wouldn't be the same without the support from governments and the support from corporations. That's what's really important to get these ecosystems going and is what helped us to grow in Central and Eastern Europe. So this is a very classic slide which shows the pillars of entrepreneurship. And the reason I started this talk by referencing the European Commission, Andrus Ansip, who joined us in the summer, is to show how important the relationships are with governments to push these ideas forward and to grow this ecosystem. So whether it's from policy and regulation, from attracting new talent to a region, from grants and access to capital, or from kind of sponsoring and growing events like these here today, these ecosystems can't thrive without both stakeholders from the public sector and the private sector working together. What I've learned today is there's a lot of government support that goes into building the ecosystem here, which is very similar to what we needed in Central and Eastern Europe to get started. The reason we're launching the G100 that I mentioned previously is because in Central Europe, we're at a point now where we see partnerships rather than disruption. So where we started was startups are disrupting big businesses, they're going to take over. And now we're seeing models much more for collaboration and for partnerships. And that's why we need these corporates, governments, and startups to all work together to continue to build that ecosystem. There's a great quote by William Gibson: "The future is already here, it's just not evenly distributed." The future's already here, it's just not evenly distributed yet. So it's our responsibility, the people in this room, whether you're entrepreneurs and founders just starting out, whether you're governments or corporations or event organizers at the back, it's our responsibility to spread that knowledge and spread those ideas and help to build the ecosystems to develop creative technologies for the future. So there's one thing that I'd like to ask you to all do before I head off the stage, and that's think about over the last 4 days
the ideas you've seen, the people you've met, and try and think about one idea or one connection that you're going to take forward. It's very easy at these kind of events to get inspired by what you see, but once you go back to your everyday job and you're back at your desk, it's hard to remember that you need to keep that momentum and keep those ideas going. So please, all of you, just take a minute to think about what you've learned at this event. Just one main thing that you found interesting or a connection that you've made that could make a real difference in your professional or your personal lives. So for me, coming here, I've learned a lot more about the Thai ecosystem. I've seen there's a lot of work going on in ag tech and food waste, which is super, super interesting. So I need to follow up on those connections that I've made on Monday. So I'm promising to myself to do that. And I'd like to encourage you all to do the same. So the future is already here. It's just not evenly distributed. That's the message, to think about what you've learned and to take it forward. Thank you very much. Thank you very much, Rebecca. He's a programs content partner from Austria. Thank you very much. Well, you're sharing with us today really valuable for our startup in Thailand as well to join and co-work with the public sector. และสำหรับในช่วงต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะดำเนินรายการเป็นภาษาไทยนะคะมาติดตามกันดีกว่าเพราะว่าในปัจจุบันสตาร์ทอัพทางด้านสุขภาพแล้วก็การแพทย์นั้นเราจะสามารถมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางด้านการแพทย์ระดับโลกอย่างไรได้บ้างนะคะ Ladies and gentlemen, the next session will be conducted in Thai, and once again, gentle reminder to everyone for your convenience and clear understanding, we have the simultaneous translation receiver available for you. Feel free to contact our staff at interpretation service desk in front. มาติดตามกันค่ะสำหรับหัวข้อต่อไปนะคะกับ How to Hack ASEAN Health Tech ถือว่าหัวข้อนี้นะคะจะมาสร้างพลังให้สำหรับเหล่าสตาร์ทอัพทางด้านสุขภาพและการแพทย์ได้อย่างแน่นอนนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์หมอ2ท่านนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกันบนเวทีและที่สำคัญตัวแทนจากทาง Health Tech Startup จะให้เกียรติดำเนินรายการบนเวทีนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเซสชันนี้จะเป็นประโยชน์ให้สำหรับทุกท่านค่ะเราจะได้เห็นมิติใหม่ในด้านของสุขภาพแล้วก็การแพทย์อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเหล่าสตาร์ทอัพมาติดตามไปพร้อมๆกันนะคะในโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตแนะนำท่านแรกที่จะขึ้นสู่บนเวทีนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับนายแพทย์ปราโมท หอเจริญ Founder Nervamed ค่ะท่านที่2นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับนายแพทย์ก้องเกียรติเกตเพชร CEO Bangkok Dusit Medical Services Public Company Limited ค่ะและผู้ดำเนินรายการนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวลัยพันธ์ฉันมิตรกุลจาก Health Tech Startup ค่ะก็เป็นช่วงเซสชันอาทิตย์บ่ายๆนะคะดิฉันนางสาววลัยพันธ์ฉันมิตรกุลนะคะเป็นตัวแทนจาก Health Tech Startup นะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากนายแพทย์ทั้ง2ท่านนะคะอาจารย์ก้องเกียรติเกตเพชรเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลกรุงเทพกลุ่ม3นะคะแล้วก็ท่านยังเป็น Director ของซอฟต์แวร์พาร์คที่ภูเก็ตนะคะแล้วก็ยังทำสตาร์ทอัพของตัวเองด้วยค่ะท่านทำ Health IT มาน่าจะเกือบร่วม20ปีแล้วนะคะบริษัทชื่อการที่เป็นรุ่นบุกเบิกสมัยก่อนเนี่ยมาให้ความรู้กับพวกเราว่าในวันนี้ค่ะถ้าเราทำสตาร์ทอัพแล้วเราอยากจะสเกลไปยังอาเซียนหรือว่า global เนี่ยทำยังไงบ้างนะคะแล้วก็นายแพทย์ปราโมท หอเจริญนะคะแบ็คกราวด์จบคณะแพทยศาสตร์ที่ศิริราชนะคะแล้วก็ไปเรียนต่อ Bio Engineer นะคะที่ Penn State นะคะแล้วก็ได้ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อ Nervamed ทำตัว medical device นะคะสตาร์ทอัพที่เมืองไหนนะอาจารย์มินเนโซตานะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมาแชร์ว่าถ้าเราอยากจะสเกลไปยังอเมริกาเนี่ยค่ะมันมี opportunity มากขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเชิญอาจารย์ก้องเกียรติแชร์ประสบการณ์ก่อนเลยค่ะแล้วก็เซสชันในวันนี้ค่ะครับขอบคุณครับเรามีเวลาเท่าไหร่นะครับมีเวลา15นาทีค่ะอาจารย์โอเคครับผมได้รับโจทย์มาว่าให้ช่วยตอบคำถามว่าเราจะแฮกเอเชียนเฮลท์เทคยังไงคืออาเซียนยังไงก็น่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายพอสมควรเพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือแฮกประเทศเรายังไม่สำเร็จจะไปแฮกอาเซียนได้จริงหรือเปล่าก็คงจะเริ่มจากเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรจะต้องไปแฮกให้ได้นะครับสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปแน่ๆในอนาคตเนี่ยเราจะมีคนอายุยืนขึ้นผมไม่ได้บอกว่าเราจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นนะครับเราจะมีคนอายุยืนขึ้นแน่ๆแล้วก็เพิ่มขึ้นมากด้วยเหตุที่อายุยืนขึ้นไม่ได้แปลเพราะว่าสุขภาพดีนะครับเพราะจะตายยากขึ้น
อันนี้เป็นข้อมูลที่อยากให้ทุกคนดูว่าเราจะไม่ตายจากหลายโรคหลังจากที่เราเคยตายมาก่อนเช่นมะเร็งนะครับโรคหัวใจอัตราการตายลดลงถึง10 กว่า%ในปัจจุบันนี้สมัยผมจบเป็นแพทย์ใหม่ๆผมรักษาคนไข้โรคเอดส์เนี่ยจับมือกุมมือส่งขึ้นสวรรค์อย่างเดียวเลยครับตอนนี้อัตราการตายลดลงไป40 กว่า%แล้วเราจะตายยากขึ้นหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าจะทำให้เราไม่ตายด้วยแต่เราจะไปตายจากอัลไซเมอร์กันทุกคนนะครับขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าโรคเรื้อรังมันเพิ่มขึ้นนะครับเราเป็นโรคเรื้อรังกันเร็วกว่าเดิมแล้วเราก็เป็นกันง่ายไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจที่ผมบอกว่ามันมีเหตุผลที่ควรเราต้องเข้าไปทำเรื่องนี้ก็เพราะว่าณวันนี้เราพบความเชื่อมโยงของโรคต่างๆพวกนี้ก็คือโรคหัวใจโรคมะเร็งจนไปถึงอัลไซเมอร์เนี่ยมันเป็นโรคที่เชื่อมต่อกันหมดแปลว่าถ้าวันนี้เรารักษาโรคหัวใจได้รอดเราก็จะถูกผลักไปรอเวลาก่อนนะเดี๋ยวเป็นมะเร็งแล้วหมอก็เก่งซะเหลือเกินยาก็เข้าถึงได้ก็หายจากมะเร็งก็ผลักต่อไปอีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นอัลไซเมอร์มันเป็นความเชื่อมต่อของการเปลี่ยนแปลงของโลกอะครับที่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมุมมองเดิมวิธีการทำงานแบบเดิมทางการแพทย์เนี่ยจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปมันจะต้องมีการดูแลอย่างต่อเนื่องระยะยาวผมได้มีโอกาสไปร่วมประชุมครั้งหนึ่งที่ Oregon Health Science University มีคุณหมอท่านหนึ่งเนี่ยจบทางด้านอายุรกรรมจบโรคหัวใจจบเบาหวานจบไขมันอายุตอนนี้65 ปีเขาบอกสิ่งนี้เขาเรียนมาจนเป็นผู้เชี่ยวชาญ4 อย่างเนี่ยผิดหมดเลยคือเขาไม่สามารถช่วยใครได้สักคนหนึ่งตอนนี้เขาสนใจว่าเพื่อจะเกิดโรคหลอดเลือดตอนอายุ70 ปีเนี่ยต้องไปดูตั้งแต่ในท้องแล้วเพราะฉะนั้นวิธีคิดทางการแพทย์มันจะเปลี่ยนเป็นการดูแลคนไข้อย่างต่อเนื่องให้ได้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแน่ๆในอนาคตนะครับแม้กระทั่งองค์กรสำคัญอันหนึ่งคือ CDC หรือเดิมเนี่ยเราเรียกว่า Disease Control Center เนี่ยเขาป้องกันโรคติดเชื้อเนี่ยตอนนี้เขาต้องมาป้องกันโรคเรื้อรังพวกนี้แล้วนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นปัญหาแน่ๆเหตุผลอีกอันหนึ่งก็คือว่าในอุตสาหกรรมทางด้านสุขภาพเนี่ยครับเราพบว่ามันด้อยประสิทธิภาพที่สุดในโลกนะตอนนี้นะครับถ้าใครเห็นกราฟนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่าถ้าเราจะ disrupt หรือทุบอะไรทิ้งเนี่ยคนที่ควรทุบทิ้งเร็วที่สุดก็คือฝั่งสีม่วงก็คือว่ามันทั้งด้อยประสิทธิภาพและมันทั้งด้อยคุณภาพด้วยการศึกษายังดีกว่าหน่อยนะครับอาจารย์ government ก็ยังดีกว่า healthcare นะครับเพราะฉะนั้น healthcare เนี่ยมีเหตุผลอย่างมากที่จะถูกเราแฮกซะให้สิ้นซากไปถามว่าจะแฮกยังไงถ้าเป็นสมัยเมื่อ 15-16 ปีก่อนที่ผมเริ่มทำงานเนี่ยยากอยู่ครับเพราะเทคโนโลยีมันไม่พร้อมวันนี้มันมีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปนะครับผมจะในแง่ของตัวการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยจากเดิมมันเป็นระบบที่ลูกข่ายทำงานกับเครื่องแม่ข่ายซึ่งเป็น Database ปัจจุบันนี้เราทำงานอยู่บนคลาวด์เป็นส่วนใหญ่คือไม่ต้องสนใจว่าอยู่ที่ไหนแต่ในอนาคตเนี่ยมันไม่ต้องสนใจเลยว่าใครคือแม่ข่ายลูกข่ายมันทำงานกันอย่างเชื่อมโยงกันอย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งมันเปิดโอกาสให้เราเชื่อมต่อข้อมูลได้แล้วก็เทคโนโลยีที่มาแรงมากตอนนี้ก็คือเรื่องของ Internet of Things ที่มันจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกเรารวมถึงเซ็นเซอร์ต่างๆด้วยเนี่ยมันถูกลงมากสักจนเราซื้อมาใช้อย่างไม่ต้องคิดมากได้อย่างที่ผมใส่อยู่ที่ข้อมือนี่ก็500 กว่าบาทนะไม่บอกยี่ห้อวัดได้สารพัดอย่างแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมันก็พัฒนามากขึ้นแล้วก็ทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นแล้วทุกส่วนในร่างกายของเราสามารถที่เป็นที่อยู่ของเซ็นเซอร์ต่างๆได้เซ็นเซอร์พวกนี้จะมีหน้าที่ให้ข้อมูลคืนกลับมาให้เราติดตามด้วยว่าขณะนี้ทำอะไรอยู่หายใจกินนอนเดินแล้วที่มันไปกว่านั้นก็คือว่าWorld Economic Forum เนี่ยรายงานเมื่อปีที่แล้วตุลาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยว่าเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เรากำลังจะมีเซ็นเซอร์ที่ติดอยู่กับแบคทีเรียนะครับแล้วก็ใส่ไปในร่างกายของเราแล้วก็ให้ข้อมูลออกมาเราสามารถเห็นอ่านสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราได้อยู่ตลอดเวลา
อันที่สองที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นนอกจากเรื่องของเทคโนโลยีที่มันกระจายตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยครับคือการเอาข้อมูลมารวมกันภายใต้เทคโนโลยีที่เราว่าบล็อกเชนนะครับผมดีใจมากที่ทางฟินเทคเขารับบล็อกเชนเข้าไปก่อนเพราะว่าถ้าให้ทางเฮลท์แคร์รับเนี่ยคงเถียงกันอีก30 ปีผมตายก่อนคงยังไม่ได้ทำอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ทางการเงินรับเรื่องนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าโอกาสที่เราจะมีข้อมูลทางการแพทย์หรือข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของเราที่มาจากที่ใดก็ได้เรียงร้อยต่อกันได้มีความหมายได้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้แน่อย่างรวดเร็วครับแล้วก็ณวันนี้มีบริษัทหนึ่งชื่อว่าเจมเฮลท์เนี่ยครับทำแพลตฟอร์มของทางด้านสุขภาพมาแล้วว่าเราไปเฮลท์ฟิตเนสเราไปซื้อของเรากินข้าวเราไปร้านยาข้อมูลจะถูกเก็บประมวลแล้วก็เชื่อมต่อกันกลายเป็นข้อมูลสุขภาพของเราไม่ใช่เฉพาะตอนที่ไปเช็คอัพประจำปีอย่างเดียวเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัวผลักดันก็คือโรคเรื้อรังที่เกิดขึ้นซึ่งเกิดจากสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราประพฤติหรือพฤติกรรมต่างๆเป็นตัวทำนายสุขภาพเราเทคโนโลยีมีความพร้อมที่จะทำให้เราก้าวเข้าไปสู่กระบวนการที่จะเอาข้อมูลเหล่านั้นมาเพื่อจะใช้ป้องกันเราให้ได้ในอนาคตนะครับอันนี้ก็จะพาไปดูรีวิวเพราะเข้าใจว่าหลายคนก็เป็นเทคสตาร์ทอัพเฮลท์เทคสตาร์ทอัพจะได้รู้ว่ามุมมองในสากลเขาเป็นยังไงอันนี้เพิ่งตีพิมพ์มาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับอันแรกก็จะเป็นเรื่องของ adoption หมายถึงการยอมรับเทคโนโลยีครับไฟฟ้าเนี่ยใช้เวลา46 ปีในการที่จะยอมรับให้กว้างขวางนะครับโซเชียลมีเดียใช้เวลา5 ปีเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงก็คือข้อมูลเร็วมากโซเชียลมีเดียในมุมมองผมมีประโยชน์มหาศาลทำให้เราได้มีโอกาสบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่นะครับจะเห็นว่าข้อมูลมันเติบโตเร็วมากซึ่งข้อมูลที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากโซเชียลมีเดียในอนาคตก็คือข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพผมเองเป็นหมอเนี่ยปกติเราเห็นอัตราการเต้นหัวใจความดันน้ำหนักเดือนละครั้งถูกไหมครับตอนไข้มาเจอเราตอนนี้ผมมีตลอด24 ชั่วโมงอาทิตย์ละ365 วันเพราะแบตมันไม่หมดเร็วในฐานะที่เป็นแพทย์ผมแปลไม่เป็นผมมองไม่ออกว่าตกลงหัวใจของผมมันควรจะเบอร์อะไร เพราะถ้าผมนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยหัวใจผมจะเต้นอยู่ประมาณ75-80แต่ถ้าอาจารย์ชวนผมไปกินดังกินโดนัทชิ้นหนึ่งเนี่ยหัวใจผมจะขึ้นไป110ทันทีไม่รู้เป็นเพราะผมดีใจที่ได้กินหรือเป็นเพราะร่างกายผมตอบสนองต่อน้ำตาลผิดปกติไปเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการหรือความหมายใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องสุขภาพว่าหมอไม่เคยถูกสอนให้เห็นข้อมูลที่เป็นปริมาณมหาศาลอย่างนี้ครับแล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่มันเจเนเรตในต่อแต่ละ1 นาทีนะครับของโซเชียลมีเดียต่างๆก็จะเห็นว่ามันเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าใครจะไลฟ์อยู่ตอนนี้หรือใครกำลังจะแชร์ Facebook อยู่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในสิ่งที่เราไม่รู้จะดูข้อมูลเหล่านี้ทันได้ยังไงสิ่งที่สไลด์นี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแน่ๆถ้าเราต้องการจะแฮ็กระบบนี้ให้ได้เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือ Data Input จะเพิ่มขึ้นมหาศาลครับจากทุกแหล่งทุกซอร์สอันที่2คือเรามีโอกาสจะเก็บข้อมูลนี้ไว้ได้เราไม่ต้องประกาศให้คนไข้มาเอาแฟ้มกลับไปเพราะว่า5 ปีเราจะทำลายแฟ้มอีกต่อไปแล้วเพราะมันถูกเก็บแบบดิจิตอลอันต่อมาคือเรามีเทคโนโลยีที่ดีพอที่จะเห็นอินไซต์ของข้อมูลแล้วเราเห็นแพทเทิร์นของมันเราเห็นรูปแบบเฉพาะของมันว่ามีความสัมพันธ์ยังไงจากหลากหลายพารามิเตอร์เราแปลมันได้แล้วและสุดท้ายมันจะทำให้เราสามารถเปลี่ยนเอาท์คัมได้ว่าถ้าเราเข้าใจหรือแปลมันออกอย่างผมเนี่ยก็รู้ว่าผมกินของหวานไม่ได้เพราะทุกครั้งที่ผมอยากกินของหวานอินซูลินผมก็จะหลั่งออกมาเส้นเลือดผมก็จะแข็งตัวถ้าผมยังขืนทำนี้ต่อไปอีก10 ปีผมก็จะเป็นเบาหวานเพราะฉะนั้นผมก็จะเปลี่ยนเอาท์คัมในชีวิตผมได้ถ้าผมแปลมันเป็นหรือผมเห็น Data Insight ได้และสิ่งที่มันท้าทายเราในอนาคตคือว่ามุมมองใหม่ทางการแพทย์เนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับเราจะเห็นอันขวาสุดที่เขียนว่า today ที่เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิหรือวัดไข้ครับมันไม่ได้แค่บอกว่าลูกเรามีไข้ไหมนะครับมันจะทำการเชื่อมโยงไปทั้งหมดว่าชุมชนเรากำลังมีไข้หรือเปล่า
เรากำลังเกิดโรคระบาดไหมแล้วก็วิธีการที่เชื่อมโยงแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสจะป้องกันโรคต่างๆหรือเห็นได้ไหมว่าเราหอบเราพ่นยาบ่อยแล้วยังดีหรือไม่ดีเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เอาคำสุดท้ายมันเปลี่ยนไปนะครับก็โมบายต่างก็ penetrate เข้ามาเต็มไปหมดนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นในโลกนี้แน่ๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งหมอและทั้งคนไข้ก็เริ่มเห็นประโยชน์ของการที่จะได้มาซึ่งเปลี่ยนชีวิตไปอยู่บนโมบายพวกนี้ทั้งหมดนะครับผมอาจจะไปเร็วนิดนึงเดี๋ยวเวลาเขาหมดพูดอยู่คนเดียวก็คนไข้สนใจเรื่องโมบายเฮลท์ยังไงณวันนี้คนไข้สนใจที่ได้ข้อมูลนะครับถูกอินฟอร์มมาหรืออินสตรัคก็คือให้คำแนะนำแต่สิ่งที่น่าสนใจที่อยู่ข้างล่างนี้ครับก็คือว่าทำยังไงเราถึงจะมีคอมมูนิเคชันกับคนไข้ได้ทำยังไงเราถึงจะมีไกด์ไลน์ที่เป็นเฉพาะเจาะจงเขาได้อันนี้ยังเป็นสิ่งที่รออยู่แล้วก็เทรนด์ตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนหรือเบาหวานเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มีการใช้โมบายเฮลท์เนี่ยมากในปัจจุบันนี้หมอยังเป็นอุปสรรคอยู่ครับหมอเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงยากที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นหมอก็ยังเป็นปัญหาสากลไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือในต่างประเทศก็ต้องหาทางไปแก้ไขที่หมอเองผมจะขยับไปเร็วให้เห็นข้อสรุปดีกว่านะครับว่าถ้าเราต้องการจะแฮ็กอะไรที่เราจะแฮ็กได้ในฐานะที่เราเป็นเทคสตาร์ทอัพผมมีประสบการณ์ในการทำซอฟต์แวร์มาประมาณ10 กว่าปีแล้วครับเราทำซอฟต์แวร์ชื่อ HopsOS เนี่ยเป็น Open Source เราแจกจ่ายฟรีให้ใช้ณวันนั้นเราก็มีความเชื่อว่าเราน่าจะกระจายไปที่ต่างๆทั่วโลกได้เราก็วางไว้บนซอสฟอร์สก็มีคนมาดาวน์โหลดก็มีคนมาใช้อยู่เราไปทำงานในต่างประเทศเราไปติดตั้งซอฟต์แวร์ให้กับโรงพยาบาลที่เป็น NGO ในเนปาลเพราะฉะนั้นขาหนึ่งที่เคยมีประสบการณ์ในการที่จะเข้าไปเปลี่ยนที่อื่นนอกเหนือในประเทศเนี่ยคือไปฟรีครับอย่าคิดตังค์เขาไปที่เขาลำบากกว่าเราอันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะไปแฮ็กได้แต่ถ้าจะไปแฮ็กที่ประเทศสิงคโปร์ผมก็ยังนึกไม่ออกเพราะว่าตังค์เขาก็มีมากเหลือเกินนะครับและตัวที่สำคัญที่ผมคิดว่าถ้าเราจะสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไปแฮ็กได้เนี่ยเราต้องเห็น Impact ที่ให้ชัดนะครับว่าผลลัพธ์ของการที่เอาระบบนี้เข้าไปติดตั้งเนี่ยมาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเพราะฉะนั้นตัวระบบที่เราทำมาให้ฟรีก็ยังทำให้เกิดผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงว่าจะเป็นเรื่องของ efficiency เรื่องของ clinical outcome หรือผลลัพธ์ทางการรักษาหรือการป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมชวนให้มองก็คือว่าถ้าจะหาโอกาสคือการจะแฮ็กได้มันต้องเห็นช่องเห็นโอกาสเขาต้องเห็น3อย่างนี้ให้ได้ครับหรือใครเห็นหมดทั้ง3อย่างเนี่ยผมเชื่อว่าเราก็มีโอกาสที่จะแฮ็กได้ก็คือ1สร้างการเปลี่ยนแปลงทางคลินิกที่ดีกว่าเดิมทำให้เซอร์วิสดีกว่าเดิมแล้วก็ทำให้ผลลัพธ์ทางการเงินดีขึ้นกว่าเดิมให้ได้ตัวหนึ่งที่ลุ่มล่ามมากก็คือ patient journey หรือกระบวนการดูแลคนไข้ในโรงพยาบาลนะครับผมคิดว่ามีโอกาสแล้วก็มีความท้าทายมากเราไม่เคยเอา industrial engineer มาออกแบบโรงพยาบาลนะครับเราให้หมอออกแบบโรงพยาบาลเพราะนั้นคนไข้ก็รอวนไปประชาชนต้องมาก่อนคนไข้ต้องมารอนะครับเรามาที่หลังก็สุดท้ายแล้วครับสไลด์สุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นภาพหนึ่งที่ผมเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตว่ามันจะเปลี่ยนจาก volume ไปสู่ value สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้ก็คือทำยังไงเราถึงจะเปลี่ยนจากการดูคนไข้รายคนไปเป็น population base ให้ได้เปลี่ยนจากการรักษาเป็นการป้องกันให้ได้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโอกาสอันหนึ่งที่เราจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะทั้งในประเทศและในต่างประเทศครับครับเท่านี้ก่อนแล้วกันครับโอเคขอบคุณค่ะค่ะก็เดี๋ยวให้คุณหมอปาโมทนะคะลองแชร์ประสบการณ์ในการทำ medical startup ที่ Minnesota USA ค่ะว่ามันเป็นยังไงแล้วถ้าเมืองไทยเราจะไปเจาะนั่นเป็นไปได้ไหมคะครับก็เดี๋ยวของผมเนี่ยผมอาจจะ approach อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือว่าจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากแล้วก็อาจจะพูดอะไรที่ค่อนข้างเป็น fundamental นิดนึงนะครับก็อันนี้เปลี่ยนไปไงสีเขียวใช่ไหมโอเคนี่ก็เป็นรูปของการทดลองเรานะฮะ
เดี๋ยวแนะนำตัวสั้นๆก็คือว่าบริษัทของเราของผมที่ผมตั้งขึ้นมาคือ Nervamed นะครับอยู่ที่มินนิโซตาซึ่งมินนิโซตาเองเนี่ยก็เป็น medical device hub ก็คือมีหลายบริษัทถ้าคนที่อยู่ในวงการของ healthcare อาจจะเคยได้ยิน Medtronic แม้แต่ Boston Scientific ชื่อ Boston เนี่ยแต่ operation ใหญ่ที่สุดอยู่มินนิโซตานะครับแล้วก็ St. Jude อะไรก็แล้วก็มีอีกหลายบริษัทที่อยู่นี้นะฮะแล้วก็ตัวบริษัทผมซึ่งก็คือเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยก็investor ส่วนใหญ่จะเป็น seed level ซึ่งก็เป็น cardiologist แล้วก็เป็น medtech อันนี้เดี๋ยวจะโยงกับ point ที่ผมจะพูดนิดนึงนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย staging ของบริษัทเราก็คือจะบอกด้วยว่าส่วนหนึ่งคือจะบอกให้เห็นว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นใครใหญ่โตมาจากไหนแล้วก็หวังว่าคงจะช่วย inspire ของนักวิจัยเพราะตัวผมเองก็ผมมักจะเรียกตัวเองว่าเป็น scientist นะฮะคือผมจบหมอไปจบวิศวะแต่ at the end เนี่ยสำหรับผม consider ตัวเองเป็น scientist แล้วตอนนี้ก็เป็น entrepreneur มาอีกอย่างนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่แค่ proof of concept นะครับเรากำลังจะหาเงินต่อไปที่จะทำ product development นั้นผมเองก็ไม่ได้ว่าจะ mature เป็น mature company ก็หวังว่าทุกคนเห็นตัวอย่างผมแล้วคงจะคิดว่าเฮ้ยเราทำได้นั้นถ้าเกิดคิดอย่างนี้กันผมก็จะดีใจมากครับวันนี้นอนหลับแล้วก็ส่วนตัวที่อย่างที่คุณฟ้าแนะนำนะครับผมจบศรีราชแล้วก็ไปจบที่ Penn State แล้วตอนนั้นก็จบ Penn State ปุ๊บก็ไปทำ research ที่มินนิโซตานี่คือเหตุผลที่ตอนนี้ทำไมอยู่มินนิโซตาตอนนั้นทำเรื่อง tissue engineer ของ heart valve นะครับบางคนอาจจะรู้จักแล้วก็หลังจากนั้นก็มาอยู่ Boston Scientific สัก4 ปีก่อนที่จะมาเริ่มต้น Nervamed เนี่ยนะครับรูปนั้นสมัยหนุ่มๆตอนนั้นอยู่ Penn State นะฮะนั่นคือเครื่องหัวใจเทียมจะเห็นว่าจริงๆแล้วเวลาทำการทดลองแต่มันไม่ได้หรูหราอะไรนะฮะวันนี้จะพูดว่าผมจะพูดอะไรบ้างเพราะว่าเราไม่มีเวลาเยอะนะฮะเพราะจะพูดทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้ก็คือหลักๆก็คือจะพูดเรื่องของผมอยากจะแนะนำให้เห็นว่าไอ้ตลาดที่นอกเหนือจากเมืองไทยเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่ในที่นี้ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วตัวผมเองผมไม่ค่อยมีความรู้ในเมืองไทยเท่าไหร่แล้วก็ไม่มีความรู้ในอาเซียนเท่าไหร่ตอนแรกที่ถูกชวนให้มาพูดผมบอกน้องเขาถอกพี่มาพูดหน่อยแล้วจะรู้ไหมในอาเซียนเป็นยังไงก็เลยจะบอกว่าที่จะพูดก็คงจะมุ่งเน้นเรื่องของยุโรปของอเมริกาแล้วก็ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรกับในยุโรปนะครับแล้วก็อยากจะ raise ให้ question ให้ทุกคนคิดว่าเราควรจะต้องไป global เลยไหมเราจำเป็นไหมที่เราจะเริ่มต้นที่เมืองไทยก่อนเดี๋ยวผมไม่เห็นด้วยกับพี่ก้องนะครับที่มันมีเหตุผลบางอย่างที่มันอาจจะควรจะต้องเริ่มในไทยก่อนหรือก็มีเหตุผลบางอย่างที่อาจจะไม่จำเป็นต้องเริ่มในไทยก่อนนะฮะแล้วก็ข้อสุดท้ายก็เหมือนกันเนาะแล้วก็คือว่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าสนใจที่จะไป global นั่นน่ะแล้วจะควรต้องทำอะไรบ้างนะครับอาจจะเริ่ม get sense แล้วว่าสิ่งที่ผมจะพูดคือจะเชียร์ให้ทุกคนมอง global เลยตั้งแต่ต้นนะฮะก็ทีนี้สิ่งที่ผมจะไม่ได้พูดก็คือว่าผมไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ผมจะแชร์ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ผมแนะนำให้ทุกคนต้องทำผมแค่อยากให้เห็นว่ามันมี opportunity มันมี choice มันมี option ที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องดูแค่ตลาดไทยหรือตลาดเอเชียหรือลุ่มแม่น้ำโขงอะไรนะฮะซึ่งแต่ว่ามันก็จะอาจจะมีในบางกรณีแล้วก็อาจจะเป็นหลายกรณีที่ควรจะต้องเริ่มแบบ traditional ก็คือเริ่มในลุ่มน้ำโขงหรือในไทยก่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับและอีกอันนึงก็คือผมก็คงไม่มีเวลาพอที่จะพูดสเต็ป by สเต็ปว่าควรจะทำอะไรและจริงๆแล้วต่อให้มีเวลาพอก็พูดไม่ได้หรอกครับเพราะว่าแต่บริษัทมันมีความแตกต่างกันมากนะฮะส่วนข้อสุดท้ายคือผมไม่ได้มาเพื่อจะพูดเทคโนโลยีของ Nervamed แต่อาจจะพูดเล็กๆบ้างเพื่อให้เป็น case study เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดคงไม่ใช่เป็นประเด็นนะครับคงไม่มีคำถามเรื่องนั้นทีนี้อันนี้ก็จะพูดนิดเดียวว่าแล้วที่ทำคืออะไรเพราะไม่งั้นเราคงสงสัยอยู่ดีว่าทำอะไรอุปกรณ์ของเราคือเครื่องทำความเย็นครับเพื่อช่วยรักษาคนไข้ที่เป็นโรคขาดเลือดหรือเรียกว่า heart attack คนไข้เป็นโรคเขาเรียกหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันใช่ไหมซึ่งมันจะมีปัญหาในกลุ่มพวกนี้คือทำให้มีเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบเหมือนที่พี่ก้องพูดตะกี้นี้นะครับแล้วก็ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ต้องสนใจ terminology อะไรมากมายเราคิดว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยสามารถลดอัตราการตายของกล้ามเนื้อหัวใจได้ถึง 80% เมื่อเทียบกับการรักษาปัจจุบันนี้ก็คือการใส่สเตนต์นะครับซึ่งย่อหน้าที่2ที่จะเขียนเนี่ยอยากจะให้ตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากที่ทำไมถึงเอาสไลด์นี้ขึ้นมาก็คือว่า
ปัญหานี้ทำไมเราต้องแก้นอกเหนือจากเรื่องของว่าแน่นอนที่สุดไม่มีใครอยากเป็นหัวใจขาดเลือดแน่นอนที่สุดไม่มีใครอยากที่จะกล้ามเนื้อหัวใจตายไปเยอะแต่ว่ามันมีผลในแง่ของที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันด้วยแน่นอนทำให้คนไข้ไม่สามารถจะกลับมาทำงานได้เป็นปกติหรือว่าสมรรถภาพไม่เหมือนเดิมนะฮะมันมี economic impact มันมีผลทางเศรษฐกิจผมไม่ต้องพูดว่าค่าใช้จ่ายอย่างเช่นเป็นโรคหัวใจขาดเลือดปุ๊บมันก็จะเป็นโรคอื่นๆตามมาอย่างเช่นเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจวายหรืออะไรต่อมีอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็และคนก็ทำงานไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราสามารถป้องกันได้เนี่ยมันไม่ได้มีผลเฉพาะเรื่องของทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นอย่างเดียวมันก็จะมีผลในเรื่องของ economics ด้วยอันนี้เป็น history เล็กๆครับก็คือผมเนี่ยเริ่มต้นไม่ได้เริ่มต้นจากมีคนเอาเงินมาให้เป็นล้านๆเหรียญแล้วก็เริ่มทำอย่างนี้ผมเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยครับผมใช้เวลาแล้วก็เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยผมที่เห็นในรูปแรกที่ผมเป็นใส่เสื้อเหลืองๆหล่อๆเนี่ยนะครับอันนั้นคือในใต้ถุนบ้านผมครับจะเห็นว่าข้างหลังคือเครื่องซักผ้านะฮะคือนี้เป็นกะลาดสตาร์ทอัพจริงๆที่ใครจะบอกว่า medical device ไม่น่าจะทำกะลาดสตาร์ทอัพได้ก็มาอยู่แล้วครับตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็จากตรงนี้สุดมาถึงตรงนี้ซึ่งก็คือการทดลองในห้องแลบในหมูอันนี้เป็นการทดลองจริงๆนะครับในการในห้องแลบห้องนี้นี่คือใช้เงินเวลาไปทำทีนี่คือจ่ายค่าใช้วันละ10,000 เหรียญนะครับ3-4 แสนบาทต่อวันที่เราทำเพราะฉะนั้นก็คือมันก็เริ่มต้นจากนิดๆหน่อยๆจนกระทั่งไปถึงจุดที่เราไปนะฮะไอ้รูปที่มีน้องคนสวยๆเนี่ยนะครับอันนั้นคือทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าที่ไหนนั่นคือโรงฆ่าสัตว์ครับเรายกอุปกรณ์ไปเพื่อที่ไปเก็บหัวใจที่ออกมาจากหมูสดๆเพราะว่ามันมีความจำเป็นที่การทดลองเราต้องได้หัวใจสดจริงๆยกอุปกรณ์กันไปเลยแล้วเด็กน้องคนนั้นคืออินเทอร์นที่มาจากอังกฤษนะฮะก็มาวอลันเทียร์งานผมฟรีๆเนี่ยนะครับก็สนุกสนานมากครับก็อันนั้นก็ช็อตสตอรี่อันนี้มาเรื่องที่ผมจะพูดแล้วว่าแล้วเราจะไปตลาด global ได้เลยไหมโมเดลที่ผมอยากจะพูดก็คือทุกครั้งที่ผมคุยกับอินโนเวเตอร์ในเมืองไทยเนี่ยทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันคล้ายๆกับว่าทำยังไงไม่ขายในเมืองไทยได้อย.ไทยยากอย่างงู้อย่างนี้หรือว่าโอเค หรือว่าไม่คือไม่ใช่อะไรอาจจะเป็นว่าทุกคนต้อง evacuate หรือว่าตลาดไทยไม่ใช่คือพูดง่ายๆคือว่า point ของที่ผมจะพูดคือว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของ medical device เนี่ยหรือว่า product อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งคำถามแรกที่ผมได้ยินเพื่อนผมถามหรือว่าทุกคนถามผมคือจะเอาเข้าไทยเมื่อไหร่จะไปที่นี่ยังไงเฮ้ยนี่เรารู้จักคนนี้เป็น distributor ไปคุยไหมแต่นั่นคือ conventional model ครับที่ผมเขียนว่า manufacturing หรือ sale and distribution model แต่จริงๆแล้วโมเดลของบริษัทเราซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกเลยที่นู่นเขาก็ทำอย่างนี้กันหมดผมเรียกว่า inventive model ที่ผมตั้งชื่อเองนะไปหาใน Google ของไม่เจอคือ point ก็คือว่าจะเป็นอย่างนี้ครับเราทำ product development เราทำ clinical study จนกระทั่งเราได้ approval ก็คือ approval ในที่นี้ก็คือเราสามารถจะขายอุปกรณ์เราได้แล้วตามกฎหมายใช่ไหมฮะก็คือในที่นี้ก็คือ FDA หรือ CE mark ก็คือของยุโรปหลังจากนั้นก็คือ goal ของเราก็คือ be acquired ก็คือบริษัทใหญ่ๆมาซื้อของเราเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็น Nervamed แต่ถึงตอนที่มันจะขายออกไปเข้าตลาดจริงๆเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ Nervamed อีกต่อไปละมันก็จะกลายเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่ Medtronic อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วพอตรงนั้น investor ที่ invest กับเราเขาก็ได้เงินคืนทีมเราโดยส่วนใหญ่มักจะถูก absorb ไปเป็นส่วนของบริษัทใหญ่อาจจะ independent อาจจะยังเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทใหญ่ก็แล้วแต่ว่าหลายคนก็จะออกมาแล้วมันก็จะเป็นไซเคิลใหม่คือเราก็จะไปจับไอเดียใหม่ผมเห็นเป็นเส้นประสีเขียวนะฮะก็คือทีมเนี่ยก็จะไปทำ innovation ใหม่ๆแล้วinvestor เองเขาก็เอาเงินนี้ไปลงทุนกับบริษัทใหม่ๆแล้วมันก็จะเป็นไซเคิลอันนี้เป็นไซเคิลที่เรียกว่า typical มากสำหรับ innovationที่การครับที่ทำอย่างนี้ยุโรปเขาก็ทำอย่างนี้แม้แต่สิงคโปร์เขาก็ทำอย่างนี้ผมก็มีอินเวสเตอร์ที่สิงคโปร์ก็ไปคุยเขาก็ทำอย่างนี้เพราะถ้าเรามามองนะครับเราคนไทยจะเจาะตลาดไทยผมบอกให้เลยว่าตลาดไทยเล็กเกินไปไม่ viable สิงคโปร์ยิ่งเล็กกว่าเราอีกครับแล้วมันจะไปเหลืออะไรมันจะไปขายอะไรได้ในนั้นใช่ไหมฮะแล้วอิสราเอลเนี่ยทำเยอะมากก็คือทำโมเดลนี้เยอะมากก็คือเขาก็แล้วพวกนี้อิสราเอลสิงคโปร์เวลาเขามองว่า potential acquirer ของเขาก็ไม่ได้มองบริษัทในลุ่มแม่น้ำโขงหรือลุ่มแม่น้ำไนล์อะไรของเขาก็ไปมองเขาก็บริษัทเดียวกับที่ผมมองเลยก็คืออเมริกาในยุโรปอะไรก็แล้วแต่ point คืออะไรครับไอ้ bullet point ที่ผมพูดก็คืออันที่หนึ่งคือถ้า approach ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น innovation focus
ไม่ใช่แบรนด์โฟกัสเพราะฉะนั้นปัญหาที่บอกทำไมคนใช้ไม่ใช้ของไทยอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องกังวลละเพราะว่าแบรนด์ที่เข้ามาไม่ใช่แบรนด์ไทยนะจะอยู่บริษัทนี้อยู่อเมริกาจะอยู่ไทยจะอยู่จีนจะอยู่สิงคโปร์ไต้หวันอะไรก็ไม่ได้มีความแตกต่างอันนั้นก็ข้อที่2ที่ผมพูดเลย geography กับ independence ก็คืออยู่ที่ไหนก็ได้ข้อที่3ที่คนอาจจะไม่คิดนะครับเราชอบบอกเราไม่มีเงินทุนโมเดลนี้เนี่ยมันไม่ได้ based on เงินของเรามัน based on ไอเดียของเราเพราะฉะนั้นนั่นคือถ้าไอเดียเราดีจริงเราก็สามารถที่จะ raise fund จากที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ครับไม่จำเป็นที่จะต้องแต่แน่นอนผมยอมรับว่าเรื่องของ networking เรื่องของอะไรมีผลแต่มัน fix ได้ครับมันเป็นอะไรที่สามารถที่จะแก้ได้มันไม่ใช่เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะทางตันใช่ป่ะอันสุดท้ายก็คือว่าอันนั้นข้อที่3ของผมคือเรามี access to capital anywhere ใช่ไหมแล้วก็นั่นก็คือการกระจาย risk ด้วยก็แปลว่าคนที่จะเป็นลงทุนในเมืองไทยอาจจะเป็น investor หรือว่า government ก็ไม่ต้อง take the risk ทั้งหมดอย่างเช่นโปรเจกต์ผมเนี่ยจนกระทั่งถึงเสร็จที่เราแพลนว่าจะ be acquire หรือขายได้เนี่ยน่าจะใช้เงินประมาณ 30-50 ล้านเหรียญก็ไม่ได้หมายความว่าอะไรเฉพาะในอเมริกาเท่านั้นที่จะลงทุน50 ล้านเหรียญหรืออะไรที่ไหนเราก็ไปที่ไหนก็ได้มาเมืองไทยก็ได้ไปที่นู่นที่นี่ก็ได้ข้อสุดท้ายก็คือbarrier จำไม่ได้เหมือนกันข้อใส่คืออะไรไม่เป็นไรผ่านไปก่อนแล้วกันมันเยอะทีนี้ประเด็นคือทำไมเราถึงจะไปตรงนั้นได้ตรงนี้ครับที่ผมอยากจะพูดและจากประสบการณ์ที่เดินดูรอบๆนะครับคือผมจะบอกว่าผมดีใจมากที่เมืองไทยสนใจจะทำ innovation แต่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดคือเวลาที่เราทำ innovation เนี่ยเราเริ่มที่ปัญหาก่อนครับเราเริ่มที่ปัญหาก่อนเวลาที่ผมฟังใคร pitch ที่นู่นที่อเมริกาหรือเวลาผม pitch สิ่งแรกที่ควรจะพูดคือปัญหาอะไรที่เราต้องการจะ solve เราจะเริ่มปัญหาแล้วเราถึงบอกว่าแล้ว solution ที่เรา offer ให้เนี่ยคืออะไรหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ต้องบอกว่าปัญหาใหญ่แค่ไหนคือว่า market size มันเยอะไหม market size นี่ไม่ใช่เรื่องเงินนะครับอาจจะอย่าเข้าใจผิด market size นี่เป็นตัวบอกว่าไอเดียนี้เนี่ยมัน self sustainable หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดคุณ market size เล็กๆเนี่ยมันไม่ sustain แล้วคุณจะเอาเงินลงทุนไปเยอะๆเนี่ยจะคุ้มไหมแปลว่าอะไรครับไม่ได้แปลว่าเราจะรวยไหมโลกนี้มันมีปัญหาเยอะนะครับมันมีปัญหาทางสุขภาพเนี่ยโลกไม่รู้กี่โลกแล้วเราจะเอาเงินเท่ากันเนี่ยอันนึงสามารถจะช่วยคนล้านคนกับอีกอันช่วยคน100 คนเนี่ยถ้าเราคิดกันง่ายๆอย่างนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นคำตอบแล้วว่าเราควรจะ shift resource ที่เรามีจำกัดเนี่ยที่มันมี impact สูงมากกว่านั้นผมจะบอกว่า market size ไม่ใช่เรื่องเงินนะฮะมันเป็นเรื่องของ sustainability ของ system นะฮะส่วนอันที่3ที่ต้องรู้หรือ4ก็ไม่รู้อันที่4ที่ต้องรู้ก็คือ competition ซึ่งอันนี้เหตุผลที่ทำไมผมถึงเอามาตั้งตรงนี้เพราะว่าเวลาที่ผมคุยกับในเนี้ยผมไม่เคยได้ยินตรงนี้เลยผมได้ยินแต่ solution บางที need ผมยังไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำหรือได้ยินก็แบบว่า need เนี่ยคุณคิดเองไม่ได้นะครับไม่เช่นตั้งอยู่ในหัวคอยแล้วคิดต้องเดินไปคุยกับ customer ตอนที่ผมเริ่มทำงานของผมเนี่ยตอนที่ผมเริ่มทำงานของผมเนี่ยผมก็ว่าผมดูแล้วเยอะแล้วนะพอผมนี่จะเรียกนิมนต์ใช่ไหมชอบเรียกนิมนต์เชิญพวกอะไรadvisor มาแล้วมานั่งด้วยกันเนี่ยเขาบังคับให้ผมต้องไปคุยกับหมอเพิ่มอีกฉะนั้นผมจะบอกเลยว่าหลายคนที่คิดว่าตัวเองรู้แล้วว่า need คืออะไรผมจะบอกได้เลยว่ายังไม่รู้นะฮะแล้วอันนี้ก็คือ common problem ที่ผมพูดไปแล้วว่าผมว่าปัญหาของเราตอนนี้ถามว่าคนไทยไปต่างประเทศได้ไหมไปได้ครับแต่ผมว่าเราทำกันบ้านตัวเองน้อยเกินไปนะฮะเพราะส่วนใหญ่ที่เราเป็นคือเราดูโซลูชันแล้วเราก็ไปหา problem แล้วพูดง่ายคือเรามีเทคโนโลยีแล้วเราก็พยายามไปหาปัญหาให้มาฟิตเทคโนโลยีของเราอันนี้ขอพูดสั้นๆนิดนึงว่าคือทุกคนจะบอกแล้วจะรู้ได้ไงแล้วว่าข้อไหนสำคัญตะกี้ข้อมีตั้ง 4-5 ข้อจะไปเจาะได้ไงนี่คือ process ของ innovation นะครับ innovation มันไม่ใช่แบบว่าโอ้โหนั่งตื่นมาปุ๊บไฟเปิดปั๊บแล้วก็รู้ปุ๊บมันไม่ใช่ครับมันจะเป็นลองผิดลองถูกครับอย่างเช่นคุณจับไอเดียแรกคุณก็ค้นหาเห็นไหมครับยอดพีระมิดมันด้วนมันไม่ถึงผิดก็เริ่มไอเดียใหม่ไอเดียที่2โอ้โหเซ็งว่ะเพิ่งทำงานไปตั้งเยอะมันเริ่มใหม่อีกละเดี๋ยวดูก่อนครับใจเย็นๆเห็นไหมครับไอเดียที่3เกิดอะไรขึ้นครับผมไดอะแกรมนี้เห็นไหมว่ามันมีโอเวอร์แลปแล้วกับไอเดียที่2แปลว่าตอนที่คุณเริ่มไอเดียที่3เนี่ยคุณไม่ต้องทำกันบ้านใหม่หมด 100% พอไอเดียที่4ดูดิครับแม่อีกแล้วมีโอเวอร์แลปพอถึงไอเดียสมมตินัดที่ต่างไอเดียสุดท้ายไอเดียที่5เห็นไหมครับไอ้ตรงฐานแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่ามันได้มาแล้วนี่คือ process ของ innovation ครับฉะนั้นผมอยากจะเตือนคนไทยคือต้องอดทนถ้าคุณคำถามที่ผมได้ยินประจำก็คือว่า
พี่ผมจะทำไงดีจะไปต่ออาจารย์ผมจะทำไงดีไปต่อแต่ว่าเวลาที่ตอนที่ผมอยู่อเมริกาเนี่ยเวลาที่คนมาคุยกันหรือผมไปคุยกับคนอื่นเนี่ยผมขอบอกก่อนผมใช้เวลา2 ปีเต็มๆนะครับที่ทำ business plan ไอ้ข้อที่ผมพูดไอ้ problem need อะไรทั้งหลายแหละเนี่ย2 ปีครับ2 ปีเต็มๆผมไม่หาเงินเลยนั้นต้องใจเย็นๆครับแต่คนที่นู่นเนี่ยเวลาเขาคุยกันเนี่ยเขาไม่มาถามว่าทำยังไงครับเขาถามคือว่าไอเดียนี้ดีหรือเปล่าผมว่าประเด็นหนึ่งที่เป็นจุดบกที่เป็นข้อด้อยหรือวีคของเราคือเราไม่ลงทุนในช่วงของidea selection แล้ว idea validation เพียงพอ idea validation section นี้ใช้เวลาเป็นปีนะครับไม่ได้ใช้เวลา2 เดือนจบแล้วผมว่าจริงๆแล้วคนที่ความรู้สึกของผมคือเขาแทบไม่ได้ใช้เวลา2 เดือนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้เราเนี่ยกระโจมทิ้งตัวเองไปละแล้วพอถึงจุดนั้นเราก็เหมือนกับขี่หลังเสือลงไม่ได้อะฉะนั้นผมจะขอเน้นว่าทำ idea validation เหมือนที่รูปที่ผมทำให้ดูเนี่ยครับให้เยอะๆฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่บอกคือตอนนี้คำถามที่คนถามผมส่วนใหญ่คือ how to grow the business แต่สิ่งที่ควรจะต้องรู้ก็คือว่าอันนี้ business ของเราเนี่ยถูกหรือเปล่า is this a good business ที่เราจะทิ้งชีวิตสุดท้ายผมอยากจะบอกว่าทำไมต้องทำตรงนั้นเราอาจจะคิดว่าเรากำลังไปขอเงินคนนู้นคนนี้เข้ามาลงทุนเราจะทำนู่นทำนี่ไม่ใช่นะครับเรากำลังเอาชีวิตเราในฐานะที่เป็น entrepreneur เนี่ยเรากำลังเอาชีวิตเราไปลงทุนในนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้ใคร่ครวญให้ดีเนี่ยผมจะบอกเลยว่ามันเหมือนแต่งงานเลยนะครับถ้าใครคิดว่าไอ้ตอนกว่าจะจีบกันได้กว่าจะขอแต่งงานก็ได้กับพ่อแม่จะโอเคกว่าจะจัดงานแต่งงานอะไรเนี้ยมันยากผมจะบอกว่าหย่ากันยากกว่าเยอะ เวลาจะ terminate ไอเดียเนี่ยยากกว่าเยอะแล้วตอนนั้นเนี่ยนะครับเอาเงินชาวบ้านเข้ามาแล้วเวลายิ่งเขาให้เงินช่วงแรกๆเนี่ยเขาไม่ได้ให้เงินเพราะว่าเขารู้ว่าไอเดียเราจะดีเพราะว่ามันโคตรจะนิวใหม่มันไม่มีพิสูจเขาให้เงินเพราะคุณครับเขาไว้ใจคุณเขาถึงให้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปเอาเงินไปคืนเขาหรือจะบอกว่าผิดว่ะมันยากมากครับมันยากมากแล้วมันมีหลายเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนอีก analogy หนึ่งคือว่ากินมันกินง่ายครับแต่เวลาจะลดพุงเนี่ยมันลดยากเพราะฉะนั้นก่อนจะกินเนี่ยคิดให้ดีซะก่อนแค่นี้แหละครับโอเคค่ะขอบคุณหมอปาโมชด้วยค่ะ มาเต็มมากนะคะเนื่องจากวันนี้เราได้โจทย์ยากแล้วเวลาเราน้อยนะคะเนื้อหาเข้มข้นมากเคี้ยวครึ่งชั่วโมง2 ท่านคงพูดไม่หมดค่ะก็ถ้าท่านใดมีคำถามเดี๋ยวอาจจะติดต่อทางพาเนลิสต์หลังไมค์ได้นะคะก็ขออนุญาตจบเซสชันเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ขอประทานโทษเซสชันถัดไปด้วยค่ะที่เลยเวลามาสักครู่หนึ่งนะคะก็ขอขอบคุณนายแพทย์ก้องเกียรติเกตเพชรนะคะผู้บริหารโรงพยาบาลกรุงเทพกรุ๊ป3นะคะที่มาให้คำแนะนำในส่วนของอาเซียนนะคะแล้วก็คุณหมอปาโมช หอเจริญนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ของฝั่งอเมริกานะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณคุณวลัยพันธ์ด้วยนะคะเซสชันนี้เป็นประโยชน์มากเลยเราได้เห็นภาพที่มันชัดเจนมากๆแล้วก็เป็นเซสชันที่โดนใจหลายๆท่านเช่นเดียวกันนะคะจาก Health Tech ค่ะมาเดินทางกันต่อคราวนี้กระแสที่มาแรงในปัจจุบันคงไม่พ้น FinTech อย่างแน่นอนนะคะมาติดตามกันค่ะว่าเทรนด์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในแวดวง FinTech ถ้าพูดถึงในเอเชียนั้นมีอะไรเกิดขึ้นใหม่กันบ้างนะคะวันนี้ค่ะทุกท่านจะได้พบกับการแชร์ประสบการณ์ผ่านทางมุมมองของจิตตะกับแพลตฟอร์มวิเคราะห์หุ้นสำหรับนักลงทุนแนว value investment นะคะมาติดตามกันดีกว่าว่า new trend of Asian fintech and the Jitta experience จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะซึ่งวันนี้ทุกท่านก็จะได้มาพบกันกับ founder และ CEO ของจิตตะนะคะติดตามเซสชันนี้กันได้เราจะได้เห็นมุมมองแล้วก็ที่สำคัญใครที่อยู่ในวงการของ FinTech จะได้เห็นไอเดียใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะท่านพร้อมแล้วค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณตราวุฒิเหลืองสมบูรณ์ Founder and CEO จิตตะค่ะสวัสดีครับทุกคนครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ก็เป็นเซสชั่นสุดท้ายนะครับเวลาที่ได้รับโจทย์ว่าเราต้องพูดเป็นคนสุดท้ายหลังจากที่คนฟังมาทั้งวันหรือเหน็ดเหนื่อยแล้วเนี่ยผมก็มานั่งคิดว่าเราจะพูดอะไรดีนะซึ่งโจทย์ที่ได้รับก็คือให้เห็นภาพของเจอร์นี่ของการทำฟินเทคเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นผมขอยกสิ่งที่เป็นประสบการณ์จริงๆของการทำจิตตะในแต่ละสเตจของสตาร์ทอัพเพื่อที่ให้ทุกคนเห็นได้ว่าจากทฤษฎีที่เราได้ยินได้ฟังมาเรียนรู้ไปทั้งหมดเนี่ยในชีวิตจริงๆมันแบบเหมือนในทฤษฎีไหมอะไรคือสิ่งที่เป็นจุดลำบากในแต่ละสเตจหรือว่าสิ่งที่เราคิดตอนนั้นในแต่ละสเตจเป็นยังไงนะครับเพื่อที่ว่าทุกคนทั้งที่กำลังทำสตาร์ทอัพอยู่หรือที่กำลังจะเริ่มทำเนี่ยจะได้เอาไปลองใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราเริ่มกันด้วยสเตจของสตาร์ทอัพนะครับหลายท่านในที่นี้คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับตามทฤษฎีเนี่ยเขาบอกว่าสตาร์ทอัพสเตจเนี่ยแบ่งเป็น3สเตจนะครับสเตจแรกสำคัญเป็นเรื่องของการ validate ไอเดียอะไรพวกนั้นใช่ไหมก็คือว่า problem solution fit หาอะไรครับสิ่งที่มาช่วยแก้ปัญหาของคนได้ยิ่งปัญหานั้นแก้คนจำนวนมากได้เท่าไหร่โอกาสที่เราจะเติบโตก็สูงมากขึ้นเท่านั้นถูกไหมครับแล้วก็อันดับ2ก็คือตัว product market fit นะครับก็คือ product เราเนี่ยสามารถขยายแล้วก็โตแล้วก็ fit กับ market ได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็อันดับ3ที่เป็นสเตจไกลๆที่สตาร์ทอัพส่วนมากไม่ค่อยนึกถึงตั้งแต่แรกก็คืออะไรครับเอาไอ้ product ที่เรา market fit ไปแล้วเนี่ยไปทำ business ได้ยังไงคนทั่วไปยินดีจ่ายเงินให้เราทำอะไรนะครับเพราะนั้นใน3สเต็ปเนี่ยแต่ละโซนก็จะมีความยากง่ายของมันในแต่ละลำดับนะครับเพราะนั้นมาเริ่มที่สเต็ปแรกกันก่อนนะครับคือ problem solution fit นะครับอันนี้คือจิตตะเวอร์ชันแรกนะครับจะบอกว่าไอ้การทำproblem solution fit เนี่ยจะว่าแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบรากฐาน foundation ของการสร้าง innovation หรือการทำ startup เลยนะครับเพราะว่าบางครั้งถ้าคุณเริ่มต้นในสิ่งที่ผิดเหมือนติกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ยแล้วเรายิ่งไถทำมันไปอีกปี2ปีเนี่ยก็ผิดแบบไปเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้เป็นจิตตะเวอร์ชันแรกตอนนั้นเนี่ยผมเริ่มมาคือเป็นนักลงทุนแล้วก็อยากมาทำตัวแพลตฟอร์มการลงทุนให้คนได้ใช้ง่ายๆลงทุนได้ง่ายเนี่ยแล้วก็สิ่งที่ผิดพลาดนะครับอย่าไปทำตามก็คือตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราอยากใช้อะไรก็ทำอย่างนั้นถูกไหมครับเพราะคิดว่าเราเป็นนักลงทุนอยู่แล้วแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าพอผมทำเวอร์ชันนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปให้คนลองใช้ตอนนั้นก็บินไปที่อเมริกาไปซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยแล้วก็พบว่าอะไรครับคนส่วนมากบอกว่าใช้ไม่เป็นเพราะมันยากถูกไหมครับในขณะที่ผมเป็นนักลงทุนอยู่แล้วผมมองว่าไอ้นี่มันง่ายเพราะว่าเราใช้ได้แล้วมันช่วยยังประโยชน์ในการลงทุนได้แต่การว่าคนส่วนมากบอกว่าเรื่องลงทุนเขายังไม่รู้หุ้นยังไม่รู้จักเลยแล้วจะมาใช้ Product เราได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอะไรครับร้องไห้นะครับ fail hard นะครับไปซิลิคอนวัลเลย์ประมาณ 1-2 อาทิตย์เป็นไงครับหน้านี้เนี่ยที่ใช้เวลาทำจิตตะเวอร์ชันแรกมาเป็นปีนะครับเขาถึงบอกเวอร์ชันช่วง validate ไอเดียให้รีบทำออกไปเร็วๆให้คนใช้เร็วที่สุดอย่าผลาญเงินเล่นผลาญเวลาทีมงานเล่นทำไป1ปีแล้วก็ใช้ไม่ได้ไปซิลิคอนวัลเลย์2 อาทิตย์เป็นไงครับโดนด่านะครับว่าไม่มีใครใช้ของคุณหรอกอะไรเงี้ยถ้ายังอธิบายให้ทราบไม่ได้ว่า Product คุณช่วยคนยังไงได้ใน1 นาทีเนี่ย Product fail ตั้งแต่เริ่มแสดงว่าคุณไม่มีจุดเด่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยผมกับทีมงานก็เลยปรึกษากันแล้วก็งั้นก็ทิ้งไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นการทำสตาร์ทอัพอย่างถูกต้องของการทำตัว problem market fit เพราะฉะนั้นสเตจนี้ต้องจำคำนี้ไว้เด็ดๆเลยนะครับใครอยากสร้างไอเดียที่ดีอาจจะไม่ต้องใช้ไอเดียเลิศเลออะไรก็ได้นะครับคอนเซ็ปต์มันมีง่ายๆแค่ว่าให้ build something people want นะครับหรือว่าสร้างในสิ่งที่คนต้องการใช้ถูกครับบางอย่างมันอาจจะดูแบบ simple นะครับเป็นแอปช่วยจดโน้ตเห็นไหมครับคนต้องการใช้นะครับไม่ต้องวิริสมาหลาอะไรก็ได้ตอนนั้นที่ผมไปเอาเวอร์ชันแรกไปให้คนดูเนี่ยที่ซิลิคอนวัลเลย์เขาก็บอกว่าใช้ยากถูกไหมครับใช้ไม่ได้ใช้ไม่เป็นหน้าที่ของเราต้องทำอะไรต่อครับอย่าให้เขาพูดแค่นั้นเราจะต้องถามต่อว่าแล้วอะไรที่เขาอยากใช้ถูกไหมครับซึ่งพอผมไปเจอแบบนั้นคนทุกคนตอบเหมือนกันหมดว่าถ้าจะมีเว็บหุ้นหนึ่งที่เขาอยากใช้ที่สุดก็คือเว็บที่บอกได้ว่าซื้อหุ้นอะไรราคาเท่าไหร่อยากใช้ไหมครับอยากใช่ไหมแค่นี้จบบอกว่าข่าววิเคราะห์อะไรไม่สนใจนะผมอันนี้ก็จริงนะเราอุตส่าห์ใส่ข้อมูลมากมายในจิตตะเวอร์ชันแรกแต่ปรากฏว่าคนไม่ได้ต้องการอันนั้นคือเป็นเหมือนแบบอะไรที่เพิ่มเติมแต่สิ่งที่เป็นคอจริงที่คนต้องการก็คือบอกเลยว่าซื้อหุ้นอะไรราคาเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นเนี่ยจิตตะก็เลยเปลี่ยนรูปแบบตามยูเซอร์เลยทำ MVP ขึ้นมาหลายท่านก็คงทราบอยู่ MVP ย่อมาจาก Minimum Viable Product คือทำ Product เฉพาะที่เป็น Core Feature ที่ไปแก้ปัญหาคนได้จริงถูกไหมครับจิตตะเวอร์ชันแรกเนี่ยมีฟีเจอร์108มากฟีเจอร์อลังการแต่ไม่มีคนใช้ถูกไหมครับเวอร์ชัน2ที่เป็น MVP ก็เลยบอกว่าซื้อหุ้นอะไรราคาเท่าไหร่เราก็เลยเอางบการเงินมาแล้วก็เอามาคำนวณตัวจิตตะสกอร์บอกว่าหุ้นเนี่ยเป็นหุ้นที่ดีถูกไหมครับ0 เต็ม 10ยิ่งคะแนนสูงยิ่งดีอันดับ2คือจิตตะไลน์ก็คือว่ามูลค่าที่เหมาะสมเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่ทุกคนควรลงทุนตามหลักวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็คือว่าหุ้นดีราคาถูกถูกไหมครับก็คือหุ้นที่สกอร์เยอะๆแล้วก็ราคา under value ถูกไหมครับเพราะนั้นปรากฏว่าพอเราเอาเวอร์ชันนี้ให้คนไปใช้เนี่ยเป็นไงครับ
โอ้คนใช้แล้วก็ตื่นเต้นคือเวลาเราทำ Product ไปให้คนจริงๆมันก็ดูออกนะว่า Product มันจะรุ่งหรือร่วงตั้งแต่แรกนะครับพอคุณเอามาให้คนแล้วโหตื่นเต้นกับ Product แรกเอาไปให้คนดูคนบอกงงมันคืออะไรถูกไหมครับอารมณ์มันจะแตกต่างกันมากแล้วก็ตัว MVP เนี่ยเนื่องจาก Minimum Viable Product ถ้าทำดีเนี่ยมันจะไม่ต้องอธิบายเยอะว่าทำอะไรเพราะว่าทั้งเว็บหรือทั้งแอปเนี่ยมันมีฟังก์ชันเดียวมันคือถ้าคุณไม่ใช้แก้ปัญหาไม่ได้ไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้เลยถูกไหมครับก็บอกเราแล้วก็หน้าที่เราอันต่อมาคือถามว่าเฮ้ยแล้วพอเป็นแบบนี้ใช้แล้วอยากได้อะไรต่อแล้วก็พยายามเก็บสแตทช่วงแรกนะครับสแตทช่วงแรกยังไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับตอนที่เป็น MVP เนี่ยสเตตช่วงแรกที่เก็บก็คืออะไรครับไอคนที่เข้ามาดูหุ้นเนี่ยกลับมาใช้ซ้ำหรือเปล่าแค่นี้เองไม่ใช่ว่าเราเอาไปให้คนเขาบอกว่าเอ้ยชอบมากแต่ว่าหลังจากนั้นไม่เข้ามาใช้เลยก็จะไม่ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนเขาเข้ามาใช้ตัวจิตตะ MVP เยอะขึ้นเขาก็จะขอเรามากขึ้นเองว่าเหมือนช่วยเรา validate ไอเดียว่าถ้าอันนี้จะ work เขาอยากรู้อะไรทำอะไรต่อนะเพราะนั้นจิตตะเองเนี่ยก็เลยทำอย่างที่2ก็คือตัว proof ว่าเราคำนวณตัว score line มาแล้วเนี่ยมันใช้ได้แค่ไหนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาพล็อตกราฟเอาไปโชว์คนเพราะคนถ้าเขาจะใช้เราก็ต้องเชื่อมั่นถูกไหมครับยิ่งเป็นเรื่องการเงินการลงทุนเนี่ยก็มาโชว์ว่าถ้าเราซื้อหุ้นตามจิตตะ score สูงถูกไหมครับแกน x นะครับแกนนอนซื้อสูงเนี่ยแล้วก็ซื้อราคา under value ต่ำอยู่ข้างบนเนี่ยเพราะนั้นมุมขวาบนเนี่ยที่ล้อมกรอบไว้จะเป็นการบอกว่านี่คือหุ้นดีราคาถูกตามหลักจิตตะถูกไหมครับสีเขียวคือกำไรสีแดงคือขาดทุนก็จะพบว่าหุ้นในโซนนี้สุดท้ายถ้าเราลงทุนหุ้นดีราคาถูก 80% ของหุ้นในนี้ถ้าถือระยะยาวมักจะกำไรในขณะที่ถ้าเป็นหุ้นแย่ราคาแพงเป็นไงครับ80% มักจะขาดทุนถูกไหมครับแล้วพอเราเริ่มมี proof ตรงนี้ไปคนก็เริ่มเชื่อถือแล้วก็ใช้แล้วก็บอกต่อเพื่อนให้เข้ามาคุยกับผมนะครับว่ามี product แบบนี้อยากจะลงทุนเงี้ยตรงนี้ทำได้ยังไงนะครับแล้วก็ฟีเจอร์ถัดมาที่เราสร้างก็คือตัวจิตตะ ranking ว่าสุดท้ายพอคนเห็นไอตัวเมื่อกี้ตัว proof ใช่ไหมครับทุกคนก็จะบอกเหมือนกันหมดเลยว่าอะไรครับแล้วไอ้หุ้นขวาบนเนี่ยที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมหุ้นดีราคาถูกเนี่ยมันคือหุ้นอะไรบ้างถูกไหมครับเราก็เลยมาสร้างอัลกอริทึมจัดอันดับหุ้นดีราคาถูกบนจิตตะอีกนะครับแล้วก็เอามาโชว์ว่าสุดท้ายเนี่ยผลตอบแทนการลงทุนตรงนี้มันเหนือกว่าค่าเฉลี่ยนักลงทุนทั่วไปเพื่อให้คนมั่นใจในการใช้งานนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่า problem solution fit และคุณเอาของไปคนกลับมาใช้งานแล้วก็อย่างที่บอกเพิ่มขึ้นก็คือตัว stat ที่ track จริงๆตอนนั้นจะมีอยู่2อย่างนะครับอย่างที่บอกก็คือ growth5% ต่อ week แล้วก็ retention คือคนกลับมาใช้ซ้ำหรือเปล่าตัวเลขนี้ก็มาจาก benchmark Silicon Valley นะครับว่าถ้าคุณจะทำ startup ให้ success โดยเฉพาะช่วง product validation เนี่ยคนหรือ active user ควรจะโตอย่างน้อย 5% นะครับไม่ใช่ sign up นะครับ active ต้องกลับมาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำออกไปแล้วเนี่ยเอาไปพูดกับเพื่อนแค่แบบ10-20 คน100 คนเขายังไม่กลับมาใช้เลยเนี่ยแสดงว่าคุณแก้ปัญหาให้คนทั่วโลกไม่ได้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนโมเดลอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ retention ก็เอามาดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นจิตตะ early growth ก็จะเห็นว่าค่อยๆโตไปแล้วก็มีช่วงที่เริ่มสตาร์ทแล้วว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปยังไงต่อแต่ว่าเป็นไงครับมันก็ไม่ได้ตกคนที่ใช้แล้วก็ยังใช้อยู่แค่ยังไม่ค่อยเพิ่มนะครับ retention ก็อยู่ที่ประมาณนี่ครับ50% อันนี้ก็จะเป็นเหมือน analysis นะครับที่แต่ละช่องที่ผ่านไปเนี่ยก็คือ1สัปดาห์ถัดไปเรื่อยๆจะเห็นว่า user ที่เข้ามาใช้งานเนี่ยจิตตะช่วงแรกพบว่าอะไรครับสัปดาห์แรกกลับเข้ามาใช้ 91% ถูกไหมครับสัปดาห์ที่2ก็กลับมาใช้กัน 50-60% ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เอาเป็นตัวเลขที่ใครเอาไปลองใช้ก็ได้เป็น benchmark นะครับเพราะนั้นเนี่ยพอเราเห็น stat แบบนี้เราไปเจอคน excited เราก็จบและตัว problem solution fitสิ่งที่เราทำมันตอบโจทย์คนได้จริงช่วยให้เขาเป็นไงครับอยากลงทุนหุ้นมากขึ้นกระตือรือร้นมากเพราะว่าจริงๆอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่าการกระตือรือร้นคืออะไรไหมครับช่วงแรกเนี่ยยูเซอร์ของจิตตะจะเป็นพวกเอนจิเนียร์ในพวก Google Facebook Twitter ใช่ไหมครับเก่งๆเพราะเราไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเราทำเวอร์ชันแรกเสร็จแล้วยังไม่มีพวกจิตตะแรงกิ้งอะไรเลยถูกไหมครับเอนจิเนียร์ที่นู่นเนี่ยเขียนบอทมาดูดข้อมูลบนเว็บจิตตะทั้งหมดแล้วเอาไปเรียงใน Excel เองว่าหุ้นดีราคาถูกอยู่ที่ไหนถูกไหมครับเราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยอันนี้มันคือ validate แล้วเนี่ยว่าคนพยายามหาทางเอา data เราไปทำอย่างอื่นเราสร้างฟีเจอร์ให้ไม่ทันเขาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมาทำสเตจที่2ต่อว่าเป็น product market fit ว่าเฮ้ยแล้วไอ้ตัวเริ่มต้นของเราเนี่ยเราจะ extend มันยังไงเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการเยอะที่สุดซึ่งตัว product market fit สเต็ปที่2จะว่าง่ายก็ง่ายนะครับถ้าจุดเริ่มต้นเราทำได้ดีเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของ build measure learn และอยู่กับยูเซอร์ให้เยอะขึ้นว่าเขาอยากได้อะไรคุกคีกับเขาแล้วก็ฟังเขาอยากได้อะไรเราก็ค่อยๆทำฟีเจอร์ตามนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ CEO เนี่ยแทบไม่ต้องคิดอะไรเองนะครับไปคุมให้
Product Line ออกตามนั้นเพราะว่าคนที่บอกคุณว่าจะทำอะไรคือ User หมดเลยถูกไหมครับแล้วเราจะไม่เสีย Resource สตาร์ทอัพส่วนมากที่ผิดพลาดเพราะว่าเสียเงินกับเสียพลังงานเวลาทั้งหมดไปทำสิ่งที่คนไม่ต้องการถูกไหมครับแต่ว่าสิ่งที่เราทำก็คืออะไรครับออกไปเจอคนซึ่งจิตตะจะใช้วิธีในการเอาไปสอนถูกไหมครับสอนหุ้นฟรีสอนลงทุนฟรีนะครับคนสอนก็คือผมนี่แหละเพราะนั้นพอสอนเสร็จเราก็จะรู้ว่าคำถามของเขาคืออะไรฟีเจอร์ไหนที่คนอยากได้เยอะขึ้นเรื่อยๆคนพูดซ้ำกันเรื่อยๆเราก็จะเอามาทำนะครับแล้วก็มีหลายๆครั้งที่ก็เอาเอนจิเนียร์ในทีมเนี่ยแอบไปนั่งรวมอยู่ในกลุ่มถูกไหมครับคนฟังแล้วก็ดูว่าเขาถามอะไร make friend กับคนที่ฟังเพราะว่าอะไรครับเราจะได้รู้ว่าคนนี้ต้องการฟีเจอร์นี้พอเราเริ่มทำเสร็จนะครับจิตตะสมัยนู้นเนี่ยยังไม่ต้องร้อนฟีเจอร์ไปเลยนะครับแค่ดีไซน์เสร็จส่งให้ยูเซอร์ดูว่าชอบไหมถูกไหมครับอันนี้อยากให้ปรับหน้าดีไซน์เป็นยังไงอยากโชว์อะไรอีกหรือเปล่าเสร็จแล้วพอเอามาทำต่อก็ส่งให้เขาใช้มันเป็นการสร้างอะไรครับสร้าง customer engagement ด้วยว่าเขารู้สึกเป็นส่วนร่วมกับ product เราเขาก็จะยิ่ง willing ที่จะบอกเพื่อนให้มาใช้เพราะว่าฟีเจอร์นี้เหมือนเขาร่วมคิดค้นไปกับเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็มีฟีเจอร์บนจิตตะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้อย่างที่บอกเห็นเวอร์ชันปัจจุบันเราอาจจะแบบเฮ้ยมันมีอะไรเยอะแยะแต่ของจริงมันคือการ build measure learn แล้วก็ทำหลายเดือนหรือว่าเป็นปีเลยนะครับค่อยๆออกมาทีละฟีเจอร์นะครับแล้วก็ตัว iteration เมื่อกี้จาก section ที่แล้วบอกเนี่ยสำคัญมาก iteration คือค่อยๆปรับปรุงโมเดลไปเรื่อยๆถูกไหมครับตอนนั้นเนี่ย build measure learn loop ของจิตตะ1 อาทิตย์นะครับก็คือว่าจะคุยกับ user เสาร์อาทิตย์หรือไปสอนตอนอยู่ซิลิคอนวัลเลย์นะครับเสาร์อาทิตย์เขาอยากได้อะไรปุ๊บจันทร์ถึงศุกร์กลับมาทำเสร็จต้องทำให้เสร็จนะครับสัก1ฟีเจอร์เลือกมาแล้วเสาร์อาทิตย์ไปให้ดูต่อแล้วคอมเมนต์อะไรเอามาทำต่ออีกอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว build measure learn iteration เรา1 อาทิตย์แบบติดต่อกันประมาณ 2-3 เดือนแล้วก็สร้างฟีเจอร์ทั่วไปออกมาให้เร็วที่สุดแล้วก็กลับมา improve ถูกไหมครับแต่เราจะเห็นว่าคนอยากใช้อะไรขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันก็จะมีฟีเจอร์เยอะแยะมากมายบนจิตตะแล้วก็กลายเป็นว่าไซเคิลการลงทุนของนักลงทุนเนี่ยจะเริ่มมี3อย่างถูกไหมครับหาหุ้นวิเคราะห์หุ้นแล้วก็เรียนรู้จากการลงทุนเนี่ยนี่คือไซเคิลปกติพอถึงจุดหนึ่งเราก็ทำจิตตะได้ครบอีโคซิสเต็มแล้วว่าอะไรครับหาหุ้นบนจิตตะมีฟีเจอร์อะไรบ้างวิเคราะห์หุ้นจิตตะช่วยวิเคราะห์ยังไงบ้างแล้วก็สุดท้ายการเรียนรู้จากการลงทุนในอดีตที่ผ่านมาเพื่อให้เราวิเคราะห์หุ้นได้เก่งขึ้นเนี่ยบนจิตตะใช้อะไรได้บ้างเพราะนั้นนักลงทุนที่เข้ามาจิตตะก็สามารถใช้ได้ครบวงจรแล้วนะครับแล้วก็มีตัวอะไรครับเพิ่มเติมก็คือว่านักลงทุนก็จะขอหุ้นประเทศนู้นประเทศนี้ถูกไหมครับเราก็ทำเพิ่มให้เพราะนั้นบางครั้งเนี่ยสต็อปตัวเองบ้างนิดนึงก็ดีบางคนรู้สึกว่าโหไฟแรงอยากทำฟีเจอร์นู่นนี่นั่นจริงๆคำถามก็คือฟีเจอร์มันมีหลายอย่างนะเพราะนั้นต้องถาม need and want ให้ชัดเจนหลายอย่างที่ user request มาจิตตะก็ไม่ได้ทำถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่ได้เติมเต็มภาพที่เป็นเบสิกพื้นฐานอยากจะเอาอันนี้ advance เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยยากไปสำหรับ user ปกติเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้หรือว่าอันเนี้ยจริงๆคนอยากได้แต่เรารู้สึกว่าไม่ตรงกับ principle หลักการลงทุนแนว VI ของเราก็อาจจะไม่ได้ทำถูกไหมครับเพราะนั้นสิ่งที่เราทำคือพื้นฐานให้ครบแล้วก็อะไรครับขยายข้อมูลการลงทุนไปหลายๆประเทศทำซ้ำจะเห็นว่าสตาร์ทอัพหลายๆที่อย่าง Google หรือ Facebook เองจริงๆแล้วไงครับเราก็ไม่ค่อยเห็นว่าเขาปรับอะไรภายนอกมากถูกไหมครับเขาพยายามปรับภายในให้ดีขึ้นฟีเจอร์แทบไม่ต้องมีอะไรมากมายครับจิตตะก็เช่นกันพอเราทำพื้นฐานให้ครบสิ่งที่เราปรับปรุงก็คืออะไรครับเรื่องของการรับ Data Feed มาแล้วก็ทำ Data Integrity ให้มันแม่นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำจิตตะ Intel คำนวณ Proof พิสูจน์ทุกอย่างหลังบ้านทำให้มันดีขึ้นถูกไหมครับเพราะเราเชื่อว่าถ้าตัวนี้มันดีขึ้นแล้วเราสามารถวิเคราะห์หุ้นได้ทั่วโลกมีข้อมูลจำนวนมากพอเพื่อให้มาวิเคราะห์เพิ่มอีกว่าทำยังไงเนี่ยแต่ละตลาดแต่ละอินดัสทรีเราถึงจะคำนวณได้ดีที่สุดอันนั้นก็จะเป็นตัวอะไรครับ proprietary หรือว่า core competency ของเราที่คนที่จะมาใหม่น่าจะสู้ได้ยากกว่าเขาจะมีข้อมูลครบกว่าจะวิเคราะห์หุ้นกว่าทดลองลงทุนจริงเนี่ยมันใช้เวลานานถูกไหมครับแต่ฟีเจอร์ที่ใช้เทคโนโลยีสร้างขึ้นมาแป๊บเดียวก็เรียนแบบกันได้เพราะนั้นมองให้ออกว่าอะไรคือคีย์หรือคอที่สำคัญของสตาร์ทอัพของคุณแล้วทำในสิ่งนั้นให้มันทิ้งห่างคู่แข่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีอะไรครับออนไลน์คลาสนะครับจากช่วงแรกดู things that don't scale เนี่ยนะครับก็คืออะไรครับคนใช้จิตตะปุ๊บก็จะอีเมลมาถามนู่นถามนี่ถามว่าคำนวณอะไรยังไงนะครับคนตอบก็จะมีอยู่1คนก็คือผมนั่นเองนะครับ CEO ตอนนั้นก็จะเป็นแต่ละช่วงก็ทำทุกอย่างนะครับไปสอนนะครับเป็นช่วงเซลล์นะครับช่วง customer support เพราะนั้นทีม
มีแต่เอนจิเนียร์นะครับ developer เขาทำหน้าที่ที่สำคัญกว่าผมนะครับก็คือสร้าง product ผมก็คือคอยเป็น customer support แล้วก็ cheerleader นะครับค่อยๆทำกันขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นพอเริ่มมีทีมมากขึ้นเราก็อะไรครับทำตัว library จิตตะขึ้นมามีวิดีโอมี article มีทุกอย่างคนสามารถเข้ามาเรียนรู้วิธีใช้จิตตะตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการจนลงทุนได้นะครับแล้วเราก็มีค่อยๆพิสูจน์ตรงนี้ว่าจากคนลงทุนไม่เป็นเลยถ้าเข้ามาที่จิตตะแล้วเป็นยังไงแล้วเราก็มีหลายคนที่อีเมลมาบอกว่าเฮ้ยเขาใช้จิตตะแล้วเขาสามารถเข้าใจการลงทุนได้เร็วขึ้นแล้วก็ลงทุนแล้วแบบสบายใจมากขึ้นนะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้เริ่ม successful แล้วก็อะไรครับสิ่งหนึ่งที่เราจะ prove ได้ว่า product market fit นะครับก็คืออะไรครับอย่างแรกเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าอะไรครับมี user extract feature จากเราคืออยากบอกให้เราทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมนะครับอันนั้นเป็นไซน์ที่ดีเพราะว่าถ้า product ของเราไม่ market fit เนี่ย user จะไม่ขออะไรเพิ่มถูกไหมครับอันนี้อันดับที่2ก็คืออะไรครับมี user ที่ contribute ให้เรานะครับเช่นเอาจิตตะไปเขียนในบทความในเว็บมีไปสอนใน YouTube นะครับเราก็ได้ organic growth จากต่างประเทศเนี่ยเพราะมีคนเอาจิตตะไปสอนใน YouTube หรือเขียนบทความขึ้น Seeking Alpha ถูกไหมครับสบายๆแล้วก็มีคนอีเมลมาบอกเราถึงความ strong ของ feeling เขาว่าเฮ้ยชอบคุณมากหรืออย่างยกตัวอย่างอันนี้ที่ขึ้นไปก็คืออะไรครับบอกว่าไม่สามารถอะไรครับผ่าน1วันไปได้โดยไม่เคยเช็คจิตตะบนคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกโหเราเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรออะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ใช่คนไทยด้วยแล้วก็มีจากหลากหลายประเทศอันนี้อาจจะเป็นข้อดีของจิตตะที่เริ่มมาจากการวิเคราะห์หุ้นอเมริกาก่อนเพราะฉะนั้นพอเราวิเคราะห์หุ้นอเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนอเมริกาที่ใช้คนในประเทศอื่นๆที่ลงทุนในอเมริกาก็ใช้จิตตะได้นะครับแล้วก็จะมาอย่างสุดท้ายนะครับเวลาดู product market fit ก็คืออะไรครับมีการ request ขอให้ไปทำในตลาดของเขาขึ้นมาก็คืออย่างที่บอกคนที่ลงทุนในอเมริกาแต่เขาอยู่ประเทศอะไรครับสวีเดนออสเตรียแคนาดาอะไรพวกเนี้ยก็บอกว่าเมื่อไหร่จิตตะจะไปเปิดหุ้นประเทศเขานะครับมีคนนึงจากแคนาดาอีเมลมานะครับขำๆนะครับแซวเล่นเขาบอกว่าเมื่อไหร่ยูจะมาเปิดแคนาดาเพราะเขาบอกว่าคนแคนาดามีจำนวนมากกว่าคนในซิลิคอนวัลเลย์อีกนะครับให้ไปเปิดของเขาได้แล้วนะครับประชดประชันเล็กน้อยนะครับเราก็บอกเดี๋ยวรอเวลาก่อนเราก็ต้องทำตาม strategic plan แล้วก็จิตตะก็จะมีให้นักลงทุนทำเซอร์เวย์บอกตลอดว่าอยากได้ประเทศไหนเพิ่มประเทศไหนเพิ่มเพื่อที่เราอะไรครับอย่างแรกสุดคือเราต้องเสิร์ฟ existing user ก่อนว่าเรามีเหมือน product shelf ให้เขาใช้เยอะขึ้นถูกไหมครับมีหุ้นให้เลือกหลากหลายขึ้นแล้วก็พอเปิดประเทศใหม่ปุ๊บเราก็สามารถไป organic growth ที่ประเทศนั้นได้นะครับแล้วก็อันนี้เราก็เห็นว่าพอทำต่อมาเนี่ยพออะไรครับproduct market fit ช่วงที่เราขยายหรือว่าเพิ่มฟีเจอร์หรือเพิ่มอะไรถ้าเราเลือกให้ถูกดีๆปุ๊บ user growth เราก็จะโตต่อเนื่องจากตัว problem solution fit เองถูกไหมครับแล้วก็ growth อย่างเดียวก็ไม่ได้ถูกไหมครับก็คือ retention ก็ต้องได้เพราะนั้นอันเนี้ยอยู่ที่เรา define metric ตอนแรกว่าแต่ละ stage เราจะดูอะไรนะครับ later stage อาจจะดูอีกแบบหนึ่งกลายเป็นเรื่อง revenue หรือว่าจำนวนหุ้นที่ถูก search อะไรก็ว่าไปแต่ว่าช่วง1 2 3แรกบางทีตัวเลขอาจจะคนละแบบกันก็ได้เพราะนั้นเราเป็นเจ้าของ startup เองเราต้อง define ให้ถูกนะครับแล้วก็พอเราชัดเจนว่าอะไรครับ product market fit แล้วนะครับอันดับนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นแล้วเป็นเรื่อง crossing the chasm นะครับ crossing the chasm คืออะไรถ้าพูดในเชิงสตาร์ทอัพเลยก็คือการที่เราเอา Product ของเราเนี่ย move จากเฉพาะ Early Adopter ใช้ไปสู่กลุ่มที่เขาเรียกว่า Early Majority นะครับเพราะว่าในหนังสือเนี่ย Tipping Point เขาบอกว่าการที่ Innovation จะ breakthrough ได้เนี่ยมันต้อง move จาก Early Adopter ไปกินตลาด Early Majority ให้ได้เพราะว่าถ้าพวก Early Majority ใช้ Late Majority หรือ Laggard จะใช้ตามเองแต่ถ้ายังก้าวข้ามไม่ได้คนทั่วโลกก็จะไม่ใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วถึงเวลาที่ crossing the chasm ทำยังไงเป็นจุดที่เหนื่อยมากนะครับแล้วก็เขาบอกว่าจุดเนี้ยถ้าเราจะ move ไป early majority เนี่ย character คนสองกลุ่มนี้ต่างกันก็คือว่า early adopter เนี่ยนะครับจะเป็นพวกชอบอะไรใหม่ๆมีบั๊กหรือทำอะไรได้คือ feeling ความแฮปปี้เขาคือได้ลองใช้อะไรที่ใหม่ล่าสุดนะครับแต่ว่า early majority เนี่ยจะต้องลองใช้อะไรที่มัน establish แล้วมีคู่มือการใช้มีเพื่อนเคยใช้มีสื่อพูดถึงมีแบรนด์ที่เขา reference ได้ว่าเฮ้ยถ้าแบรนด์นี้ใช้เขาใช้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นคือคนละกลุ่มแล้วเขาต้องการสิ่งที่ไม่ใช่แค่ product market fit เขาต้องการสิ่งที่เรียกว่า whole product solution product นี้เขาไม่ต้องสนใจที่มาว่าคุณจะทำอะไรของคุณเทคโนโลยีเป็นไงมันช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้เขาไม่ต้องรู้ต้นตอว่าจิตตะคำนวณยังไงก็ได้แต่เอาไปใช้แล้วลงทุนได้ถูกไหมครับอะไรแบบนี้เพราะนั้น mindset พวกนี้ก็ต่างกันแล้วก็ที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่า
as a startup หรือ as a founder CEO นะครับหรือคนที่ทำด้าน business เนี่ยช่วงแรกproblem solution fit แล้วก็ product market fit ช่วงแรกเนี่ยคุณจะดีลแค่กับ user ถูกไหมครับเพราะคุณกำลังทำของให้ user ใช้คุณกำลัง prove ว่ามันถูกต้องหรือเปล่าแต่พอมาช่วง crossing the chasm ที่จะไป early maturity แล้วเนี่ยคุณจะต้องดีลกับ stakeholder ใน industry คุณต้องมองให้ออกว่าเทคโนโลยีที่คุณทำเนี่ยมันจะไปซิงค์หรือไปช่วยอะไรในอินดัสทรีได้บ้างนะครับอย่างจิตตาเองเนี่ยครับก็จะมีคุยกับทาง Stock Exchange คุยกับกลต.คุยกับ Brokerage Firm คุยกับบลจ.คุยทั่วหมดเลยนะครับช่วงนั้นก็มีผมบินไปอยู่นิวยอร์กไป Wall Street 2 เดือนนะครับเพื่อไปคุยกับคนในนั้นอย่างที่บอกถ้าเราอยากได้มุมมอง global trend เราก็ไปอยู่ในที่ที่มันล่วงหน้าไปแล้วเราก็จะเห็นว่าคนแถวนั้นเขาต้องการอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำ partnership กับหลายๆเจ้านะครับซึ่งอย่างประเทศไทยเองเนี่ยจิตตาก็ได้รับความกรุณานะครับได้พาร์ทเนอร์กับหลายๆคนนะครับก็มีเซตมันนี่ Channel จัดงานด้วยกันนะครับหรือว่าที่สิงคโปร์ก็ไปโคกับสิงคโปร์ Investment Association ของเขาเราก็สามารถ reach audience ได้เยอะเพราะว่าอย่างที่บอกต่างจากช่วงแรกที่เราไปอะไรครับคุยกับคนทีละไม่กี่คนถ้าช่วงหลังเราต้องการรักษาการเติบโตแล้วก็ crossing the chasm เราต้องยิ่ง approach คนทีละเยอะขึ้นนะครับเพราะนั้นแต่ละ stage skill ที่ใช้ก็จะต่างกันนะครับแล้วก็ไปอยู่บนสตรีมมิ่งอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าการที่เราเข้าไปอยู่บนสตรีมมิ่ง1ก็คือได้รับความน่าเชื่อถือแน่นอน2ก็คืออะไรครับเรา risk เก็บคนที่เล่นหุ้นได้น่าจะหมดแล้วเพราะว่าวันแรกที่เปิดตัวอย่างสตรีมมิ่งเนี่ยวิดีโอที่เปิดคนดูไป 500,000 วิวในวันเดียวถูกไหมครับเราก็รู้แล้วว่าตรงเนี้ยคนเล่นหุ้น 200,000 เนี่ยเราเก็บครบแล้วก็ดูว่ากี่คนใช้งานทำอะไรเราจะเมนเทนได้แต่แบบนี้เราก็คือว่าทุกคนรู้จักแล้วก็สเต็ปถัดมาก็ทำอะไรครับมาทำคู่มือใช้จิตตะเพื่อให้คนที่อะไรครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออาจจะแบบไม่ค่อยได้ออนไลน์ไม่ชอบวิดีโองงว่าลงทุนยังไงใช้ยังไงเนี่ยดูบน library จิตตะดูแล้วงงก็มาอ่านหนังสือได้นะครับก็เป็น The จิตตะ Way ก็ออกกับทาง Stock Exchange นะครับเพราะนั้นคนทั่วไปก็สามารถเข้ามา reach ได้อีกแล้วก็มีปรากฏการณ์ที่เราเห็นได้ชัดว่ามันก็บางครั้งสื่อออฟไลน์อาจจะดีกว่าออนไลน์คืออะไรครับมีการที่ยูเซอร์บางคนเจอผมแล้วก็บอกว่าเนี่ยอ่านหนังสือชอบมากเลยซื้อแจกเพื่อนอีก5คนนะครับเพราะว่าจะมีกลุ่มที่เขาอ่านหนังสือนะฮะอาจจะผู้ใหญ่หน่อยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้คือหนังสือการลงทุนที่เขาชอบมากเขาก็จะบอกผมเขามี2อันที่ซื้อให้เพื่อนนะครับเล่มแรกก็คือตีแตกของดร.นิเวศแต่เล่ม2ก็คือจิตตะเวให้ไปอ่านแล้วเอามาใช้ได้เนี่ยผมก็มีความสุขนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังให้คนแปลหนังสือเล่มนี้เป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่เราจะบอดแคสต์ตัวคอนเทนต์เหล่านี้ให้คนทั่วโลกเข้ามาใช้จิตตะเพิ่มได้อีกถูกไหมครับเพราะนั้นการ crossing the chasm เราต้องคิดว่าจะทำไงให้ reach ได้เยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น startup เวลาคิดเนี่ยคุณต้องคิดจากหลัก10เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ startup ที่ผิดพลาดเพราะว่าไปคิดตั้งแต่ day one ว่าเฮ้ยทำ product มาแล้วเนี่ยจะทำไงให้คนล้านคนใช้จะเข้าถึงคนล้านคนได้ไงจริงๆอยากจะบอกว่าการเข้าถึงคนล้านคนมันง่ายมากนะครับถ้าคุณตั้งต้นถูกต้องก็คือคุณทำให้100 คนชอบ1,000 คนชอบ10,000 คนชอบ100,000 คนชอบพอ100,000 คนปุ๊บล้านคนจะมาเองอย่างง่ายๆเลยเพราะคุณสู่ early maturity แล้วถูกไหมแต่ที่มันยากสุดคือไอ้1,000 คนแรกนี่แหละ100 คนเรายังเอาคนรอบตัวได้ถูกไหมเพื่อนอะไรแต่คุณจะเอาให้ถึง1,000 คนเนี่ยถูกไหมครับคุณจะต้องแบบ product คุณต้องแก้ปัญหาได้จริงๆเพราะฉะนั้นการที่ดูเนี่ยก็ดูแบบ1,000 คน10,000 คนเนี่ยเราทำได้แล้วเราค่อย crossing the chasm นะครับถ้า1,000 คน10,000 คนยังทำไม่ได้อย่าเพิ่งไปเสียพลังทำอะไรมาร์เก็ตติ้งอะไรเยอะๆเพราะสุดท้ายคนเข้ามาคุณก็หลุดเพราะว่าโซลูชันคุณยังไม่ฟิตกับมาร์เก็ตไม่ฟิตกับพร็อพแบมของคนเลยนะครับถัดมาหลังจากที่ได้ Product ก็เป็นสเตจสุดท้ายนะครับตัว Business Market Fit นะครับอันนี้ก็พูดตามตรงนะครับว่าปัจจุบันจิตตะก็อยู่สเตจนี้อยู่นะครับว่าเฮ้ยเรามี Product ไอเดียดีคนชอบใช้นะครับแจกฟรีแล้วยังไงต่อนะครับบอจี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราจะต้องทำ Business ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำหนึ่งที่อยากให้จำกันไว้ก็คืออะไรครับ Startup Technology Disruption กับ Business Disruption คนละเรื่องกันคุณอาจจะทำเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลกคนใช้ก็ได้แต่ถ้าคุณทำเป็นธุรกิจไม่ได้สุดท้าย Innovation นั้นก็เฟลอยู่ดีเพราะมันใช้ในเชิง Commercial ไม่ได้มันก็ไม่มีเงินมา Support เพื่อพัฒนา Product ให้ดีขึ้นหรือดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมองให้ออกว่าเทคโนโลยีกับ Business คนละเรื่องกันนะครับแล้วก็ User กับ Customer อาจจะเป็นคนละกลุ่มก็ได้ถูกไหมครับถ้ามองง่ายๆ Google เป็นไงครับเทคโนโลยีก็คือเสิร์ชที่ดีที่สุดนะครับ disruption ไปแล้วก็ user ก็คือ internet user ที่มาใช้เสิร์ชฟรีถูกไหมครับ business disruption ก็คืออะไรครับก็คือทำให้คนอะไรครับผู้ลงโฆษณาเข้าถึงแอดจำนวนมหาศาลได้อย่างรวดเร็วแล้วก็จ่ายเงินเมื่อมีคนคลิกโฆษณาเท่านั้น
ถูกไหมครับแล้วก็เลือก target ตามคีย์เวิร์ดได้เพราะนั้นคนที่ลงโฆษณากลายเป็นว่าสมัยก่อนลงมีเดียจ่ายไปล้านหนึ่งไม่รู้เลยได้กี่คนจะมาใช้กี่คนถูกไหมครับแต่ Google บอกว่าถ้าจ่ายที่ Google เป็นไงครับรู้เลยว่าจะ reach กี่คนและจ่ายตามจำนวนที่คลิกจริงแบบเนี้ยก็ disruption ถูกไหมครับแล้วก็ user คือ net user customer ก็คือแบรนด์ที่มา advertise กับ Google เห็นไหมครับว่ามันอาจจะแยกกันหรือว่า Facebook ก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในมุมจิตตะเป็นไงครับเราก็หาว่าสุดท้ายแล้วเราจะทำยังไงถึงเป็นประโยชน์สูงสุดซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณอย่างที่บอกถ้าคุณฟังเยอะๆคุณมองเข้าหาลูกค้าเยอะสตาร์ทอัพมันจะทำง่ายมากนะครับตั้งแต่ product validation idea market fit อะไรก็ตาม business ก็เช่นเดียวกันสุดท้ายถ้าคุณเริ่มต้นด้วยการเข้าถึง user ให้มากพอถูกไหมครับ user จากหน้าเมื่อกี้เนี่ยให้มากพอแล้วเนี่ย user จะเป็นคนบอกคุณเองว่าอะไรคือสิ่งที่เป็น happy payment ของเขาคือ user อยากจ่ายเงินให้เราทำอะไรถูกไหมครับเหมือนอาลีบาบาตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะหา business model อันไหนดีถูกไหมครับก็คือให้คนมา list ขายสินค้าอะไรไปแล้วก็ส่วนพอจุดหนึ่งคน list บนอาลีบาบาเยอะคนต่างประเทศไม่รู้จะซื้อจากร้านไหนร้านค้าที่ list ในอาลีบาบาขอเองว่าช่วยมี service ให้ verify เขาได้ไหมว่าเขาเป็นตัวตนจริงๆหรือว่าช่วยอะไรครับเขาจ่ายเงินโฆษณาแล้วให้เซิร์ชแล้วเจอก่อนคนอื่นได้ไหมอาลีบาบาก็เจอ business model ที่ทุกคนแฮปปี้วินวินยอมจ่ายเงินนะครับจิตตาเองเมื่อเรา crossing the chasm เข้าสู่ mass มากๆเราก็จะพบว่าอะไรครับมีความแตกต่างจากกลุ่ม early adopter เราเยอะเพราะ early adopter คือนักลงทุนที่ใช้จิตตาเองถูกไหมครับพอเรา reach mass ไปเรื่อยๆถูกไหมครับกลายเป็นว่าฟีเจอร์ที่หลังๆคนชอบใช้เยอะที่สุดก็คือตัวจิตตา ranking ก็คือจัดอันดับหุ้นให้แล้วถูกไหมครับเขาไม่ต้องไปเลือกหุ้นรายตัวแล้วก็จิตตะพิสูจมาตลอดว่าถ้าลงทุนตามจิตตะ ranking เนี่ย back test แล้วก็ forward test เนี่ยสุดท้ายแล้วผลตอบแทนได้ประมาณเท่าไหร่เทียบกับค่าเฉลี่ยของตลาดถูกไหมครับปีปัจจุบันเราก็ยังชนะตลาดแล้วเราก็โชว์พวกเนี้ยทุกปีถูกไหมครับซึ่งโชว์มาตั้งแต่แรกถูกไหมครับเราจะโชว์สิ่งที่เรียกว่า forward test ก็คือให้พิสูจไปเลยว่าไม่ต้อง back test ตั้งแต่จิตตะเปิดมาให้คนใช้จริงๆ Public Launch 2014 เนี่ยเราก็โชว์ตัวนี้บนเว็บถูกไหมครับว่าบอกหุ้นเลยต้นปีว่าจิตตะท็อป 30 มีอะไรบ้างแล้วก็ไปดูสิ้นปีว่าถ้าลงทุนตามเนี้ยสิ้นปีจะเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับแล้วปรากฏว่ามันก็ชนะตัว Index มาเรื่อยๆคนก็เลยแบบเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาลงตามนี้ไปเลยก็ได้นี่ก็คือความคิดของคนที่เป็นกลุ่ม Early Majority นะครับไม่ใช่ Early Adopter Early Adopter เป็นนักลงทุนเขาบอกว่าดูจิตตะวิเคราะห์สกรีนหาหุ้นไปลงทุนเองได้น่าจะได้ผลตอบแทนสูงเขามีเวลาในการทำแบบนั้นแต่ว่า Early Majority บอกว่าเขามีอย่างอื่นอยากทำเขารู้สึกว่าถ้าลงตามจิตตะแล้วเขาลงตามนี้ได้ผลตอบแทนในระดับที่เขาพอใจเขารู้สึกว่าได้ 8% 10% แฮปปี้แล้วโดยไม่ต้องทำอะไรเลยก็มาลงทุนตามนี้นะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่คนทั่วไปเริ่มรีเควสให้เราออโตเมตตัว process นี้ขึ้นมาว่าเฮ้ยปีนี้ผมลงท็อป 30 แล้วแต่ว่าขี้เกียจซื้อหุ้นด้วยตัวเองมีวิธีไหมที่ให้ซื้อตามจิตตะไปเลยนั่นแหละแล้วก็ปรับพอร์ตรีบาลานซ์ไปเรื่อยๆถูกไหมครับอันนี้คนก็ส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็เห็นอีกอย่างหนึ่งคือเพนพอยต์ของการลงทุนเพิ่มเติมอันนี้ก็คือคนจำนวนมากเข้าใจการวิเคราะห์แต่ไม่ได้สามารถมีวินัยในการลงทุนที่เพียงพอก็คืออะไรครับเขาซื้อหุ้นแล้วจิตตะบอกว่ามุดพื้นฐานเปลี่ยนต้องขายจิตตะสกอร์ตกงบอัปเดตแล้วจิตตะสกอร์ตกต้องขายปรากฏว่าเขาขายไม่ได้ทำใจไม่ได้ขาดทุนขายไม่ได้กำไรก็ไม่อยากขายสุดท้ายไม่ว่าจะวิเคราะห์ดียังไงเนี่ยก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอึดอัดที่จะต้องตัดสินใจแล้วเขาไม่มีวินัยที่จะทำตาม principle ได้พอเขาอยากทำอย่างอื่นครับกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะเริ่มลองมาแบบนี้มากขึ้นแล้วก็รีเควสต์มาว่าช่วยให้จิตตะลงทุนได้เลยเพราะนั้นตัว business model ของจิตตะตอนนี้ที่เราเริ่มทดลองอยู่นะครับก็จะเป็นช่วง business market fit ก็เลยจำภาพเมื่อกี้ครับ user customer จิตตะก็เช่นเดียวกันเพราะนั้นเราก็ทำเหมือน Google หรือ Facebook แยก product กับแยก business ให้ชัดเลยถูกไหมครับ product เราก็คือสิ่งที่เรา launch มานานแล้วก็คือจิตตะ .com ถูกไหมครับเอาซื้อข้อมูลมาแล้วก็วิเคราะห์หุ้นแล้วก็แจกฟรีเพิ่มประเทศไปเรื่อยๆแล้วก็โชว์ผลพิสูจน์โชว์พรูฟให้มันน่าเชื่อถือขึ้นไปเรื่อยๆส่วนตัว business ก็คือคนที่แฮปปี้ว่าอยากให้จิตตะมาบริหารเงินแล้วก็เชื่อในอัลกอริทึมจิตตะแต่ไม่อยากไปซื้อขายหุ้นเองจิตตะก็จะเปิดเซอร์วิสอันนึงมาชื่อว่าจิตตะ Wealth นะครับปัจจุบันก็เป็นคล้ายๆ private fund ที่คนสามารถมาลงเงินได้เลยแล้วจิตตะก็บริหารเงินตรงนี้ตามหลักการลงทุนถูกไหมครับหลักการลงทุนไม่ใช่แค่หลักการวิเคราะห์หุ้นมันรวมถึงการ manage port ด้วยกระจายความเสี่ยงด้วยว่าเฮ้ยต้องซื้อหุ้น 20-30 ตัวนะกระจายไปในแต่ละ industry ถึงเวลานี้ต้องซื้อต้องขายถ้าคุณจะ
DCA ซื้อทุกเดือนเงินควรจะซื้อแบบนี้นะครับมันก็จะกระจายแบบนั้นก็ช่วยไปแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราก็ช่วย user ต่อคืออะไรครับช่วยให้สามารถลงทุนเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนที่น้อยลงได้ถูกไหมครับแล้วก็ต่อไปก็ให้ไปลงทุนต่างประเทศได้แล้วก็โมเดลในการคิดค่าธรรมเนียมเราก็พยายามคิดแบบใหม่ก็คือเราพยายามคิดเงินเมื่อทำกำไรให้กับ user ได้เท่านั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นปีไหนขาดทุนเราก็จะคิดน้อยมากหรือแทบไม่คิดเลยเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็น win-win strategy เพราะนั้นจะเห็นว่าด้วยวิธีแบบนี้ทั้งฝั่งตัว product กับ business ก็จะส่งเสริมกันเองถ้า product ตัวจิตตะ .com คำนวณได้ดีถูกไหมครับนักลงทุนเก่งๆใช้คนก็จะเชื่อถือในแบรนด์จิตตะแล้วก็มาลงทุนกับจิตตะเวลได้ถูกไหมครับในขณะที่ถ้าจิตตะเวลลงทุนได้ดีคนทั่วไปก็จะรู้สึกว่าสกอร์ไลน์ก็ถูกคำนวณมาได้ดีนั่นเองนะครับเพราะนั้นตรงนี้อย่างที่บอกก็จะเป็น3สเต็ปของสตาร์ทอัพที่ทุกคนก็คงเห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยเจอนี่จริงๆมันก็วนอยู่ในอันนี้แหละแต่ว่าปัญหาทุกอย่างมันก็จะมีความแตกต่างกันไปในสตาร์ทอัพแต่ละคนนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำสตาร์ทอัพในแต่ละสเตจ3สเตจเนี่ยคุณจะถึงจุดหนึ่งที่คุณจะต้องอะไรครับ pivot or persevere ก็คือว่าจะเปลี่ยนหรือจะไปต่อจะเลิกหรือจะไปต่อจะทำอะไร Product ช่วงแรกเห็นไหมครับจิตตะ Product ช่วงแรกพอเราไม่เวิร์กปุ๊บมันก็ต้องตัดสินใจนะครับทำมาปีหนึ่ง2 อาทิตย์ทิ้งก็คือ pivot เลยว่านี่คือสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์คนทิ้งไปแล้วก็ทำต่อถูกไหมครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่ persevere คืออะไรครับบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันยังใช่อยู่แต่เรายังหาท่าไม่เจอยังคลิกไม่ได้เช่นสมมุติว่ามองเรื่องอะไรครับbusiness model ก็ได้เรารู้สึกว่าเฮ้ย product มี potential มากแต่เรายังหา business model ไม่ได้เราจะต้องอึดไปต่อเราจะต้องconvince คนนู้นคนนี้ให้ลองหรือว่าเราจะแบบไปถามคนให้มากขึ้นคุยกับคนให้มากขึ้นคุยกับนักลงทุนหรือพยายามรักษากระแสเงินสดยังไงก็ได้ให้เราสามารถทดลองอะไรใหม่ๆได้นานที่สุดจนกว่าจะเจอสิ่งที่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเมื่อเจอจุดนี้เนี่ยพยายามอย่าท้อถอยคิดซะว่ามันเป็นบททดสอบที่สตาร์ทอัพทุกที่ต้องเจอแล้วอย่างที่บอกนะครับว่าคนเราเนี่ยมันไม่มีคนที่ล้มเหลวนะครับมีแต่คนที่ล้มเลิกไปก่อนเพราะนั้นการทำสตาร์ทอัพก็เช่นเดียวกันถ้าเรายังเชื่อมั่นและรักในสิ่งที่ทำไปเรื่อยๆอย่าล้มเลิกนะครับแล้วก็คุยกับยูเซอร์เยอะๆเพราะสุดท้ายแล้วนึกไว้เสมอว่าสิ่งที่เราทำคือเรากำลังพยายามแก้ปัญหาให้คนอยู่เรากำลังพยายามช่วยชีวิตคนอื่นดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่เราทำมันถูกต้อง keep going นะครับทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะขอจบงานนะครับ Startup Thailand ด้วยสไลด์สุดท้ายนะครับก็ Startup อย่างที่บอกดู User ไว้แล้วก็มองว่าสิ่งที่เราทำมันสร้างคุณค่ากับโลกแค่ไหนเมื่อเราคิดได้แล้วก็อะไรครับ Work hard ทำงานให้หนักนะครับสู้ Have fun นะครับสนุกกับงานที่ทำเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่างานที่ทำอยู่มันไม่สนุกแล้วเนี่ย Product เราคงไม่เวิร์กแล้วแหละขนาดเราเองเรายังไม่ interest ไม่สนุกกับมันเลยแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่เราเป็นสตาร์ทอัพก็คืออะไรครับเราไม่ได้แค่ตื่นนอนมาแล้วไปใช้ชีวิตธรรมดาเรากำลังทำสตาร์ทอัพเพื่อ make history ทำประวัติศาสตร์สร้างอะไรใหม่ๆนะครับ disrupt อะไรใหม่ๆแล้วก็สร้าง impact ให้กับโลกใบนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณคุณตราวุฒิค่ะ Co-founder and CEO ของจิตตะนะคะทุกท่านนะที่นี้คือคนที่จะมาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เป็น new chapter ในวงการสตาร์ทอัพที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการจัดงาน Startup Thailand 2017 Scale Up
างสรรค์นะคะโดยที่ทาง Startup Thailand นะคะก็ได้จัดกิจกรรม Pitching Challenge ขึ้นค่ะก็จะจัดมานะคะ4ภูมิภาคด้วยกันแล้วก็รวมถึงที่นี่ด้วยที่กรุงเทพมหานครนะคะไปกันมาหลากหลายภูมิภาคก็คัดสรรแล้วก็คัดเลือกนะคะสำหรับผู้ที่ชนะเลิศในแต่ละภูมิภาคด้วยตรงนี้ต้องก่อนว่าเรามีแบบ2เก่งด้วยกันนะคะนั่นก็คือเก่งใหญ่นะคะจะเป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่นะคะที่มีธุรกิจอยู่แล้วนะคะก็จะมานำเสนอผลงานมาแข่งขันกันแล้วก็จะมีเก่งเล็กด้วยเป็นน้องๆนิสิตนักศึกษานะคะที่ได้มาแข่งขันนำเสนอเป็นไอเดียนะคะแล้วก็ผนวกเข้ากับนวัตกรรมมานำเสนอผลงานแล้วก็ได้รับเงินรางวัลนะคะสนับสนุนผลงานต่างๆของน้องๆอีกด้วยนะคะซึ่งในวันนี้เดี๋ยวบอกก่อนว่าเราจะมีการมอบรางวัลนะคะสำหรับกิจกรรม Startup Thailand League Award 2017 นะคะซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วก็จะมีน้องๆนิสิตนักศึกษาจากหลากหลายมหาวิทยาลัยนะคะที่ได้เข้าแข่งขันกันเราจะไปทั้งที่เชียงใหม่ทั้งที่หาดใหญ่นะคะมีที่ชลบุรีแล้วก็นะคะวันนี้เนี่ยมีที่ขอนแก่นอีก1ที่ด้วยวันนี้เราได้ผู้ชนะเลิศนะคะของทั่วทั้งภูมิภาคแล้วนะคะแล้วก็รายชื่ออยู่ในมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตรอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะวันนี้เนี่ยท่านได้ให้เกียรติมาร่วมแสดงความยินดีแล้วเดี๋ยวจะมามอบรางวัลให้กับน้องๆนะคะรวมถึงผู้ประกอบการสตาร์ทอัพที่ได้รับรางวัลด้วยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอเกริ่นกันต่อนะคะสำหรับรายละเอียดต่างๆนะคะของกิจกรรมพิเศษที่ในวันนี้เนี่ยทุกท่านได้มารับฟังนะคะนอกจากที่จะมีเรื่องของหัวข้อที่น่าสนใจต่างๆแล้วเนี่ยนะคะก็ยังจะมีการแข่งขันนะคะวันนี้บอกเลยว่านะคะจากปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้การแข่งขันเนี่ยนะคะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็เห็นพัฒนาการนะคะของผู้ประกอบการต่างๆที่ได้พัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ business model พัฒนาตัวแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มหรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆวันนี้ปีนี้นะคะน่าชื่นใจมากว่าเห็นในแต่ละทีมนะคะมีความพัฒนาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เราเห็นจำนวนนะคะของน้องๆนิสิตนักศึกษานะคะที่เข้ามาร่วมแข่งขันก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นจากปีก่อนๆเพียบเลยทีเดียวนะคะตอนที่เราไปที่ตามจังหวัดต่างๆภูมิภาคต่างๆนะคะในแต่ละภูมิภาคเนี่ยมีผู้เข้าแข่งขันนะคะมากกว่า30 ถึง 40 ทีมเลยทีเดียวนะคะที่เข้ามานำเสนอผลงานนะคะที่น่าสนใจเนี่ยก็มีทั้งผู้ที่รับรางวัลแล้วก็ผู้ที่พลาดไม่ได้รับรางวัลแต่เชื่อว่าน้องๆในแต่ละทีมนะคะเขาก็จะได้ทั้งประสบการณ์นะที่หาซื้อไม่ได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยน้องๆนะคะก็ยังจะได้ในเรื่องของคอมเมนต์นะคะจากคณะกรรมการอีกด้วยนะคะก็นำเอาคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าคำถามต่างๆของคณะกรรมการเนี่ยนำไปปรับปรุงนะคะแล้วก็พัฒนาต่อยอดนะคะตัว business model ของน้องๆได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับทีมที่ไม่ได้รับรางวัลในปีนี้นะคะไม่ต้องเสียใจไปค่ะเพราะว่าเดี๋ยวในปีหน้าเชื่อว่าเราจะต้องมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นอีกอย่างแน่นอนน้องๆสามารถที่จะไปพัฒนาตัวเองไปลองประมวลดูนะคะว่าสิ่งที่พลาดในปีนี้คืออะไรบ้างแล้วปีหน้าเราจะมาพัฒนาแล้วก็แก้ไขนะคะแล้วเติมเต็มในส่วนที่หายในส่วนที่ขาดไปอย่างไรบ้างแต่ว่าก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับท่านที่ได้รับรางวัลทุกทีมเลยนั่นเองนะสำหรับนะคะในวันนี้นอกจากที่จะมีเรื่องของกิจกรรมนะคะสำหรับ Pitching Challenge แล้วเนี่ยเราก็ยังมีนะคะกับกิจกรรมPopular Vote Awards ด้วยนะคะกับท่านที่ได้มีการดาวน์โหลดนะคะเป็นตัวกรอบของงาน Startup Thailand นะคะไปติดลงบน Facebook นะคะตัวโปรไฟล์นะคะแล้วก็ใครที่มียอดกดไลค์มากที่สุดนะคะถือว่าเป็นรางวัล Popular Vote พิเศษที่เราอยากจะมอบให้วันนี้เดี๋ยวรอฟังดูนะคะว่าจะเป็นคุณหรือเปล่านะคะก็จะมีรางวัลพิเศษที่จะมอบให้ด้วยเช่น
เดียวกันด้านบนเวทีแห่งนี้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่ถ่ายรูปต่างๆไปแล้วก็อย่าลืมนะคะนี่เลยนี่เป็นตัวแมสคอตนะคะของงานของเรากับ Unicute เห็น2ตัวแบบนี้นะคะก็สามารถไปถ่ายรูปนะคะแล้วก็โพสต์ลง Facebook หรือ Instagram นะคะแต่ก่อนโพสต์อย่าลืมแฮชแท็กด้วยกับ startupth นะคะเราก็จะไปดูรูปเก๋ๆสวยๆเจ๋งๆกันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแฮชแท็กเสร็จเรียบร้อยนะคะไปโชว์ให้กับเจ้าหน้าที่ที่บริเวณจุดลงทะเบียนเราก็จะมีการมอบเป็นของที่ระลึกนะคะสำหรับตุ๊กตาน่ารักนะคะกับ Unicute ที่จะมอบให้ด้วยหลายคนนะขอดูมือหน่อยใครทราบบ้างว่าทำไมมาสคอตของงาน Startup Thailand ในปีนี้นะ2017จะต้องเป็นตัว Unicute มีท่านไหนทราบบ้างหรือว่าเห็นดูแล้วน่ารักอย่างเดียวมีใครรู้บ้างไหมเอ่ยยังไม่ทราบเลยล่ะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่ช่วงของวิธีการและเดี๋ยวจะมาเฉลยให้ว่าทำไมนะคะสำหรับตัวมัสคอตนะคะของงาน Startup Thailand 2017 จะต้องเป็นน้อง Unicute น่ารักแบบนี้ด้วยค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะท่านดร.อัชกา ศรีบุญเรืองนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะกลับเรียนเชิญนะคะท่านด้านบนเวทีเลยนะคะซึ่งขอบอกเลยว่านะคะท่านรัฐมนตรีเนี่ยอยู่กับเราตั้งแต่ทุกภูมิภาคเลยแล้วท่านก็ให้เกียรติไปในทุกจังหวัดด้วยนะคะแล้วก็ไปดูนะคะถึงขุนพลนะคะคนรุ่นใหม่นะแล้วก็ยังนั่งเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เข้าพิชชิ่งในแต่ละเซสชั่นด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญเลยทีเดียวตอนนี้เราจะทำการนะคะมอบรางวัลนะคะท่านให้กับทีมที่ได้รับรางวัล Startup Thailand League Awards ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับทีม Plus Tech นะคะจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เชิญรับด้านบนเวทีเลยนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณนรพลวิเชียรสารนะคะและคุณสุริยะคงหมูนะคะขึ้นรับรางวัลซึ่งจะได้โล่รางวัลเกียรติยศนะคะจากทาง Startup Thailand นอกนั้นจะได้รับเงินสนับสนุนนะคะโครงการมูลค่า 50,000 บาทปรบมือผู้ชนะเลิศนะคะสำหรับวันนี้กับ Startup Thailand League นะคะจะเป็นระดับอุดมศึกษานะคะก็เป็นน้องๆนิสิตนักศึกษาที่ได้นำเสนอผลงานให้กับคณะกรรมการและก็สำหรับ Plus Tech ได้ชัยชนะมาทั้งระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับประเทศด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับ Plus Tech อีกครั้งหนึ่งค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะต่อกันเลยค่ะเรามีการแข่งขันอีก1อย่างนะคะนั่นก็คือ Startup Thailand Grand Challenge Awards นั่นเองนะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้แข่งขันไปอย่างดุเดือดเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับ My Cloud Fulfillment ค่ะกรี๊ดดังๆเลยคุณนิธิสัจจทิพวรรณรับรางวัลนะคะสำหรับรางวัลพิเศษจากทาง Startup Thailand นะคะนั่นคือโล่เกียรติยศและรวมถึงเงินรางวัลสนับสนุนมูลค่า 100,000 บาทนะคะนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะทีมชนะเลิศนะยังได้รางวัลนะคะจาก TQM นะคะ Insurance Broker ด้วยแล้วก็ยังมีรางวัลนะคะที่ไปดูงานที่หัวเว่ย R&D Headquarters เซินเจิ้นไชน่าอีก1รางวัลและยังได้สมาร์ทโฟนหัวเว่ย Mat 9นะคะอีก1รางวัลด้วยค่ะปรบมืออีกครั้งหนึ่งและต่อกันด้วยนะคะกับรางวัล Popular Vote ค่ะที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับคนที่มียอดกดไลค์สูงที่สุดเลยนะคะขอแสดงความยินดีกับบริษัท Coconut Garden Care ค่ะคุณชินวัฒน์
ชินนาพันธ์นะคะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวยูนิคิวกับยูนิคูถ่ายรูปหน่อยโอ้โหและขอให้ขุนพลนะคะสตาร์ทอัพทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปพร้อมกับท่านรัฐมนตรีนะคะที่บริเวณตรงกลางเวทีขอเรียนเชิญเลยค่ะขอเรียนเชิญนะคะสำหรับคณะผู้บริหารนะคะให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพด้านบนเวทีร่วมกับผู้ชนะเลิศนะคะในทุกๆประเภทของการแข่งขันด้วยค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะนับพร้อมกัน1 2 3ปรบมือดังๆเลยเย้เราไปมาหลายจังหวัดเนาะวันนี้นะคะชื่นใจแทนผู้ได้รับรางวัลทุกคนเลยนะคะก็เอาแหละเรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งและขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเอาละค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้นะคะจะขอเชิญถ่ายภาพทีมงานนะคะทุกคนเลยค่ะทีมงานสตาร์ทอัพนะคะทุกท่านคณะผู้บริหารนะคะและทุกคนที่อยู่ณที่นี้เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพรวมกันด้านบนเวทีมาเลยเชิญเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกองค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการนะคะน้องๆนิสิตนักศึกษาแล้วก็ขุนพลนะคะกับ Startup Warrior รุ่นใหม่ทุกท่านเลยเชื่อว่านะคะหวังว่าในปีหน้านะคะเชิญเลยค่ะเชิญค่ะหวังว่าในปีหน้าเนี่ยนะคะกับขุนพลของผู้ประกอบการหน้าใหม่กับ Startup Thailand เราจะมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นมีความเข้มแข็งเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อตอบรับกับ Thailand 4.0 เชิญทุกท่านเลยนะคะขึ้นได้ทุกคนเวทีเราใหญ่มาก เชิญค่ะด้านหน้าได้ด้านหน้าขออนุญาตนะคะขยับมาด้านหน้านิดนึงโอเคโอ้โหอันนี้นะคะเรียงตามลำดับอายุนะคะยูนิคิวอยู่ด้านล่างยูนิคิวระวังนะลูกนะตัวนี้เอากลับบ้านได้ไหมเอ่ยบอกว่าถ่ายภาพนะภายในงานแล้วก็โพสต์ Facebook หรือว่า Instagram นะคะ #StartupTH จะได้ Unique นะหรือว่า Unique นะคะเป็นตุ๊กตากลับบ้านเป็นของที่ระลึกไม่รู้จะได้ตัวใหญ่เท่าขนาดนี้หรือเปล่านะตอนนี้กล้องพร้อมแล้วทุกคนนะคะนับ1 2 3ยิ้มสวยๆก่อนเฮนะเฮมะ1 2 3 Startup Thailand เย้ขออีก1รูปนะคะขอช็อตดุกดิกด้วยเหรอโอ้ท่านคะท่านรัฐมนตรีคะขอดุกดิกรูปหนึ่งได้ไหมคะท่าน ท่านรัฐมนตรีงงเลยคะอันไหนตัวอย่างใช่ดุกดิกได้ดุกดิกโอเค2ช็อตนับ1 2 3เราดุกดิกด้วยอีกกล้องหนึ่งอันนี้เป็นอะไรดุกดิกหรือวิดีโออันนี้นะคะโบกมือทักทายนะส่งเสียงกรี๊ดได้เลยวิดีโออันนี้นะคะนับ1 2 3 Startup Thailand เย้
โอเคเรียบร้อยปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเจอกันใหม่นะคะกับสำหรับ Startup Thailand 2018 วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ